Luka Sanekpakpa lɛ. Wolo lɛ he sane. Luka Sanekpakpa lɛ gbaa akɛ Yesu lɛ, lɛ ji mɔ ni awo shi ato akɛ ebaaba ebahere Israelbii lɛ ayiwala, ni ebakpɔ̃ je muu lɛ fɛɛ lɛ. Luka wolo lɛ tsɔɔ akɛ Yesu lɛ, Nuŋtsɔ lɛ mumɔ lɛ tsu lɛ, ni ebashiɛ Sanekpakpa lɛ etsɔɔ ohiafoi. Ni no yɛ yitso 4, kuku ni ji 18 mli. Enɛ hewɔ lɛ, Sanekpakpa nɛɛ eyi obɔ kɛ mɛi atutɔmɔi kɛ amɛhiamɔ nii ahe nitsumɔ. Nɛkɛ miishɛɛ sane nɛɛ jeɔ kpo faŋŋ yɛ Luka Sanekpakpa lɛ mli. Hei ni anaa enɛ yɛ titri ji yitee ni jeɔ wolo lɛ shishi ni tswaa Yesu baa lɛ he adafi lɛ, kɛ agbɛnɛ hu wolo lɛ naagbee ni wieɔ Yesu ŋwɛiyaa lɛ he lɛ. Mɔ ni gba bɔ ni fee ni egbɛ shwa yɛ Yesu ŋwɛiyaa sɛɛ lɛ, lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni ŋma bɔfoi lɛ asaji lɛ. Wolo nɛɛ hiɛ mlijai enyɔ. Klɛŋklɛŋ yitso 2, kɛ yitso 9 kɛyata yitso 19. Ni nibii ahe ni amɛwieɔ lɛ, Sanekpakpa nɛɛ pɛ mli anaa yɛ. Nɔkwɛmɔ nii ji: Klɛŋklɛŋ, saji ni kɔɔ bɔfoi lɛ alalai ahe lɛ. Nɔ ni ji enyɔ, tookwɛlɔi lɛ ni ba amɛbasra Yesu be ni afɔ lɛ lɛ. Etɛ, be ni Yesu yapue yɛ sɔlemɔwe lɛ akɛ gbekɛ nuu lɛ. Kɛkɛ ejwɛ, abɛbuaiŋ wiemɔi ni kɔɔ A, Samarianyo mɔbɔnalɔ lɛ, kɛ B, bi ni laaje aloo bi nyɛnyɛŋtswi lɛ he lɛ. Nibii pɔtɛɛ ni Sanekpakpa lɛ maa nɔ mi veveeve ji A, sɔlemɔ, B, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, D, yei ahe sane yɛ Yesu nitsumɔ mli, E, fa ni Nyɔŋmɔ kɛ mɛi ahe eshai fa amɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi baa nɛ. Mlibotemɔi, klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 4. No sɛɛ Yohane Baptisilɔ lɛ kɛ Yesu fɔmɔ kɛ amɛgbekɛbii ashi saji. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kuku ni ji 5 kɛyata yitso 2, kuku ni ji 52 nɔ. Yohane Baptisilɔ lɛ nitsumɔ. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 20 nɔ. Kɛkɛ Yesu baptisimɔ kɛ ekaa. No yɛ yitso 3, kuku ni ji 21 kɛyata yitso 4, kuku ni ji 13. Yesu nitsumɔ yɛ Galilea. No yɛ yitso 4, kuku ni ji 14 kɛyata yitso 9, kuku ni ji 50. Kɛjɛ Galilea kɛtee Yerusalem. No yɛ yitso 9, kuku ni ji 51 kɛyata yitso 19, kuku ni ji 27. Naagbee otsi yɛ Yerusalem. No yɛ yitso 19, kuku ni ji 28 kɛyata yitso 23, kuku ni ji 56 nɔ. Kɛkɛ enaamu lɛ, Nuŋtsɔ lɛ shitee kɛ ehekpojiemɔ kɛ eŋwɛiyaa. No yɛ yitso 24, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 53 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Luka Sanekpakpa lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Akɛni mɛi pii ekɔ efɔ amɛnɔ akɛ amɛaaŋma saji ni eba mli yɛ wɔteŋ, tamɔ bɔ ni mɛi ni na kɛ amɛhiŋmɛii kɛjɛ shishijee mli, ni amɛji wiemɔ lɛ he sɔɔlɔi lɛ jaje tsɔɔ wɔ lɛ hewɔ lɛ, Teofilo jurɔ, esa mihiɛ akɛ mi hu, ni mitao nibii fɛɛ mli fitsofitso kɛjɛ shishijee lɛ, maŋma pɛpɛɛpɛ maha o, koni ona anɔkwale ni yɔɔ nii ni atsɔɔ o lɛ mli. Agba Yohane Baptisilɔ lɛ fɔmɔ ato. Yudea maŋtsɛ Herode yinɔ lɛ, osɔfo ko yɛ ni atsɛɔ lɛ Zakaria. Ejɛ Abia osɔfoi akuu lɛ mli. Eŋa jɛ Aaron biyei lɛ ateŋ, ni egbɛi ji Elizabet. Amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ lɛ, jalɔi ji amɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni amɛyeɔ Nuŋtsɔ lɛ kitai lɛ kɛ ekpɔi lɛ fɛɛ anɔ ni shwamɔ ko bɛ amɛhe. Shi amɛbɛ bi, ejaakɛ Elizabet lɛ kene ni, ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛdara. Shi gbi ko be ni eshɛ osɔfoi akuu lɛ nɔ, ni esɔmɔɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ahala lɛ tamɔ bɔ ni osɔfo nitsumɔ lɛ gbɛnaa yɔɔ lɛ, koni ebote Nuŋtsɔ lɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, ni eyasha tsofakɛŋma. Ni tsofakɛŋma shaa be lɛ mli lɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ miisɔle yɛ agbo lɛ naa. Ni Nuŋtsɔ lɛ bɔfo ko bajie ehe kpo etsɔɔ lɛ, ni edamɔ tsofa-kɛ-ŋma-shaa latɛ lɛ ninejurɔ nɔ. Ni be ni Zakaria na lɛ lɛ, etsui fã ni gbeyei mɔ lɛ. Shi bɔfo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Kaashe gbeyei Zakaria, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ebo ofaikpamɔ lɛ toi. Ni oŋa Elizabet aaafɔ binuu eha o, ni ooowo lɛ gbɛi akɛ Yohane. Eeeha ona miishɛɛ, ni omli aaafli o, ni mɛi pii aaanya efɔmɔ lɛ he. Ejaakɛ eeetsɔ agbo yɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ, ni enuŋ wein loo daa ni wa ko, ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ aaayi lɛ obɔ kɛaajɛ enyɛ musuŋ beebe. Ni eeekpale Israelbii lɛ ateŋ mɛi pii kɛaba Nuŋtsɔ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ. Ni eeetsɔ ehiɛ yɛ Elia mumɔ kɛ ehewalɛ mli, ni eyadrɔ tsɛmɛi atsuii kɛba bii ahe, kɛ toigbolɔi hu kɛba jalɔi anilee mli. Ni esaa maŋ, ni efee klalo eto Nuŋtsɔ lɛ. Ni Zakaria kɛɛ bɔfo lɛ akɛ, Mɛni mikɛaale enɛ? Mi lɛ nuumo ji mi, ni miŋa hu egbɔ. Ni bɔfo lɛ to he ekɛɛ, Miji Gabriel, ni damɔɔ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ni atsu mi akɛ mikɛ bo abawie ni migba bo sanekpakpa nɛɛ. Ni naa, oootɔ mu, ni onyɛŋ owie kɛyashi gbi nɔ ni nii nɛɛ aaaba mli, ejaakɛ oheee miwiemɔ lɛ ni baaba mli kɛ be shɛ lɛ oyeee. Ni maŋ lɛ miimɛ Zakaria, ni amɛhiɛ fee amɛ yaa akɛ etsɛ nɛkɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ. Shi be ni eje kpo lɛ, enyɛɛɛ ekɛ amɛ awie, ni amɛyoo sɛɛ akɛ eyana nii yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli. Ni lɛ diɛŋtsɛ hu ekɛ enine fee okadi etsɔɔ amɛ, ni etɔ mu lolo. Be ni egbe esɔɔmɔ gbii lɛ naa lɛ, eyiŋ etee lɛ diɛŋtsɛ ewe. Shi nakai gbii lɛ asɛɛ lɛ, eŋa Elizabet na musu, ni etee ehe nyɔji enumɔ ekɛɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ efee mi nɛ, akɛ agbɛnɛ ekwɛ ni ejie mihiɛgbele lɛ yɛ gbɔmɛi ateŋ. Agba Yesu fɔmɔ ato. Shi nyɔɔŋ ni ji ekpaa lɛ nɔ lɛ, Nyɔŋmɔ tsu bɔfo Gabriel kɛtee Galilea maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Nazaret lɛ mli, ni ekɛ wiemɔ ayaha oblayoo fro ko ni atsɛ ehe baa aha nuu ko ni atsɛɔ lɛ Yosef, ni jɛ David we lɛ. Oblayoo lɛ gbɛi ji Maria. Ni bɔfo lɛ ba eŋɔɔ ni ekɛɛ, Hejɔlɛ aha o, bo ni aduro o, Nuŋtsɔ lɛ kɛ bo yɛ. Etsui fã yɛ bɔfo lɛ wiemɔ lɛ he, ni ekɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, Mɛɛ ŋamɔ po nɛ? Ni bɔfo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Kaashe gbeyei Maria, ejaakɛ ohiɛ eba nyam yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni naa, obaana musu, ni oofɔ binuu, ni oowo lɛ gbɛi akɛ Yesu. Eeetsɔ agbo, ni aaatsɛ lɛ Ŋwɛinyo lɛ Bi. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aaaŋɔ etsɛ David maŋtsɛsɛi lɛ aha lɛ, ni eeeye Yakob we lɛ nɔ maŋtsɛ kɛaatee naanɔ, ni emaŋtsɛyeli lɛ sɛɛ efoŋ. Shi Maria kɛɛ bɔfo lɛ akɛ, Te aaafee tɛŋŋ ni enɛ aaaba mli, akɛni mileee nuu lɛ? Ni bɔfo lɛ to he ekɛɛ lɛ akɛ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ aaaba onɔ, ni Ŋwɛinyo lɛ hewalɛ aaabahã onɔ, no hewɔ lɛ, nakai bi krɔŋkrɔŋ lɛ hu ni ooofɔ lɛ, aaatsɛ lɛ Nyɔŋmɔ Bi. Shi naa, owekunyo Elizabet lɛ hu, ena binuu musu yɛ egbɔlɛ mli, ni mɔ ni atsɛɔ lɛ kene lɛ, ena nyɔji ekpaa. Ejaakɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni Nyɔŋmɔ nyɛŋ afee. Ni Maria kɛɛ, Naa, Nuŋtsɔ lɛ weyoo ji mi, bɔ ni okɛɛ lɛ aba mli nakai aha mi. Ni bɔfo lɛ shi lɛ etee. Maria yasra Elizabet. Ni yɛ nakai be lɛ amli lɛ, Maria kɛ oyaiyeli yiŋ kɛtee Yuda maŋ ko mli yɛ gɔji lɛ anɔ, ni eyabote Zakaria we lɛ, ni eŋa Elizabet. Ni eba mli akɛ, beni Elizabet nu Maria ŋamɔ lɛ, abifao lɛ tu yɛ Elizabet musuŋ. Ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ yi Elizabet obɔ, ni ebo kɛ gbee ni wa ekɛɛ, Ajɔɔ o yɛ yei ateŋ, ni ajɔɔ omusuŋ bi lɛ. Ni nɛgbɛ mina nyam nɛɛ kɛjɛ, akɛ mi-Nuŋtsɔ nyɛ baa miŋɔɔ nɛɛ? Shi naa, amrɔ pɛ ni oŋamɔ lɛ gbɛɛ yɛ mitoiŋ lɛ, abifao lɛ kɛ mliflimɔ tu yɛ mimusuŋ. Ni ajɔɔ o, bo ni ohe oye akɛ wiemɔi ni ajɛ Nuŋtsɔ lɛ ŋɔɔ abakɛɛ lɛ aaaba mli lɛ. Maria yijiemɔ lala lɛ. Ni Maria kɛɛ, Misusuma miikafo Nuŋtsɔ lɛ, ni mimumɔ mli miifili lɛ yɛ Nuŋtsɔ yiwalaherelɔ lɛ hewɔ, akɛ ebakwɛ mi eweyoo ni ji humi lɛ. Ejaakɛ naa, kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, yinɔi fɛɛ aaabu mi akɛ mɔ ni ajɔɔ lɛ. Ejaakɛ Ofe lɛ efee nii wuji eha mi, ni krɔŋkrɔŋ ji egbɛi lɛ. Emɔbɔnalɛ yɛ mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ anɔ kɛyashi yinɔi ayinɔi. Ekɛ enine etsu hewalɛ nitsumɔi. Mɛi ni woɔ amɛhe yɛ amɛtsuiŋ jwɛŋmɔ mli lɛ, egbɛ amɛ eshwa. Ekpa ojei kɛjɛ amɛsɛii anɔ, ni ewo mɛi ni ji humii lɛ anɔ. Eha mɛi ni hɔmɔ yeɔ amɛ etɔrɔ kɛ nii kpakpai, ni niiatsɛmɛi lɛ eshwie amɛ efolo. Eye ebua ewe nuu Israel, koni ekai emɔbɔnalɛ lɛ, tamɔ bɔ ni ekɛɛ wɔtsɛmɛi lɛ ni yɔɔ ha Abraham kɛ eshwiei lɛ kɛyaa naanɔ. Ni Maria kɛ lɛ hi shi aaafee nyɔji etɛ, ni eku esɛɛ etee eshia. Yohane Baptisilɔ lɛ fɔmɔ. Agbɛnɛ Elizabet fɔmɔ be shɛ, ni efɔ binuu. Ni ekuu lɛ mli bii lɛ kɛ ewekumɛi lɛ nu akɛ Nuŋtsɔ lɛ ena lɛ mɔbɔ babaoo, ni amɛkɛ lɛ nya. Gbi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, amɛba gbekɛ lɛ ketiafoo, ni kulɛ amɛmiitao amɛkɛ etsɛ gbɛi Zakaria lɛ awo lɛ. Shi enyɛ here nɔ ekɛɛ, Dabida, abaatsɛ lɛ Yohane moŋ. Shi amɛkɛɛ lɛ akɛ, Mɔ ko bɛ oweku lɛ mli ni atsɛɔ lɛ nakai. Kɛkɛ ni amɛkɛ amɛnine fee okadi kɛbi etsɛ bɔ ni esumɔɔ akɛ atsɛ lɛ. Ni ebi tao ko, ni eŋma akɛ, Yohane ji egbɛi. Ni efee amɛ fɛɛ naakpɛɛ. Amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, enaabu gbele, ni elilɛi fɛne, ni ewie ejie Nyɔŋmɔ yi. Ni gbeyei mɔmɔ amɛkuu lɛ mli bii lɛ fɛɛ, ni agba saji nɛɛ fɛɛ yɛ Yudea gɔji lɛ fɛɛ anɔ. Ni mɛi fɛɛ ni nu lɛ kɛto amɛtsuiŋ amɛkɛɛ, Mɛni po gbekɛ nɛɛ baatsɔ? Ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ nine ka ehe. Zakaria jie Nyɔŋmɔ yi. Ni etsɛ Zakaria yi obɔ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ, ni egba ekɛɛ, Ajie Nuŋtsɔ, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi, akɛ ebasra emaŋ lɛ, ni ekpɔ̃ amɛ. Ni etee walaheremɔ aklonto shi eha wɔ yɛ etsulɔ David we lɛ. Tamɔ bɔ ni etsɔ egbalɔi krɔŋkrɔŋi ni yɔɔ kɛjɛ blema beebe lɛ anɔ ewie lɛ, akɛ eeehere wɔyiwala kɛaajɛ wɔhenyɛlɔi kɛ mɛi fɛɛ ni he tsɔ̃ɔ wɔ lɛ adɛŋ. Ni ena wɔtsɛmɛi lɛ amɔbɔ, ni ekai ekpaŋmɔ krɔŋkrɔŋ lɛ. Kita ni ekã wɔtsɛ Abraham lɛ, akɛ eeeha ajie wɔ yɛ wɔhenyɛlɔi adɛŋ, ni wɔsɔmɔ lɛ, ni gbeyeishemɔ ko bɛ mli, yɛ hetsemɔ kɛ jalɛ mli yɛ ehiɛ wɔ gbii abɔ fɛɛ. Ni bo, gbekɛ nɛɛ, aaatsɛ o ŋwɛi flooflonyo lɛ gbalɔ, ejaakɛ obaatsɔ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ, ni oyasaa egbɛi lɛ oto, koni okɛ walaheremɔ he nilee aha omaŋ lɛ yɛ amɛhe eshai faa, ni jɛ wɔ Nyɔŋmɔ lɛ mɔbɔnalɛ ni haa emusuŋtsɔlɛ lɛ mli. No hewɔ ni jetsɛremɔ ni jɛ ŋwɛi lɛ ebasra wɔ lɛ, koni eha jeŋ atse aha mɛi ni tara duŋ kɛ gbele hɔɔŋ mli lɛ, ni akudɔ wɔnaji kɛya hejɔlɛ gbɛ lɛ nɔ. Ni gbekɛ lɛ bada, ni ehe wa yɛ mumɔ mli, ni ehi ŋa lɛ nɔ kɛyashi gbi nɔ ni akɛ lɛ tsɔɔ Israel. Yitso 2. Yesu fɔmɔ. Nakai be lɛ amli lɛ, akpɔ ko jɛ Kaisare Augusto ŋɔɔ ba, akɛ akane jeŋ fɛɛ ni aŋma. Enɛ ji klɛŋklɛŋ kanemɔ ni akane be mli ni Kirenio yeɔ amralo yɛ Siria shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni mɛi fɛɛ tee amɛ diɛŋtsɛ amɛmaŋ koni aŋma amɛgbɛi. Ni Yosef hu jɛ Nazaret maŋ lɛ mli yɛ Galilea, ni etee David maŋ ni atsɛɔ lɛ Betlehem yɛ Yudea lɛ mli. Ejaakɛ ejɛ David we kɛ eweku lɛ mli. Etee koni aŋma ekɛ Maria, yoo ni etsɛ ehe baa ni hiɛ musu lɛ gbɛi. Beni amɛyɔɔ Betlehem lɛ, ebe shɛ ni ebaafɔ. Ni efɔ binuu ni ji ekromɔ bi lɛ, ni ekɛ mama bla ehe, ni ekɛ lɛ ŋmɛ kooloi aniyenii anɔ mli, ejaakɛ amɛnaaa gbɛ yɛ gbɔi atoohe lɛ. Tookwɛlɔi lɛ kɛ bɔfoi lɛ. Tookwɛlɔi komɛi yɛ ŋa nɔ yɛ jɛi niiaŋ ni amɛmiishi kpe kɛmiibu amɛtoi ahe nyɔɔŋ. Trukaa lɛ, Nuŋtsɔ lɛ bɔfo ko badamɔ amɛmasɛi, ni Nuŋtsɔ lɛ anunyam kpɛ kɛbɔle amɛ, ni amɛshe gbeyei naakpa. Ni bɔfo lɛ kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkashea gbeyei, ejaakɛ naa, mibaagba nyɛ miishɛɛ sane kpeteŋkple ni ji maŋ fɛɛ nɔ. Akɛ ŋmɛnɛ afɔ walaherelɔ ni ji Kristo Nuŋtsɔ lɛ aha aha nyɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Enɛ efo okadi aha nyɛ: nyɛaana abifao ni akɛ mama ebla ehe ni ekã kooloi aniyenii anɔ mli. Ni trukaa lɛ, ŋwɛi ta kpele bafata bɔfo lɛ he, ni amɛjie Nyɔŋmɔ yi amɛkɛɛ: Anunyam aha Nyɔŋmɔ yɛ ŋwɛi foofro, ni hejɔlɛ aba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ana gbɔmɛi ahe tsuijurɔ. Beni bɔfoi lɛ ejɛ amɛŋɔɔ amɛtee ŋwɛi lɛ, tookwɛlɔi lɛ kɛɛkɛɛ amɛhe akɛ: Nyɛhaa wɔyaa Betlehem koo, ni wɔyakwɛa nɔ ni eba ni Nuŋtsɔ lɛ ejie kpo etsɔɔ wɔ nɛɛ. Ni amɛtee oya, ni amɛyana Maria kɛ Yosef kɛ abifao lɛ ni ekã kooloi aniyenii anɔ mli. Beni amɛna abifao lɛ, amɛjaje sane ni agba amɛ yɛ gbekɛ lɛ he lɛ amɛtsɔɔ fɔlɔi lɛ. Ni mɛi fɛɛ ni nu lɛ anaa kpa amɛhe yɛ nɔ ni tookwɛlɔi lɛ gba amɛ lɛ hewɔ. Shi Maria kɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ to etsuiŋ, ni esusuɔ he. Ni tookwɛlɔi lɛ ku amɛsɛɛ, ni amɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam, ni amɛjie eyi yɛ nibii fɛɛ kwa ni amɛnu ni amɛna lɛ hewɔ, tamɔ bɔ ni agba amɛ lɛ. Yesu gbɛiwoo. Ni beni gbii 8 shɛ ni abaafo gbekɛ lɛ ketia lɛ, awo lɛ gbɛi akɛ Yesu, ni ji gbɛi ni bɔfo lɛ wo lɛ dani ana lɛ musu lɛ. Akɛ Yesu yatsɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Ni beni agbe amɛhe tsuumɔ lɛ naa yɛ Mose mla lɛ naa lɛ, amɛkɛ abifao lɛ tee Yerusalem, koni amɛkɛ lɛ ayatsɔɔ Nuŋtsɔ lɛ, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ Nuŋtsɔ lɛ mla lɛ mli akɛ: Nuu fɛɛ nuu ni gbeleɔ musu naa lɛ, aaatsɛ lɛ mɔ ni afee lɛ krɔŋkrɔŋ aha Nuŋtsɔ lɛ. Ni amɛyashã afɔle tamɔ bɔ ni akɛɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mla lɛ mli akɛ: Kosɛi okpoi enyɔ, loo shia okpoi bibii enyɔ lɛ. Simeon gbalɛ lɛ. Ni naa, nuu ko yɛ Yerusalem ni atsɛɔ lɛ akɛ Simeon. Nakai nuu nɛɛ jalɔ ji lɛ, ni esheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni ekwɛ Israel yiwalaheremɔ lɛ gbɛ. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ yɛ enɔ, ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ ejie kpo etsɔɔ lɛ akɛ egboŋ ja ena Nuŋtsɔ lɛ Kristo lɛ dã. Ni Mumɔ lɛ naa lɛ, Simeon ba sɔlemɔwe lɛ. Ni beni gbekɛ Yesu lɛ fɔlɔi lɛ kɛ lɛ ba koni amɛbafee bɔ ni mla lɛ gbɛnaa yɔɔ amɛha lɛ lɛ, Simeon he lɛ efɔ ekpɔkɔɔŋ, ni ejie Nyɔŋmɔ yi ekɛɛ: Agbɛnɛ, ooha otsulɔ aya, Nuŋtsɔ, yɛ owiemɔ lɛ naa yɛ hejɔlɛ mli. Ejaakɛ mihiŋmɛi ena oyiwalaheremɔ lɛ, nɔ ni osaa oma maji fɛɛ ahiɛ lɛ. La ni aaaha jeŋmaji lɛ ahiɛ akpɛlɛ, ni ewo omaŋ Israel hiɛ nyam lɛ. Ni Yesu tsɛ kɛ enyɛ naa kpɛ amɛhe yɛ nii ni awie yɛ ehe lɛ ahewɔ. Ni Simeon jɔɔ amɛ, ni ekɛɛ gbekɛ lɛ nyɛ Maria akɛ: Naa, akɛ mɔ nɛɛ damɔ shi eha mɛi pii ashigbeemɔ kɛ shitee yɛ Israel, kɛ okadi ni awieɔ ashiɔ. Ni bo diɛŋtsɛ hu obaaye ŋkɔmɔ tamɔ nɔ ni akɛ akplɔ egbo otsuiŋ. Ni aaajie tsui pii amli susumɔi akpo. Hana yijiemɔ lɛ. Ni gbalɔ yoo ko ni atsɛɔ lɛ Hana yɛ, ni ji Fanuel biyoo, ni jɛ Asher akutso lɛ mli. Egbɔ naakpa, ni ekɛ ewu ehi shi afii 7 kɛjɛ eblayiaŋ. Ni agbɛnɛ okulafo ji lɛ, ni eye afii 84, ni ejeee sɔlemɔwe lɛ kwraa. Ejaa Nyɔŋmɔ kɛ ŋmaahilɛ kɛ faikpamɔ nyɔɔŋ kɛ shwane. Lɛ hu eba yɛ nakai ŋmlɛtswaa lɛ mli nɔŋŋ, ni ebajie Nyɔŋmɔ yi, ni ewie yɛ gbekɛ Yesu lɛ he etsɔɔ mɛi fɛɛ ni kwɛɔ Yerusalem kpɔmɔ lɛ gbɛ lɛ. Sɛɛkuu kɛ Nazaret yaa. Beni amɛgbe nibii fɛɛ naa yɛ Nuŋtsɔ lɛ mla lɛ naa lɛ, amɛku amɛsɛɛ kɛtee Nazaret, amɛ diɛŋtsɛ amɛmaŋ lɛ mli yɛ Galilea. Ni gbekɛ Yesu lɛ bada, ni ehe wa, ni eyi obɔ kɛ nilee, ni Nyɔŋmɔ duromɔ yɛ enɔ. Gbekɛ Yesu lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Daa afi lɛ efɔlɔi lɛ yaa Yerusalem amɛyayeɔ Hehoo gbijurɔ lɛ. Beni eye afii 12 lɛ, amɛtee Yerusalem tamɔ bɔ ni gbijurɔ lɛ kusum yɔɔ lɛ. Shi beni aye gbijurɔ lɛ agbe naa ni amɛku amɛsɛɛ ekoŋŋ lɛ, gbekɛ Yesu lɛ hi shi yɛ sɛɛ yɛ Yerusalem ni efɔlɔi lɛ leee. Amɛsusu akɛ efutu gbɛfalɔi krokomɛi lɛ, ni amɛnyiɛ gbi kome gbɛ amɛtao lɛ yɛ amɛwekumɛi kɛ mɛi ni amɛle ateŋ. Ni be ni amɛnaaa lɛ lɛ, amɛku amɛsɛɛ kɛba Yerusalem ekoŋŋ, ni amɛmiitao lɛ. Gbii etɛ sɛɛ lɛ, amɛyana lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ ni eta shi yɛ tsɔɔlɔi lɛ ateŋ eebo amɛ toi ni ebibii amɛ nii. Ni mɛi fɛɛ ni boɔ lɛ toi lɛ naa kpa amɛhe yɛ enilee kɛ hetoi ni ehaa lɛ ahewɔ. Be ni amɛna lɛ lɛ, amɛhe jɔ amɛhe, ni enyɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mibi, mɛɛba ofee wɔ nakai? Naa, mikɛ otsɛ etao bo kɛ tsuiyeli. Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛtaoɔ mi? Ani nyɛleee akɛ esa akɛ mihiɔ shi yɛ nii ni ji mitsɛ lɛ nɔ lɛ mli? Shi amɛnuuu wiemɔ ni ekɛ amɛ wie lɛ shishi. Ni ekɛ amɛ yiŋ kɛtee Nazaret, ni eba ehe shi eha amɛ. Enyɛ kɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ fɛɛ to etsui mli. Ni Yesu tee hiɛ yɛ nilee kɛ dalɛ kɛ dromɔ mli yɛ Nyɔŋmɔ kɛ gbɔmɛi ahiɛ. Yitso 3. Yohane Baptisilɔ lɛ shiɛmɔ. Kaisare Tiberio maŋtsɛyeli afi ni ji 15 lɛ mli, be ni Pontio Pilato yeɔ amralo yɛ Yudea, ni Herode yeɔ lumɔ yɛ Galilea, ni enyɛmi Filipo yeɔ lumɔ yɛ Iturea kɛ Trakoniti shikpɔji lɛ anɔ, ni Lisania yeɔ lumɔ yɛ Abilen, ni Ana kɛ Kaiafa yeɔ osɔfonukpa lɛ, Nyɔŋmɔ wiemɔ ba Zakaria bi Yohane ŋɔɔ yɛ ŋa lɛ nɔ. Ni eba Yordan niiaŋ fɛɛ, ni eshiɛɔ etsɔɔ mɛi lɛ ni amɛtsake amɛtsui ni abaptisi amɛ, koni akɛ amɛheshai afa amɛ, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ gbalɔ Yesaia wolo lɛ mli akɛ: Mɔ ko miibo yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ, Nyɛsaa Nuŋtsɔ lɛ gbɛ lɛ, ni nyɛjajea etempɔŋ lɛ trɔmɔɔ. Aaatsi jɔɔ fɛɛ jɔɔ, ni aaaha gɔŋ fɛɛ gɔŋ kɛ ŋmeŋme fɛɛ ŋmeŋme aba shi, ni aaajaje gbɛi kɔdɔji, ni gbɛ ni yɔɔ sakasaka lɛ nɔ aaabo, ni heloo fɛɛ aaana Nyɔŋmɔ walaheremɔ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ asafoi lɛ ni je kpo ba eŋɔɔ ni ebaptisi amɛ lɛ akɛ: Shikpɔŋ ashwiei, namɔ tsɔɔ nyɛ akɛ nyɛjo mlifu ni baa lɛ naa foi? Belɛ nyɛwoa yibii ni sa tsuitsakemɔ. Ni nyɛkabɔia kɛɛmɔ yɛ nyɛyiŋ akɛ: Wɔtsɛ ji Abraham. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, Nyɔŋmɔ aaanyɛ atee bii ashi kɛjɛ tɛi nɛɛ amli eha Abraham. Agbɛnɛ hu, lema lɛ kã tsei lɛ ashishi fai lɛ anɔ momo. No hewɔ lɛ, tso fɛɛ tso ni wooo yibii kpakpai lɛ, aaato ni aaatsa afɔ̃ la mli. Ni asafoi lɛ bi lɛ akɛ, Belɛ mɛni wɔfee moŋ? Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Mɔ ni yɔɔ flakai enyɔ lɛ, ekɛ mɔ ni bɛ eko lɛ aja, ni mɔ ni yɔɔ ŋmaa hu efee nakai nɔŋŋ. Ni toohelɔi hu ba ni abaptisi amɛ, ni amɛbi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, mɛni wɔfee? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkahea mɔ ko too fe nine. Ni asraafoi hu babi lɛ akɛ, Ni wɔ hu mɛni wɔfee? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkafea mɔ ko soisoi, nyɛkafolɔa mɔ naa yakatswaa, ni nyɛhaa nyɛnyɔmɔwoo asaa nyɛhiɛ. Shi be ni maŋ lɛ hiɛ kã nɔ, ni mɛi lɛ fɛɛ susuɔ yɛ amɛtsuiiaŋ yɛ Yohane he akɛ benɛ lɛ ji Kristo lɛ, Yohane here nɔ ni ekɛɛ amɛ fɛɛ akɛ, Mi lɛ, nu mikɛbaptisiɔ nyɛ, shi mɔ ko ni he wa fe mi miiba, ni misaaa mɔ ni fɛneɔ etokotai anaa kpaa. Lɛ ekɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ la aaabaptisi nyɛ. Ehiɛ eshaatsɛ ni eyɛ edɛŋ, ni eeebɛɛ eshikpɔŋ lɛ fitsofitso, ni ebua ŋmaa lɛ naa ewo eboŋo lɛ mli. Shi tutu lɛ, ekɛ la ni gbooo aaashã. Ewie nibii krokomɛi pii hu ekɛwo maŋ lɛ ŋaa, ni ekɛshiɛ sanekpakpa lɛ etsɔɔ amɛ. Shi lumɔ Herode lɛ, akɛni Yohane kã lɛ yɛ enyɛmi Filipo ŋa Herodia lɛ hewɔ, kɛ nifɔjianii fɛɛ ni lɛ Herode lɛ efee lɛ hewɔ lɛ, esaa efee enɛ hu eshi nɔ, akɛ emɔ Yohane ewo tsuŋ. Yesu baptisimɔ. Agbɛnɛ, beni abaptisi mɛi lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, abaptisi Yesu hu. Ni beni esɔleɔ lɛ, ŋwɛi naa gbele, ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ kpeleke shi kɛ su ni tamɔ okposu kɛba enɔ. Ni gbee ko jɛ ŋwɛi kɛɛ: Bo ji misuɔmɔ Bi lɛ, bo ohe tsui minaa. Yesu weku kpaa. Beni Yesu bɔi enitsumɔ lɛ, eye aaafee afii 30. ni tamɔ bɔ ni asusuɔ lɛ, eji Yosef bi, Heli bi, Matat bi, Levi bi, Melki bi, Yanai bi, Yosef bi, Matatia bi, Amos bi, Nahum bi, Esli bi, Nagai bi, Maat bi, Matatia bi, Semein bi, Yosek bi, Yoda bi, Yohanan bi, Resa bi, Zerubabel bi, Shealtiel bi, Neri bi, Melki bi, Adi bi, Kosam bi, Elmadam bi, Er bi, Yoshua bi, Eliezer bi, Yorim bi, Matat bi, Levi bi, Simeon bi, Yuda bi, Yosef bi, Yonam bi, Eliakim bi, Melea bi, Mena bi, Matata bi, Natan bi, David bi, Ishai bi, Obed bi, Boaz bi, Salmon bi, Nahashon bi, Aminadab bi, Ram bi, Admin bi, Arni bi, Hezron bi, Perez bi, Yuda bi, Yakob bi, Isak bi, Abraham bi, Tera bi, Nahor bi, Serug bi, Reu bi, Peleg bi, Eber bi, Shela bi, Kainan bi, Arpakshad bi, Shem bi, Noa bi, Lamek bi, Metusela bi, Henok bi, Yared bi, Mahalalel bi, Kainan bi, Enos bi, Set bi, Adam bi, ni ji Nyɔŋmɔ bi lɛ. Yitso 4. Yesu kaa. Yesu ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ eyi lɛ obɔ lɛ ku esɛɛ kɛjɛ Yordan he, ni Mumɔ lɛ kpala lɛ kɛtee ŋa lɛ nɔ, ni Abonsam ka lɛ gbii 40. Nakai be lɛ mli lɛ eyeee nɔ ko nɔ ko, ni no sɛɛ lɛ hɔmɔ ye lɛ. Kɛkɛ ni Abonsam kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ bi ji o lɛ, fã tɛ nɛɛ ni etsɔ aboloo. Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Aŋma akɛ, Jeee aboloo kɛkɛ nɔ gbɔmɔ tsɔɔ ni eyi wala. Ni Abonsam ŋɔ lɛ kɛtee gɔŋ ko nɔ, ni ekɛ je nɛɛ maŋtsɛyelii lɛ fɛɛ tsɔɔ lɛ hiŋmɛitswaa. Ni Abonsam kɛɛ lɛ akɛ, Bo mikɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ fɛɛ kɛ anunyam lɛ baaha, ejaakɛ mi akɛha, ni mikɛhaa mɔ fɛɛ mɔ ni misumɔɔ. No hewɔ lɛ bo lɛ, kɛji ookula shi oja mi lɛ, fɛɛ kwa aaatsɔ onɔ. Yesu here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Aŋma akɛ, Nuŋtsɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ oja, ni lɛ kɛkɛ osɔmɔ. Ni Abonsam kɛ lɛ ba Yerusalem, ni ekɛ lɛ yadamɔ sɔlemɔtsu lɛ yiteŋ shwɔshwɔɔshwɔ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ bi ji o lɛ, jɛ biɛ okɛ ohe atswa shi. Ejaakɛ aŋma akɛ, Eeefã ebɔfoi lɛ yɛ ohewɔ, ni amɛbu ohe jogbaŋŋ, ni amɛaahiɛ o yɛ amɛdɛŋ, koni okɛ onane akashi tɛ ko. Shi Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Aŋma akɛ, Kaaka Nuŋtsɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ. Ni beni Abonsam gbe kaa lɛ fɛɛ naa lɛ, eshi lɛ dã. Galilea nitsumɔ lɛ shishijee. Ni Yesu ku esɛɛ yɛ Mumɔ lɛ hewalɛ mli kɛba Galilea, ni ehe sane jije yɛ jɛi niiaŋ fɛɛ, ni etsɔɔ nii yɛ amɛkpeehei lɛ, ni mɛi fɛɛ wo ehiɛ nyam. Akwa Yesu yɛ Nazaret. Ni Yesu ba Nazaret, he ni ale lɛ yɛ lɛ, ni tamɔ bɔ ni efɔɔ feemɔ lɛ, etee kpeehe lɛ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, ni ete shi koni ekane Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Ni akɛ gbalɔ Yesaia wolo lɛ ha lɛ, ni be ni egbele mli lɛ, ena he ni aŋma yɛ akɛ: Nuŋtsɔ lɛ Mumɔ lɛ yɛ minɔ, ejaakɛ efɔ mi mu, koni mijaje sanekpakpa lɛ mitsɔɔ ohiafoi. Etsu mi koni mishɛ heyeli mitsɔɔ nɔmii lɛ, kɛ ninamɔ ha shwilafoi, koni maha aŋmɛɛ mɛi ni awa amɛyi lɛ ahe, ni amɛye amɛhe, ni mishiɛ afi ko ni sa Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Ni ekota wolo lɛ eha sɔɔlɔ lɛ, ni eho eta shi, ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ kpeehe lɛ tsu amɛhiŋmɛii amɛshwie enɔ. Ni ebɔi amɛkɛɛmɔ akɛ, Ŋmɛnɛ ŋmalɛ nɛɛ eba mli yɛ nyɛtoiiaŋ. Ni mɛi fɛɛ ye ehe odase, ni amɛnaa kpa amɛhe yɛ duromɔ wiemɔ ni jɛ enaa lɛ hewɔ, ni amɛkɛɛ, Ani jeee Yosef bi lɛ nɛ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, nyɛaabu mi nɛkɛ abɛ nɛɛ akɛ, Tsofatsɛ, tsa bo diɛŋtsɛ ohe. Nii abɔ ni wɔnu akɛ ofee yɛ Kapernaum lɛ, feemɔ yɛ biɛ ni ji omaŋ lɛ mli hu. Shi ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, ahereee gbalɔ ko yɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ. Shi miikɛɛ nyɛ anɔkwale akɛ, okulafoi pii yɛ Israel yɛ Elia yinɔ, be mli ni aŋa ŋwɛi naa afii etɛ kɛ nyɔji ekpaa sɔŋŋ ni hɔmɔ kpele ba shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ lɛ. Shi atsuuu Elia kɛyaaa amɛteŋ mɔ ko mɔ ko ŋɔɔ, akɛ ja yoo okulafo ko ni yɔɔ Zarefat yɛ Sidon shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ŋɔɔ. Ni kpitielɔi pii hu yɛ Israel yɛ gbalɔ Elisha yinɔ, shi atsaaa amɛteŋ mɔ ko mɔ ko akɛ ja Naaman, Sirianyo lɛ kɛkɛ. Ni mɛi ni yɔɔ kpeehe lɛ fɛɛ mli fu naakpa, beni amɛnu nii nɛɛ lɛ. Ni amɛte shi, ni amɛtsirɛ lɛ kɛjɛ maŋ lɛ mli, ni amɛkpala lɛ kɛtee gɔŋ ni amɛmaŋ lɛ ma nɔ lɛ toi, koni amɛyatsi esɛɛ amɛwo jɔɔ lɛ mli. Shi etɔ amɛteŋ kɛho, ni eyiŋ etee. Nuu ko ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli. Ni Yesu tee Kapernaum, Galilea maŋ ko mli, ni etsɔɔ amɛ nii yɛ hejɔɔmɔ gbii lɛ anɔ. Ni amɛnaa kpa amɛhe yɛ enitsɔɔmɔ lɛ hewɔ, ejaakɛ ewiemɔ lɛ hewalɛ yɛ mli. Ni nuu ko yɛ kpeehe lɛ ni mumɔ fɔŋ yɛ emli, ni ebo waa ekɛɛ: Ao, mɛɛ sane wɔkɛ bo yɔɔ, bo Yesu Nazaretnyo? Oba wɔhiɛkpatamɔ? Mile mɔ ni ji bo, bo ji Nyɔŋmɔ Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Ni Yesu fã eyi ekɛɛ: Ŋɔɔmɔ onaa ni oje emli. Ni mumɔ fɔŋ lɛ tsi lɛ etswa shi yɛ mɛi lɛ ahiɛ, ni eje emli, ni eyeee lɛ awui ko. Ni amɛ fɛɛ amɛhe jɔ amɛhe, ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ: Mɛɛ wiemɔ nɛ? Ejaakɛ hegbɛ kɛ hewalɛ ekɛfãa mumɔi fɔji lɛ, ni amɛjeɔ kpo. Ni ehe sane jije yɛ jɛi niiaŋ fɛɛ. Petro shaayoo tsamɔ. Ni Yesu je kpeehe lɛ, ni eyabote Simon we lɛ. Shi atiridii ni naa wa emɔ Simon shaayoo lɛ, ni amɛkpa lɛ fai ni ebakwɛ lɛ. Ni eyadamɔ emasɛi, ni efã atiridii lɛ yi, ni etse yɛ enɔ, ni amrɔ lɛ ete shi ni esɔmɔ amɛ. Helatsɛmɛi pii atsamɔ. Ni beni hulu nyɔ shi lɛ, mɛi abɔ fɛɛ ni yɔɔ mɛi ni helai srɔtoi hiɛ amɛ lɛ kɛ amɛ ba eŋɔɔ, ni ekɛ eniji shwie amɛ fɛɛ amɛnɔ ekomekome, ni etsa amɛ. Ni mumɔi fɔji hu jɛ mɛi pii amli, ni amɛbolɔɔ amɛkɛɛ: Bo ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ. Ni Yesu famɔ amɛyi, ni eŋmɛɛɛ amɛ gbɛ ni amɛwie, ejaakɛ amɛle akɛ lɛ ji Kristo lɛ. Yesu shiɛmɔ yɛ Galilea. Ni beni je tsɛre lɛ, eyiŋ kɛtee ŋa nɔ he ko, ni asafoi lɛ tao lɛ ni amɛba eŋɔɔ, ni amɛtsi enaa, koni ekaje amɛŋɔɔ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ: Esa akɛ miyajajeɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa lɛ mitsɔɔ maji krokomɛi hu, ejaakɛ enɛ hewɔ atsu mi. Ni eshiɛ yɛ Galilea kpeehei lɛ. Yitso 5. Kaselɔi ni atsɛ klɛŋklɛŋ lɛ. Be ko beni Yesu damɔ Genesaret kpaakpo lɛ naa, ni mɛi pii jwere enɔ amɛboɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ toi lɛ, ena lɛji enyɔ ŋmɔlɔ shi yɛ kpaakpo lɛ naa. Wolɛi lɛ ejɛ mli, ni amɛmiifɔ amɛyai ahe. Ni Yesu yabote lɛlɛ lɛ ekome, ni ji Simon nɔ lɛ mli, ni ekpa lɛ fai akɛ etsi kɛya nu lɛ hiɛ fioo. Ni Yesu ho eta shi, ni etsɔɔ mɛi lɛ anii kɛjɛ lɛlɛ lɛ mli. Beni egbe ewiemɔ lɛ naa lɛ, ekɛɛ Simon akɛ: Nyɛwiria kɛyaa he ni kwɔ lɛ, ni nyɛyafɔa nyɛyai lɛ, koni nyɛgbe loo. Ni Simon here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Onukpa, wɔtsu nii waa nyɔɔŋ nɛɛ fɛɛ ni wɔnaaa nɔ ko. Shi kɛlɛ, owiemɔ lɛ naa lɛ, maŋmɛ yai lɛ. Ni beni amɛfee nakai lɛ, amɛgbe loo babaoo bɔ ni amɛyai lɛ bɔi gbalamɔ. Ni amɛfɔ amɛnanemɛi ni yɔɔ lɛlɛ kroko lɛ mli lɛ nine akɛ amɛba ni amɛbawa amɛ. Ni amɛba, ni amɛwo lɛji enyɔ lɛ fɛɛ obɔbɔ kɛ loo, ni amɛmiihe amɛshiu. Shi beni Simon Petro na lɛ, eho ekula Yesu naji anaa ni ekɛɛ: Nuŋtsɔ, jee mimasɛi, ejaakɛ gbɔmɔ eshafeelɔ ji mi. Ni ekɛ mɛi ni fata ehe lɛ fɛɛ ahe jɔ amɛhe yɛ loo pii ni amɛgbe lɛ hewɔ. Ni nakai nɔŋŋ Yakobo kɛ Yohane, Zebedeo bii lɛ, ni ji Simon hefatalɔi lɛ, hu ahe jɔ amɛhe. Ni Yesu kɛɛ Simon akɛ: Kaashe gbeyei, kɛjɛ be nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ, obaahɛ gbɔmɛi. Ni beni amɛbakpeleke lɛ, amɛshi nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbanyiɛ esɛɛ. Kpitielɔ ko tsamɔ. Gbi ko lɛ, Yesu yɛ maŋ lɛ eko mli. Kɛkɛ lɛ enaa nuu ko ni kpiti eshwie ehe kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi. Beni ena Yesu lɛ, ekɛ ehiɛ bu shi ni ekpa lɛ fai ekɛɛ: Nuŋtsɔ, kɛji oosumɔ lɛ, onyɛŋ oha mihe atse. Yesu kpã enine mli etɛ ehe ni ekɛɛ: Miisumɔ, ohe atse. Ni amrɔ lɛ kpiti lɛ tã yɛ ehe. Ni etswa enaa ma akɛ, Kaakɛɛ mɔ ko, shi moŋ yaa ni okɛ ohe ayatsɔɔ osɔfo lɛ, ni oyashã afɔle yɛ ohetsemɔ lɛ hewɔ tamɔ bɔ ni Mose to lɛ, koni no afee odase aha amɛ. Shi babaoo ni ehe sane lɛ gbɛ shwã moŋ ji no, ni mɛi pii babua amɛhe naa, ni amɛbabo lɛ toi, ni etsɛ amɛ helai lɛ. Shi egbalaa ehe shi kɛyaa ŋa nɔ ni eyasɔleɔ. Kuumɔ helatsɛ ko tsamɔ. Agbɛnɛ gbi lɛ eko, beni etsɔɔ nii lɛ, Farisifoi kɛ mlatsɔɔlɔi ni jɛ Galilea kɛ Yudea maji lɛ fɛɛ nɔ kɛ Yerusalem ba lɛ tara jɛi, ni ajie Nuŋtsɔ lɛ hewalɛ ni ekɛtsɛ amɔ lɛ kpo yɛ jɛi. Mɛi komɛi kɛ nuu ko ni kã saa nɔ ni ekumɔ ba, ni amɛmiitao akɛ amɛkɛ lɛ aba shia lɛ ni amɛkɛ lɛ abaŋmɛ ehiɛ. Ni beni amɛnaaa bɔ ni amɛaafee ni amɛkɛ lɛ aba ehiɛ yɛ asafo lɛ hewɔ lɛ, amɛkuɔ kɛtee tsu lɛ yiteŋ, ni amɛshiu lɛ kɛ esaa lɛ kɛtsɔ ntayaa lɛ amli kɛyaŋmɛ amɛteŋ yɛ Yesu hiɛ. Beni Yesu na amɛhemɔkɛyeli lɛ, ekɛɛ helatsɛ lɛ akɛ: Naanyo, akɛ ohe eshai lɛ efa o. Ni mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ bɔi susumɔ akɛ: Namɔ ji mɔ nɛ ni wieɔ musubɔɔ wiemɔi nɛɛ? Namɔ aaanyɛ ekɛ eshai afa akɛ ja Nyɔŋmɔ kome pɛ? Shi beni Yesu yoo amɛsusumɔi lɛ, ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ: Mɛni nyɛsusuɔ yɛ nyɛtsuii amli lɛ? Te nɔ ni kɛɛmɔ jara hu? Akɛ ohe eshai efa o, aloo tee shi ni onyiɛ lɛ? Shi beni afee ni nyɛle akɛ Gbɔmɔ Bi lɛ yɛ hegbɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ ekɛ eshai faa lɛ. Ekɛɛ mɔ ni ekumɔ lɛ akɛ: Miikɛɛ bo akɛ, tee shi ni owo osaa lɛ ni oya owe. Ni amrɔ lɛ nuu lɛ te shi yɛ amɛ fɛɛ amɛhiɛ, ni ewo nɔ ni ekã nɔ lɛ, ni eyiŋ etee lɛ diɛŋtsɛ ewe, ni ehiɛ Nyɔŋmɔ hiɛ nyam woo. Ni amɛ fɛɛ amɛnaa kpa amɛhe, ni amɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam, ni amɛshe gbeyei naakpa, ni amɛkɛɛ: Wɔna naakpɛɛ nii ŋmɛnɛ. Levi tsɛmɔ. Nii nɛɛ asɛɛ lɛ, Yesu je kpo ni eyana toohelɔ ko ni atsɛɔ lɛ Levi ni eta toohemɔhe lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Nyiɛmɔ misɛɛ. Ni Levi shi nɔ fɛɛ nɔ ni ete shi ebanyiɛ esɛɛ. Ni Levi ŋmɛlɛ okplɔ̃ kpeteŋkple yɛ ewe lɛ, ni toohelɔi kɛ mɛi krokomɛi pii kɛ amɛ baye nii. Ni Farisifoi lɛ kɛ amɛmlatsɔɔlɔi lɛ wie ekaselɔi lɛ ahe huhuuhu ni amɛkɛɛ: Mɛni hewɔ nyɛkɛ toohelɔi kɛ eshafeelɔi yeɔ nii, ni nyɛkɛ amɛ nuɔ nii nɛɛ? Ni Yesu to he ekɛɛ amɛ akɛ: Mɛi ni yɔɔ kpitikpiliŋ lɛ, ehiaaa amɛ tsofatsɛ, shi mɛi ni he yeɔ lɛ moŋ ehia. Mibaaa jalɔi atsɛmɔ, shi moŋ miba eshafeelɔi atsɛmɔ koni amɛtsake amɛtsui. Ŋmaahilɛ he sane. Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Yohane kaselɔi lɛ fɔɔ ŋmaahilɛ kɛ sɔlemɔ, ni Farisifoi lɛ akaselɔi lɛ hu feɔ nakai nɔŋŋ. Ni bo lɛ, okaselɔi lɛ yeɔ nii ni amɛnuɔ nii. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛaanyɛ nyɛha yookpeemɔ he bialɔi lɛ ahi ŋmaa, beni ayemforo wu lɛ kɛ amɛ yɔɔ lolo lɛ? Shi gbii aaaba ni aaaŋɔ ayemforo wu lɛ kɛaajɛ amɛŋɔɔ, ni no mli dani amɛaahi ŋmaa. Ni ebu amɛ abɛ hu ekɛɛ, Mɔ ko gbaaa mama hei naa ekɛtaaa atade momo. Kɛji efee nakai lɛ, eeegbala hei lɛ, ni mama naa hei lɛ kɛ atade momo lɛ yeŋ. Ni mɔ ko kɛ wein hei wooo wolotɔi memeji amli. Kɛ efee nakai lɛ, wein hei lɛ aaaflɛ wolotɔi lɛ, ni eeeshwie shi, ni wolotɔi lɛ hu aaafite. Shi wein hei lɛ, wolotɔi hei amli akɛwoɔ. Asaŋ, mɔ ko enuuu wein momo ni amrɔ nɔŋŋ ni etao ehee, ejaakɛ ekɛɔ akɛ emomo lɛ hi. Yitso 6. Hejɔɔmɔ gbi lɛ Nuŋtsɔ ji Gbɔmɔ Bi lɛ. Hejɔɔmɔ gbi lɛ eko nɔ lɛ, Yesu yatsɔ abele ŋmɔji amli, ni ekaselɔi lɛ kumɔ abele lɛ, ni amɛkposa, ni amɛkpe. Shi Farisifoi lɛ ekomɛi bi amɛ akɛ, Mɛɛ Mɛni hewɔ nyɛfeɔ nɔ ni aŋmɛɛɛ gbɛ akɛ afeɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ? Ni Yesu to he ni ekɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛkaneko nɔ ni David fee, beni hɔmɔ ye lɛ kɛ mɛi ni fata ehe lɛ, bɔ ni ebote Nyɔŋmɔ we lɛ, ni eyakɔlɔ aboloi ni akɛmaa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ni eye eko, ni eha mɛi ni fata ehe lɛ eko? Tsɛbelɛ aŋmɛɛɛ gbɛ akɛ mɔ ko yeɔ akɛ ja osɔfoi lɛ kɛkɛ lɛ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Gbɔmɔ Bi lɛ ji hejɔɔmɔ gbi lɛ nuŋtsɔ. Nuu ni nine kome egbo lɛ. Shi hejɔɔmɔ gbi lɛ kroko nɔ lɛ, Yesu yiŋ etee kpeehe lɛ ni eyatsɔɔ nii. Ni nuu ko yɛ jɛi ni enine jurɔ egbo. Shi mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ sra lɛ amɛkwɛ akɛ eeetsa hela yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lo, koni amɛna nɔ ko nɔ amɛdamɔ amɛkɛfolɔ enaa. Shi Yesu le amɛsusumɔ lɛ, ni ekɛɛ nuu ni nine egbo lɛ akɛ, Tee shi obadamɔ teŋ. Ni ete shi ebadamɔ shi. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Mibaabi nyɛ nɔ ko. Ani eja gbɛ akɛ afee ekpakpa loo efɔŋ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, akɛ ahereɔ susuma yiwala aloo akpataa ehiɛ? Ni ekwɛ amɛ fɛɛ amɛhiɛaŋ kɛkpe, ni ekɛɛ nuu lɛ akɛ, Kpɔ̃ onine lɛ mli. Ni efee nakai, ni enine lɛ ye emuu. Shi amɛ lɛ, amɛmli fu waa, ni amɛhala mli yɛ amɛteŋ nɔ po ni amɛaafee Yesu. Kaselɔi 12 lɛ ahalamɔ. Agbɛnɛ, nakai be lɛ amli lɛ, eyiŋ etee sɔlemɔ yɛ gɔŋ ko nɔ, ni eshikpe nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ esɔle etsɛ Nyɔŋmɔ. Ni beni je tsɛre lɛ, etsɛ ekaselɔi lɛ kɛba eŋɔɔ, ni ehala amɛteŋ mɛi 12, mɛi hu ni etsɛ amɛ bɔfoi lɛ. Simon, mɔ ni ewo lɛ Petro hu lɛ, kɛ enyɛmi Andrea, Yakobo kɛ Yohane, Filipo kɛ Bartolomeo, Mateo kɛ Toma, Yakobo, Alfeo bi lɛ, kɛ Simon, mɔ ni atsɛɔ lɛ maŋhedɔlɔ lɛ, Yuda, Yakobo nyɛmi lɛ, kɛ Yuda Iskariot, mɔ ni tsɔɔ esɛɛ gbɛ lɛ. Yesu shiɛ ni etsa helatsɛmɛi. Ni ekɛ amɛ kpeleke shi kɛbadamɔ he ko ni yɔɔ trɛnɛɛ, kɛ ekaselɔi asafo lɛ, kɛ mɛi pii ni jɛ Yudea fɛɛ, kɛ Yerusalem, kɛ Tiro, kɛ Sidon ŋshɔnaa maji lɛ amli, ni ba lɛ toiboo kɛ amɛhelai atsamɔ lɛ, kɛ mɛi ni mumɔi fɔji haoɔ amɛ lɛ, ni etsa amɛ. Ni asafo muu lɛ fɛɛ miitao ehe amɛta, ejaakɛ hewalɛ miijɛ emli, ni etsa amɛ fɛɛ. Jɔɔmɔi kɛ loomɔi. Ni ehole ehiŋmɛi anɔ ekwɛ ekaselɔi lɛ ni ekɛɛ: Ajɔɔ nyɛ ohiafoi lɛ, ejaakɛ nyɛnɔ ji Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ. Ajɔɔ nyɛ mɛi ni hɔmɔ yeɔ nyɛ amrɔ nɛɛ, ejaakɛ nyɛaatɔrɔ. Ajɔɔ nyɛ mɛi ni nyɛfoɔ amrɔ nɛɛ, ejaakɛ nyɛaaŋmɔ. Ajɔɔ nyɛ kɛji mɛi nyɛ nyɛ, ni amɛkɛ nyɛ tserɛ mli, ni amɛjɛ nyɛ, ni amɛgbe nyɛgbɛi akɛ gbɛi fɔŋ yɛ Gbɔmɔ Bi lɛ hewɔ lɛ. Nyɛnyaa yɛ nakai gbi lɛ nɔ, ni nyɛtumɔa, ejaakɛ naa, nyɛnyɔmɔwoo fa yɛ ŋwɛi. Ejaakɛ nakai nɔŋŋ amɛtsɛmɛi lɛ fee gbalɔi lɛ. Shi nyɛ niiatsɛmɛi lɛ, kpoo ha nyɛ, ejaakɛ nyɛna nyɛmiishɛjemɔ momo. Kpoo ha nyɛ mɛi ni nyɛtɔrɔɔ amrɔ nɛɛ, ejaakɛ hɔmɔ aaaye nyɛ. Kpoo ha nyɛ mɛi ni nyɛŋmɔɔ amrɔ nɛɛ, ejaakɛ nyɛaaye ŋkɔmɔ ni nyɛaafo foi. Kpoo ha nyɛ kɛji mɛi fɛɛ aaawie nyɛhe ekpakpa lɛ, ejaakɛ nakai nɔŋŋ amɛtsɛmɛi lɛ fee amale gbalɔi lɛ. Henyɛlɔi asuɔmɔ. Shi nyɛ mɛi ni nyɛboɔ toi nɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛsumɔa nyɛhenyɛlɔi. Nyɛfea mɛi ni nyɛɔ nyɛ lɛ ejurɔ. Nyɛjɔa mɛi ni lomɔɔ nyɛ, ni nyɛsɔlea nyɛhaa mɛi ni feɔ nyɛ niseniianii. Mɔ ni aaagba otoi kome mli lɛ, tsɔ ekome lɛ hu oha lɛ. Ni mɔ ni aaashɔ ohe bo lɛ, kaakama lɛ oflaka lɛ hu. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni baa onii lɛ, ha lɛ, ni mɔ ni aaashɔ onii lɛ, kaabi lɛ dɔŋŋ. Ni bɔ ni nyɛtaoɔ akɛ mɛi afee aha nyɛ lɛ, nyɛ hu nyɛfea nakai nɔŋŋ nyɛhaa amɛ. Shi kɛji nyɛsumɔɔ mɛi ni sumɔɔ nyɛ lɛ, mɛɛ shidaa nyɛyɔɔ? Ejaakɛ eshafeelɔi hu sumɔɔ mɛi ni sumɔɔ amɛ. Ni kɛji mɛi ni feɔ nyɛ ejurɔ nyɛfeɔ ejurɔ lɛ, mɛɛ shidaa nyɛyɔɔ? Ejaakɛ eshafeelɔi hu feɔ nakai nɔŋŋ. Ni kɛji nyɛfa mɛi ni nyɛhiɛ ka nɔ akɛ amɛaaha nyɛ ekoŋŋ lɛ, mɛɛ shidaa nyɛyɔɔ? Ejaakɛ eshafeelɔi hu faa eshafeelɔi koni amɛna nakai bɔ nɔŋŋ. Moŋ nyɛsumɔa nyɛhenyɛlɔi, ni nyɛfea ejurɔ, ni ni nyɛfaa ni nyɛhiɛ kaaa nɔ ko nɔ dɔŋŋ, ni nyɛnyɔmɔwoo aaafa, ni nyɛaatsɔmɔ Ŋwɛinyo lɛ bii, shi lɛ lɛ emiihi ha trumui kɛ mɛi fɔji. No hewɔ lɛ, nyɛnaa mɔbɔ, tamɔ bɔ ni nyɛ-Tsɛ lɛ hu naa mɔbɔ lɛ. Kojomɔ. Nyɛkakojoa, koni Nyɔŋmɔ akakojo nyɛ. Nyɛkabua fɔ, koni Nyɔŋmɔ akabu nyɛ fɔ. Nyɛkɛfaa, ni akɛaafa nyɛ. Nyɛhaa, ni aaaha nyɛ. Nii ni asusu jogbaŋŋ, ni ahoso, ni anyɛmɔ nɔ, ni eyi obɔ kɛtɛke nɔ mɛi kɛaashaka nyɛtsitsi. Ejaakɛ nɔ susumɔ nɔ ni nyɛkɛsusuɔ lɛ, no nɔŋŋ aaaku sɛɛ akɛsusu aha nyɛ. Ni ebu amɛ abɛ akɛ, Ani shwilafo aaanyɛ atsɔɔ shwilafo gbɛ? Ani jeee bu mli amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛaayagbee? Kaselɔ efeee etsɔɔlɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni atsɔse lɛ kɛwula shi lɛ, etamɔ etsɔɔlɔ. Shi mɛɛba onaa kuli ni kã onyɛmi hiŋmɛi nɔ lɛ, ni mplaŋ ni yɔɔ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli lɛ, oyooo lɛ? Aloo te aaafee tɛŋŋ ni oonyɛ okɛɛ onyɛmi akɛ, Anyɛmi, ha majie kuli ni kã ohiŋmɛi nɔ lɛ, beni onaaa mplaŋ ni yɔɔ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli lɛ? Osatofo, jiemɔ mplaŋ lɛ yɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛiŋ tsutsu, ni no dani oona nii faŋŋ ni ojie kuli lɛ yɛ onyɛmi lɛ hiŋmɛiŋ. Amɛyibii nyɛkɛaale amɛ. Ejaakɛ tso kpakpa ko bɛ ni woɔ yibii gbohii, ni asaŋ tso gbonyo ko hu bɛ ni woɔ yibii kpakpai. Ejaakɛ tso fɛɛ tso diɛŋtsɛ yibii akɛleɔ lɛ. Ejaakɛ atseee agbami yɛ ŋmeitsei anɔ, ni asaŋ atseee wein yibii yɛ aklatii anɔ. Gbɔmɔ kpakpa jieɔ nɔ kpakpa kɛjɛɔ etsui mli jwetri kpakpa lɛ mli, ni gbɔmɔ fɔŋ jieɔ nɔ fɔŋ kɛjɛɔ etsui mli jwetri fɔŋ lɛ mli. Ejaakɛ nɔ ni eyi tsui obɔ lɛ, no naabu wieɔ. Tsumalɔi enyɔ lɛ. Shi mɛni hewɔ nyɛtsɛɔ mi akɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, ni nyɛfeee nii ni mikɛɔ lɛ? Mɔ fɛɛ mɔ ni baa miŋɔɔ ni enuɔ miwiemɔ lɛ ni eyeɔ nɔ lɛ, matsɔɔ nyɛ mɔ ni etamɔ. Etamɔ nuu ko ni, beni ema tsu lɛ, etsa shi kwɔŋkwɔŋ ni eto shishi yɛ tɛsaa nɔ. Ni nu afua ba, ni eshimɔ nakai tsu lɛ, ni enyɛɛɛ lɛ ehoso, ejaakɛ ato shishi jogbaŋŋ. Shi mɔ ni nuɔ miwiemɔ ni eyeee nɔ lɛ, etamɔ nuu ko ni ma tsu yɛ shikpɔŋ hiɛ, ni etswaaa afane shi jogbaŋŋ, ni faa ba, ni eshimɔ tsu lɛ, ni amrɔ lɛ ewule, ni nakai tsu lɛ wulemɔ lɛ da. Yitso 7. Asraafo haa tsɛ ko we nuu tsamɔ. Agbɛnɛ, beni Yesu ewie wiemɔi lɛ fɛɛ yɛ maŋ lɛ toiiaŋ lɛ, ebote Kapernaum. Asraafo haa tsɛ ko yɛ jɛi, ni etsulɔ ni eshwɛ ehe kwraa he miiye ni ehe egbo. Ni beni enu Yesu he lɛ, etsu Yudafoi lɛ anukpai kɛba eŋɔɔ akɛ eekpa lɛ fai ni eba ni ebatsɛ etsulɔ lɛ. Beni amɛba Yesu ŋɔɔ lɛ, amɛkpa lɛ fai naakpa amɛkɛɛ: Mɔ ni obaafee enɛ oha lɛ, esa lɛ. Ejaakɛ esumɔɔ wɔmaŋ lɛ, ni kpeehe lɛ, lɛ emɛ eha wɔ. Ni Yesu kɛ amɛ tee. Shi beni eshwɛ fioo ni abaashɛ shia lɛ, asraafo haa tsɛ lɛ tsu eshieŋtsɛmɛi kɛba eŋɔɔ abakɛɛ lɛ akɛ: Nuŋtsɔ, kaagba ohe naa, ejaakɛ esaaa mi akɛ oboteɔ mikoi lɛ shi. No hewɔ hu ni mibuuu mihe akɛ misa mɔ ni baa oŋɔɔ lɛ. Shi moŋ wiemɔ wiemɔ lɛ kɛkɛ, ni aaatsa mitsulɔ lɛ. Ejaakɛ mi po ni miji gbɔmɔ ni yɔɔ nɔyeli shishi lɛ, miyɛ asraafoi yɛ mishishi, ni mikɛɔ mɔ kome akɛ, Yaa, ni eyaa, kɛ mɔ kroko hu akɛ, Ba, ni ebaa. Ni mikɛɔ mitsulɔ akɛ, Feemɔ enɛ, ni efeɔ. Beni Yesu nu nii nɛɛ lɛ, ehiɛ fee lɛ yaa yɛ ehewɔ, ni etsɔ ehe ni ekɛɛ asafo ni nyiɛ esɛɛ lɛ akɛ, Miikɛɛ nyɛ akɛ, Israel tete, minako hemɔkɛyeli ni da tamɔ enɛ dã. Ni beni mɛi ni atsu lɛ ku amɛsɛɛ kɛba shia lɛ, amɛbana tsulɔ lɛ ni ehe ewa lɛ. Nain oblanyo lɛ shiteemɔ. Jetsɛrɛ nɔ lɛ, eyiŋ kɛtee maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Nain lɛ mli, ni ekaselɔi lɛ ateŋ mɛi pii kɛ asafo yuu kɛ lɛ nyiɛ. Shi beni eshɛ maŋ lɛ agbo lɛ naa eta lɛ, naa, awo gbonyo ko kɛmiije kpo, ni enyɛ bi kome ji lɛ, ni okulafo ji yoo lɛ, ni maŋ lɛ mli bii pii kɛ lɛ nyiɛ. Ni beni Nuŋtsɔ lɛ na lɛ lɛ, emusuŋ tsɔ lɛ yɛ ehe, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Kaafo. Ni ebɛ ebata adeka lɛ he, ni mɛi ni tere lɛ lɛ wa damɔ shi. Ni ekɛɛ, Oblanyo, miikɛɛ bo akɛ, tee shi. Ni mɔ ni egbo lɛ te shi eta shi, ni ebɔi wiemɔ, ni ekɛ lɛ hɛɛ nyɛ. Ni gbeyei mɔmɔ amɛ fɛɛ, ni amɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam amɛkɛɛ: Gbalɔ kpeteŋkple ete shi yɛ wɔteŋ, ni Nyɔŋmɔ ebasra emaŋ lɛ. Ni ehe sane nɛɛ jije yɛ Yudea kɛ jɛi niiaŋ fɛɛ. Yohane Baptisilɔ lɛ tsu kɛba Yesu ŋɔɔ. Ni Yohane kaselɔi lɛ yagba lɛ nii nɛɛ fɛɛ, ni etsɛ amɛteŋ mɛi enyɔ, ni etsu amɛ Yesu ŋɔɔ ni amɛyabi lɛ akɛ: Ani bo ji mɔ ni baa lɛ, aloo wɔkwɛ mɔ kroko gbɛ? Beni hii lɛ ba eŋɔɔ lɛ, amɛkɛɛ: Yohane Baptisilɔ lɛ tsu wɔ oŋɔɔ. Ekɛɛ: Ani bo ji mɔ ni baa lɛ, aloo wɔkwɛ mɔ kroko gbɛ? Shi nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Yesu tsa mɛi pii ahelai kɛ amɛhejaramɔi kɛ mɛi ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli, ni mɛi pii hu ni eshwila lɛ, eha amɛna nii. Ni Yesu to he ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛyaa ni nyɛyagbaa Yohane nibii ni nyɛna ni nyɛnu lɛ, akɛ shwilafoi miina nii, obubuafoi miinyiɛ, kpitiiyelɔi ahe miitse, toimulɔi miinu nii, gbohii miite shi, ni aaajaje sanekpakpa lɛ aatsɔɔ ohiafoi. Ni ajɔɔ mɔ ni mihe sane etɔtɔŋ enane. Yesu ye Yohane he odase. Shi beni Yohane bɔfoi lɛ yiŋ amɛtee lɛ, Yesu bɔi asafoi lɛ kɛɛmɔ yɛ Yohane he akɛ: Mɛni nyɛje kpo nyɛtee ŋa lɛ nɔ ni nyɛyakwɛ? Gla ni kɔɔyɔɔ hosoɔ lɛ? Aloo mɛni kwɛmɔ nyɛtee? Gbɔmɔ ni wo atade bɔdɔɔ? Naa, mɛi ni wo atade fɛfɛo ni amɛyeɔ nii kpakpai lɛ, maŋtsɛmɛi awei amɛyɔɔ. Aloo mɛni kwɛmɔ nyɛtee? Gbalɔ? Hɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ ni fe gbalɔ tete. Mɔ nɛɛ ji mɔ he ni aŋma yɛ akɛ: Naa, miitsu mibɔfo lɛ kɛtsɔ ohiɛ, mɔ ni aaasaa ogbɛ lɛ ato bo lɛ. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, mɛi ni yei fɔ amɛ lɛ ateŋ lɛ mɔ ko bɛ ni fe Yohane Baptisilɔ lɛ. Shi mɔ ni ji bibioo yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ fe lɛ. Ni beni mɛi lɛ fɛɛ kɛ toohelɔi lɛ nu lɛ, amɛha Nyɔŋmɔ bem akɛni akɛ Yohane baptisimɔ lɛ baptisi amɛ lɛ. Shi Farisifoi lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kpoo Nyɔŋmɔ yiŋtoo ni eyɔɔ yɛ amɛhe lɛ, akɛni amɛhaaa ni Yohane abaptisi amɛ lɛ. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, Namɔ he mikɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ aaato mɔ, ni namɔ amɛtamɔ? Amɛtamɔ gbekɛbii ni tara jara nɔ, ni tsɛtsɛɔ amɛhe amɛkɛɔ akɛ: Wɔkpa blɛ wɔha nyɛ, ni nyɛjooo; wɔwo yara wɔha nyɛ, ni nyɛfooo. Ejaakɛ Yohane Baptisilɔ lɛ ba, ni eyeee aboloo, ni enuuu wein, ni nyɛkɛɛ: Mumɔ fɔŋ yɛ emli. Gbɔmɔ Bi lɛ ba, ni eyeɔ nii, ni enuɔ nɔ ko, ni nyɛkɛɛ: Naa nuŋmaayelɔ kɛ daanulɔ, toohelɔi kɛ eshafeelɔi ashieŋtsɛ. Ni abu nilee bem yɛ ebii lɛ fɛɛ anaa. Yoo eshafeelɔ lɛ kɛ Yesu. Ni Farisifoi lɛ eko kpee Yesu ni ekɛ lɛ abaye nii. Ni eyiŋ etee Farisifonyo lɛ we lɛ, ni eyata niyenii lɛ ahe. Ni naa, beni yoo ko ni yɔɔ maŋ lɛ mli ni ji eshafeelɔ lɛ na ele akɛ Yesu miiye nii yɛ Farisifonyo lɛ we lɛ, ekɛ alabastro tɔ kɛ emli mu kɛ ŋma ba, ni ebadamɔ enajiashi yɛ esɛɛgbɛ. Ni efo, ni ekɛ eyaafo lɛ bɔi enaji ahe fɔɔ, ni ekɛ eyitsɔi tsumɔ, ni eshɔ enaji ahe, ni ekɛ mu kɛ ŋma lɛ kpa he. Shi beni Farisifonyo ni kpee Yesu niyeli lɛ na lɛ, ekɛɛ yɛ emli akɛ, Gbɔmɔ nɛɛ, gbalɔ ji lɛ jikulɛ, eeele nɔ gbɔmɔ kɛ nɔ yoo ni taa ehe nɛɛ akɛ eshafeelɔ ji lɛ. Ni Yesu wo enaa nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Simon, miyɛ sane ko ni makɛɛ o. Ni ekɛɛ, Tsɔɔlɔ, kɛɛmɔ. Nifililɔ ko yɛ ni yɔɔ nyɔjiatsɛmɛi enyɔ. Mɔ kome hiɛ lɛ denarioi 500, ni mɔ kome hu hiɛ lɛ 50. Shi akɛni amɛbɛ nɔ ko ni amɛkɛaawo nyɔmɔ lɛ, ekɛkɛ amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, te amɛteŋ mɔ ni aaasumɔ lɛ fe naanyo? Ni Simon to he ekɛɛ, Misusuɔ akɛ mɔ ni akɛ pii ke lɛ. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Obu atɛŋ jogbaŋŋ. Ni etsɔ ehiɛ eha yoo lɛ, ni ekɛɛ Simon akɛ, Oona nɛkɛ yoo nɛɛ? Ni mibabote owe lɛ nɛɛ, ohaaa mi nu ni mikɛfɔ minaji ahe. Shi yoo nɛɛ kɛ eyaafonu efɔ minaji ahe, ni ekɛ eyitsɔi etsumɔ. Minaa hu oshɔɔɔ, shi nɛkɛ yoo nɛɛ, kɛjɛ be ni miba nɛɛ fɛɛ lɛ, efɔko minajiaŋ he shwɔmɔ. Mu hu okɛkpaaa miyiŋ, shi nɛkɛ yoo nɛɛ, ekɛ mu kɛŋma ekpa minajiaŋ he. No hewɔ lɛ, miikɛɛ bo akɛ, ehe eshai ni fa lɛ, akɛfa lɛ, ni no hewɔ esuɔmɔ fa babaoo lɛ. Shi mɔ ni akɛ fioo efa lɛ lɛ, esuɔmɔ fioo. Ni ekɛɛ yoo lɛ akɛ, Akɛ ohe eshai efa bo. Kɛkɛ ni mɛi ni kɛ lɛ tara niyenii ashi lɛ bɔi kɛɛmɔ yɛ amɛteŋ akɛ, Namɔ ji mɔ nɛ ni ekɛ eshai faa po nɛɛ? Shi ekɛɛ yoo lɛ akɛ, Ohemɔkɛyeli lɛ ehere oyiwala, yaa yɛ hejɔlɛ mli. Yitso 8. Yei ni kɛ Yesu nyiɛ lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Yesu yakpa maji kɛ akrowai amli eshiɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa lɛ etsɔɔ mɛi. Ekaselɔi 12 lɛ fata ehe, kɛ yei komɛi hu ni efamɔ amɛ mumɔi fɔji ni etsɛ amɛ helai lɛ. Maria, mɔ ni atsɛɔ lɛ Magdalena, ni mumɔi fɔji kpawo je emli lɛ, kɛ Yohana, Herode tsulɔ nukpa Kusa ŋa lɛ, kɛ Susana, kɛ mɛi krokomɛi pii ni kɛ amɛnii ni amɛyɔɔ lɛ eko sɔmɔɔ lɛ lɛ. Nidulɔ lɛ he abɛ lɛ. Ni be ni asafo babaoo naa ebakpe shi ni mɛi jɛ majimaji anɔ kɛmiiba eŋɔɔ lɛ, ebu amɛ abɛ akɛ, Nidulɔ ko yiŋ etee ewui shwamɔ. Eshwamɔ mli lɛ, eko yashwie gbɛ toi, ni anaanaa nɔ, ni ŋwɛi loofɔji ba bakɔlɔ. Eko yashwie tɛsaa nɔ, ni be ni ekwɛ̃ lɛ, eŋala, ejaakɛ enaaa ofɔ. Eko yashwie ŋmei ateŋ, ni ŋmei lɛ kɛ lɛ kwɛ̃ ni amɛgbe lɛ. Ni eko hu yashwie shikpɔŋ kpakpa nɔ, ni ekwɛ̃, ni ewo yibii toi 100. Be ni ewie nii nɛɛ lɛ, ebo ekɛɛ: Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Nɔ hewɔ ni Yesu wie yɛ abɛbuai amli. Shi ekaselɔi lɛ bi lɛ akɛ, Te abɛ nɛɛ shishi hu? Ni ekɛɛ, Nyɛ lɛ, akɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli teemɔ saji lɛ eha nyɛ akɛ nyɛle. Shi mɛi krokomɛi lɛ, akɛhaa amɛ yɛ abɛbuai amli, koni na lɛ amɛna, shi amɛkayoo sɛɛ, ni nu hu amɛnu, shi amɛkanu shishi. Yesu tsɔɔ nidulɔ lɛ he abɛ lɛ shishi. Agbɛnɛ abɛ lɛ shishi nɛ: Wu lɛ ji Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ. Gbɛ toi bii lɛ ji mɛi ni nuɔ, shi abonsam baa ni ebashaa wiemɔ lɛ yɛ amɛtsuiaŋ, koni amɛkahe amɛye ni ahere amɛyiwala. Tɛsaa nɔ bii lɛ ji mɛi ni nuɔ ni amɛheɔ amɛyeɔ be kuku kɛkɛ, ni kaa be mli lɛ amɛkwaa amɛhemɔkɛyeli lɛ. Ŋmei ateŋ bii lɛ ji mɛi ni nuɔ ni amɛyaa, ni je nɛŋ he naagbamɔi kɛ ninamɔi kɛ ŋɔɔmɔyeli gbeɔ wiemɔ lɛ yɛ amɛmli, ni amɛwooo yibii ni hiɔ shi ni saa kɛgbeɔ naa. Shi shikpɔŋ kpakpa nɔ bii lɛ ji mɛi ni kɛji amɛnu wiemɔ lɛ, amɛkɛtoɔ tsui ni hi ni yɔɔ krɔŋŋ mli, ni amɛkɛ tsuishiŋmɛɛ woɔ yibii. Kane ni akɛhɔ tsese shishi. Mɔ ko esuuu kane ni ekɛ nɔ ha nɔ, aloo ni ekɛma saatso shishi. Shi moŋ kanetso nɔ ekɛmaa, koni mɛi ni boteɔ shia lɛ mli ana la lɛ. Ejaakɛ nɔ ko bɛ ni akɛtee ni ajeŋ lɛ kpo, ni asaŋ nɔ ko bɛ ni abu nɔ ni aleŋ ni ejeŋ kpo faŋŋ. No hewɔ lɛ, nyɛkwɛa ni ahia yɛ bɔ ni nyɛnuɔ wiemɔ lɛ nyɛhaa he. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, aaaha lɛ, shi mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, aaashɔ nɔ ni efeɔ lɛ akɛ eyɔɔ lɛ tete yɛ edɛŋ. Yesu nyɛ kɛ enyɛmimɛi. Yesu nyɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ ba he ni eyɔɔ lɛ, shi asafo lɛ hewɔ lɛ amɛnyɛɛɛ eŋɔɔ amɛshɛ. Ni abakɛɛ lɛ akɛ, Onyɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ damɔ agbo lɛ naa amɛmiitao amɛna o. Shi Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Minyɛ kɛ minyɛmimɛi ji mɛi ni nuɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ ni amɛyeɔ nɔ lɛ. Yesu fã ahum yi ni efɔ̃ɔ tswaa. Gbi lɛ eko nɔ lɛ, eba mli akɛ Yesu kɛ ekaselɔi lɛ yiŋ amɛyabote lɛlɛ mli, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛhaa wɔyaa kpaakpo lɛ sɛɛgbɛ. Ni amɛyiŋ. Shi be ni amɛyaa lɛ, wɔ ŋɔ lɛ, ni ahum batswa yɛ kpaakpo lɛ hiɛ, ni amɛlɛlɛ lɛ yi kɛ nu, ni amɛyɛ amanehulu mli. Ni amɛba eŋɔɔ amɛbatsiɛ lɛ amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, wɔhiɛ miikpata. Ni ete shi, ni efã kɔɔyɔɔ lɛ kɛ nu ni efee hamahama lɛ yi, ni amɛfee diŋŋ, ni ŋshɔ lɛ ŋmɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nɛgbɛ nyɛhemɔkɛyeli yɔɔ? Ni ni amɛshe gbeyei, ni amɛhiɛ fee amɛ yaa, ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Mɛɛ gbɔmɔ srɔto po nɛ, ni efaa kɔɔyɔi kɛ nui tete yi, ni amɛboɔ lɛ toi nɛɛ? Yesu tsa nuu mumui ko ni mumɔi fɔji yɔɔ emli. Ni amɛshɛ Gerasebii ashikpɔŋ lɛ ni yɔɔ Galilea ŋlɛnɔ lɛ nɔ. Ni be ni ebakpeleke lɛ, nuu ko jɛ maŋ lɛ mli kɛ lɛ bakpe, ni mumɔi fɔji yɔɔ emli kɛjɛ jeeŋmɔ, ni ewooo atade, ni ehiii shia, akɛja gbohii abui amli kɛkɛ. Ni be ni ena Yesu lɛ, ebɔ waa ni ebagbe enaji anaa, ni ekɛ gbee ni wa kɛɛ, Mɛɛ sane mi kɛ bo yɔɔ, bo Yesu, Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ bi? Miikpa bo fai, kaapiŋ mi. Ekɛɛ enɛ, ejaakɛ Yesu fã mumɔ fɔŋ lɛ akɛ eje emli. Shi emɔɔ lɛ kpitiokpitio, ni awoɔ lɛ kɔsɔŋkɔsɔŋi kɛ gboklɛi ni abuɔ ehe. Shi etsirɔɔ nii ni akɛfimɔɔ lɛ lɛ mli, ni mumɔ fɔŋ lɛ kpalaa lɛ kɛyaa ŋa lɛ mli. Ni Yesu bi lɛ akɛ, Te ogbɛi hu? Ni ekɛɛ, Asafo. Ejaakɛ mumɔi fɔji pii ebote emli lɛ. Ni amɛkpa lɛ fai akɛ ekafã amɛ ni eha amɛyabote bu kɔŋkɔŋ lɛ mli. Shi klotoi akuu kpele ko yɛ jɛi amɛmiiye nii yɛ gɔŋ lɛ nɔ. Ni amɛkpa Yesu fai akɛ eŋmɛ amɛ gbɛ ni amɛyabote klotoi lɛ amli. Ni eŋmɛ amɛ gbɛ. Ni mumɔi fɔji lɛ je nuu lɛ mli, ni amɛyabote klotoi lɛ amli, ni kuu muu lɛ fɛɛ wo foi kɛkpeleke gɔŋ lɛ kɛyashwie kpaakpo lɛ mli, ni amɛgboi. Ni be ni mɛi ni kwɛɔ amɛ lɛ na nɔ ni eba lɛ, amɛjo foi, ni amɛyagba yɛ maŋ lɛ mli kɛ akrowai lɛ amli. Kɛkɛ ni amɛje kpo amɛtee nɔ ni eba lɛ kwɛmɔ. Ni amɛba Yesu ŋɔɔ, ni amɛbana nuu lɛ ni mumɔi fɔji lɛ eje emli lɛ. Eta Yesu naji anaa, ni ewo atade, ni ehiɛ etsɛrɛ lɛ. Ni amɛshe gbeyei. Shi mɛi ni na lɛ hu gba amɛ bɔ ni fee ni atsa mɔ ni mumɔi fɔji yɔɔ emli lɛ. Kɛkɛ ni Gerasebii lɛ ni yɔɔ jɛi niiaŋ lɛ asafo muu lɛ fɛɛ bakpa lɛ fai akɛ eje amɛŋɔɔ eya, ejaakɛ gbeyei emɔmɔ amɛ naakpa. Ni eyabote lɛlɛ lɛ mli kɛku esɛɛ. Shi nuu lɛ ni mumɔi fɔji lɛ eje emli lɛ kpa lɛ fai ni ekɛ lɛ ahi shi. Shi Yesu jie lɛ gbɛ ekɛɛ, Ku osɛɛ oya owe, ni oyagba nibii fɛɛ ni Nyɔŋmɔ efee eha bo lɛ. Ni eyiŋ etee, ni eyajaje nii abɔ ni Yesu efee eha lɛ lɛ yɛ maŋ lɛ mli fɛɛ. Yairo biyoo lɛ kɛ yoo ni ta Yesu atade he lɛ. Beni Yesu ku esɛɛ eba kpaakpo lɛ sɛɛ lɛ, asafo lɛ nyɛ ehe, ejaakɛ amɛ fɛɛ amɛmli mɛ lɛ. Ni naa, nuu ko ni atsɛɔ lɛ Yairo, ni ji kpeehelɔ onukpa lɛ ba, ni ebagbee Yesu naji anaa ni ekpa lɛ fai koni eba ewe lɛ. Ejaakɛ eyɛ biyoo kome pɛ, ni eye aaafee afii 12, ni ehe egbo. Shi beni Yesu yaa lɛ, asafoi lɛ mia lɛ. Ni yoo ko yɛ amɛteŋ ni eye lafɔsemɔ hela afii 12, efite enii fɛɛ ekɛwo tsofaatsɛmɛi anyɔmɔ. Shi mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ lɛ atsa. Ebaje Yesu sɛɛgbɛ, ni ebata etade naa muu lɛ he, ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, ela ni hoɔ lɛ lɛ sɛɛ fo. Ni Yesu kɛɛ, Namɔ ji mɔ ni ta mihe lɛ? Shi beni mɛi lɛ fɛɛ tso lɛ, Petro kɛɛ, Nuŋtsɔ, asafo lɛ ebɔle ohe ni amɛmiimia bo, ni okɛɔ akɛ, Namɔ ta mihe lɛ? Shi Yesu kɛɛ, Mɔ ko eta mihe ejaakɛ minu he akɛ hewalɛ ko eje mimli. Shi beni yoo lɛ na akɛ ehiii lɛ eheteemɔ lɛ, eba kɛ hekpokpomɔ, ni eho egbee Yesu naji anaa, ni ejaje nɔ hewɔ ni eta ehe lɛ, kɛ bɔ ni ehe wa lɛ amrɔ lɛ etsɔɔ yɛ asafo lɛ fɛɛ hiɛ. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Biyoo, ohemɔkɛyeli etsa o, yaa yɛ hejɔlɛ mli. Ni be ni ewieɔ lolo lɛ, mɔ ko jɛ kpeehe onukpa lɛ we lɛ bakɛɛ lɛ akɛ, Obiyoo lɛ egbo, kaagba tsɔɔlɔ lɛ naa dɔŋŋ. Shi be ni Yesu nu lɛ, ehere nɔ ekɛɛ Yairo akɛ, Kaashe gbeyei, hemɔ oyi kɛkɛ, ni eyi aaana wala. Ni be ni eba shia lɛ, eŋmɛɛɛ mɔ ko gbɛ ni ekɛ lɛ aya jɛi akɛ ja Petro kɛ Yohane kɛ Yakobo kɛ gbekɛ lɛ tsɛ kɛ enyɛ kɛkɛ. Ni mɛi lɛ fɛɛ mli fo ni amɛmiiye gbekɛ lɛ he ŋkɔmɔ. Shi ekɛɛ, Nyɛkafoa, egboko, shi wɔ ewɔ. Ni amɛŋmɔ lɛ, ejaakɛ amɛle akɛ egbo. Shi Yesu mɔ enine shi, ni ebo akɛ, Gbekɛ yoo, tee shi! Ni emumɔ ku esɛɛ bɛ mli ekoŋŋ, ni ete shi amrɔ lɛ nɔŋŋ. Ni Yesu fã akɛ aha lɛ nɔ ko eye. Ni efɔlɔi lɛ anaa kpa amɛhe. Shi etswa amɛnaa ma akɛ amɛkagba mɔ ko mɔ ko nɔ ni afee lɛ. Yitso 9. Yesu tsu kaselɔi 12 lɛ. Agbɛnɛ Yesu tsɛ ekaselɔi 12 lɛ kɛkpe, ni eha amɛ hewalɛ kɛ hegbɛ yɛ mumɔi fɔji fɛɛ anɔ ni amɛtsa helai hu. Ni etsu amɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ shiɛmɔ kɛ helatsɛmɛi atsamɔ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkaŋɔa nɔ ko ni hiaa nyɛdɛŋ yɛ nyɛgbɛfaa lɛ mli. Nyɛkahiɛa tso, loo kotoku, loo aboloo, loo shika, loo atade enyɔ. Ni shia fɛɛ shia ni nyɛaabote mli lɛ, nyɛhia jɛi kɛyashi nyɛaaje jɛi. He fɛɛ he ni mɛi lɛ hereee nyɛ yɛ lɛ, kɛ nyɛmiije nakai maŋ lɛ mli lɛ, nyɛkpokpoa nyɛnajiaŋ shi mulu lɛ nyɛkɛyea odase nyɛshia amɛ. Ni amɛyiŋ amɛtee, ni amɛyakpa maji lɛ anɔ amɛjaje sanekpakpa lɛ, ni amɛtsa mɛi yɛ he fɛɛ he. Herode yeyeeyefeemɔ. Lumɔ Herode nu nii ni afee lɛ fɛɛ he, ni efee yeyeeye, ejaakɛ mɛi komɛi kɛɛ akɛ Yohane ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ. Mɛi komɛi hu kɛɛ akɛ Elia ejie ehe kpo. Mɛi krokomɛi hu kɛɛ akɛ blema gbalɔi lɛ eko ete shi ekoŋŋ. Ni Herode kɛɛ, Yohane lɛ mifo eyi, shi namɔ ji mɔ ni minunuɔ nɛkɛ saji yɛ ehe nɛɛ? Ni etao Yesu ena. Yesu ha mɛi 5000 niyenii. Beni bɔfoi lɛ ku amɛsɛɛ amɛba lɛ, amɛba babawa Yesu nibii fɛɛ ni amɛfee lɛ. Ni ekɛ amɛ tee ŋa lɛ nɔ he ko banee yɛ maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Betsaida lɛ masɛi. Beni asafoi lɛ na lɛ lɛ, amɛtiu lɛ, ni ehere amɛ atuu, ni ejaje Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he sane etsɔɔ amɛ, ni etsa mɛi ni tsamɔ he ehia amɛ lɛ. Beni je bɔi namɔ lɛ, mɛi 12 lɛ ba eŋɔɔ amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Wo asafo lɛ gbɛ, koni amɛya akrowai kɛ ŋmɔji ni kamɔ wɔhewɔ lɛ amli, ni amɛyato jɛmɛ ni amɛna niyenii, ejaakɛ ŋa nɔ wɔyɔɔ nɛɛ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhaa amɛ nɔ ko amɛyea. Ni amɛkɛɛ, Wɔbɛ nɔ ko fe aboloi enumɔ kɛ loi enyɔ pɛ, ni belɛ ja wɔtee wɔyahe niyenii wɔbaha asafo nɛɛ fɛɛ. Ejaakɛ amɛyi aaafee hii 5000. Ni ekɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Nyɛhaa amɛtara shi kuikui aaafee nyɔŋmai enumɔ enumɔ. Amɛfee nakai, ni amɛha mɛi lɛ fɛɛ tara shi. Ni ekɔlɔ aboloi enumɔ kɛ loi enyɔ lɛ, ni ekwɛ ŋwɛi ejɔɔ nɔ, ni ekumɔ mli, ni ekɛha ekaselɔi lɛ ni amɛkɛmamɔ asafo lɛ hiɛ. Amɛye, ni amɛ fɛɛ amɛtɔrɔ, ni akɔlɔ fufuji ni shwɛ lɛ awo kafui 12 obɔbɔ. Petro ye Yesu he odase. Gbi ko beni Yesu kome sɔleɔ lɛ, ekaselɔi lɛ babua amɛhe naa yɛ eŋɔɔ, ni ebi amɛ akɛ, Namɔ mɛi lɛ kɛɔ akɛ mi ji? Ni amɛto he akɛ, Yohane Baptisilɔ lɛ, ni mɛi komɛi kɛɔ akɛ Elia, ni mɛi komɛi hu kɛɔ akɛ blema gbalɔi lɛ eko ete shi ekoŋŋ. Ni ebi amɛ akɛ, Shi nyɛ lɛ, namɔ nyɛkɛɔ akɛ mi ji? Ni Petro to he ekɛɛ, Nyɔŋmɔ Kristo lɛ. Shi etswa amɛnaa ma, ni ewo amɛ akpɔ akɛ amɛkatsi ta amɛkɛɛ mɔ ko. Yesu wie egbele kɛ eshitee he. Ni Yesu kɛɛ, Ja gbɔmɔ bi lɛ ana amanehulu babaoo, ni mawu onukpai lɛ kɛ osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kwa lɛ, ni agbe lɛ, ni gbi ni ji etɛ lɛ ete shi ekoŋŋ. Hekwamɔ. Ni ekɛɛ mɛi lɛ fɛɛ akɛ, Kɛji mɔ ko miitao akɛ enyiɛ misɛɛ lɛ, ekwa ehe, ni ewo esɛŋmɔtso lɛ daa gbi, ni enyiɛ misɛɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ akɛ ebaa esusumɔ yi lɛ, eeelaaje lɛ, shi mɔ ni laajeɔ esusuma yɛ mihewɔ lɛ, eeehere eyiwala. Ejaakɛ mɛɛ sɛɛ gbɔmɔ naa kɛji ena je muu lɛ fɛɛ, shi etsɛ ehe efɔ, aloo ekpata lɛ diɛŋtsɛ ehe hiɛ lɛ? Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mi kɛ miwiemɔ lɛ ahe feɔ lɛ hiɛgbele lɛ, lɛ hu ehe aaafee gbɔmɔ bi lɛ hiɛgbele, beni eeeba yɛ lɛ diɛŋtsɛ enunyam lɛ kɛ etsɛ nɔ lɛ kɛ bɔfoi krɔŋkrɔŋi lɛ anɔ lɛ mli lɛ. Shi miikɛɛ nyɛ anɔkwale akɛ, mɛi komɛi yɛ mɛi ni damɔ biɛ nɛɛ ateŋ ni amɛsaŋ amɛnaaa gbele kɛyashi beyinɔ ni amɛaana Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ. Yesu gbɔmɔtso su tsake. Wiemɔi nɛɛ asɛɛ aaafee gbii 8 lɛ, Yesu ŋɔ Petro kɛ Yohane kɛ Yakobo, ni ekɛ amɛ tee gɔŋ ko nɔ ni eyasɔle. Beni esɔleɔ lɛ, ehiɛ su tsake, ni etade lɛ yɛ futaa, ni ekpɛ kaŋkaŋ. Ni naa, hii enyɔ ko kɛ lɛ bawie. Amɛji Mose kɛ Elia, ni amɛbajie amɛhe kpo yɛ anunyam mli, ni amɛwie ejeŋ naa ni ebaaya eyagbe yɛ Yerusalem lɛ he. Shi wɔ ni tsii eŋɔ Petro kɛ mɛi ni fata ehe lɛ, ni beni wɔ lɛ tsɛrɛ yɛ amɛhiɛ kwraa lɛ, amɛna Yesu anunyam lɛ kɛ hii enyɔ lɛ ni damɔ emasɛi lɛ. Ni beni hii lɛ kɛ lɛ gbalaa mli lɛ, Petro kɛɛ Yesu akɛ, Nuŋtsɔ, ehi akɛ wɔhiɔ biɛ, ni ha ni wɔfee bui etɛ, onɔ ekome, kɛ Mose nɔ ekome, kɛ Elia nɔ ekome. Shi eleee nɔ ni ekɛɔ lɛ. Beni ewieɔ enɛ lɛ, atatu ba bakete amɛnɔ, ni ekaselɔi lɛ she gbeyei beni amɛbote atatu lɛ mli lɛ. Ni gbee ko jɛ atatu lɛ mli kɛɛ, Mɔ nɛɛ ji mibi ni mihala lɛ, nyɛboa lɛ toi. Ni beni gbee lɛ gbɛɛ lɛ, Yesu kome too ana. Ni amɛfee dioo, ni nɛkɛ be nɛɛ amli lɛ, amɛgbaaa mɔ ko nii ni amɛna lɛ eko. Yesu tsa gbekɛ nuu ko ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli. Enɔ jetsɛremɔ, beni amɛjɛɔ gɔŋ lɛ nɔ amɛkpelekeɔ shi lɛ, mɛi pii kɛ lɛ bakpe. Ni nuu ko jɛ mɛi lɛ ateŋ bo ekɛɛ, Tsɔɔlɔ, miikpa bo fai, kwɛmɔ mibi lɛ, shi mibi kome ji lɛ. Mumɔ ko mɔɔ lɛ, ni ekpakpa ko dani ejeɔ emli. Mikpa okaselɔi lɛ fai koni amɛfã lɛ lɛ, amɛnyɛɛɛ. Ni Yesu here nɔ ekɛɛ, Ao, yinɔbii ni heee yeee ni bɛ amɛŋlɛnɔ, mɛɛ beyinɔ mikɛ nyɛ aaahi shi, ni mato mitsui shi maha nyɛ kɛyashi? Kɛ obi lɛ aba biɛ. Beni eba ni eshɛko eŋɔɔ lɛ, mumɔ fɔŋ lɛ too lɛ etswa shi, ni eha eshɔ̃. Shi Yesu fã mumɔ fɔŋ lɛ yi, ni etsa gbekɛ lɛ, ni eŋɔ lɛ eha etsɛ lɛ ekoŋŋ. Ni amɛ fɛɛ amɛnaa kpa amɛhe yɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ kpeteŋkpele lɛ hewɔ. Yesu wie egbele lɛ he ekoŋŋ. Shi beni mɛi lɛ fɛɛ ahiɛ efee amɛ yaa yɛ nibii fɛɛ ni Yesu fee lɛ he lɛ, ekɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Nyɛ lɛ, nyɛhaa nɛkɛ wiemɔi nɛɛ ayaa nyɛtoiiaŋ, ejaakɛ aaaŋɔ Gbɔmɔ Bi lɛ awo gbɔmɛi adɛŋ. Shi amɛ lɛ, amɛnaaa wiemɔ nɛɛ shishi, ni akɛtee amɛ ni amɛkayoo sɛɛ, ni amɛmiishe gbeyei akɛ amɛaabi lɛ wiemɔ nɛɛ he nɔ ko. Namɔ ji agbo fe fɛɛ? Shi ŋwanejee ko bate shi yɛ amɛteŋ akɛ, namɔ ji agbo fe fɛɛ yɛ amɛteŋ. Beni Yesu na amɛtsuiaŋ susumɔi lɛ, ekɛ gbekɛ fioo ko badamɔ emasɛi, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɔ fɛɛ mɔ ni hereɔ gbekɛ fioo nɛɛ yɛ migbɛi mli lɛ, ehereɔ mi, ni mɔ ni hereɔ mi lɛ, ehereɔ mɔ ni tsu mi lɛ. Ejaakɛ mɔ ni ji bibioo yɛ nyɛ fɛɛ nyɛteŋ lɛ, lɛ ji agbo fe fɛɛ. Mɔ ni eteee shi ewooo nyɛ lɛ, eyɛ nyɛgbɛfaŋ. Ni Yohane here nɔ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, wɔna mɔ ko kɛ ogbɛi miifã mumɔi fɔji ni wɔtsi lɛ gbɛ, ejaakɛ ebɛ wɔ mɛi ni wɔnyiɛ osɛɛ lɛ ateŋ. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Nyɛkatsia lɛ gbɛ, ejaakɛ mɔ ni eteee shi ewooo nyɛ lɛ, eyɛ nyɛgbɛfaŋ. Samaria maŋ ko ni hereee Yesu lɛ. Beni gbii ni abaaŋɔ Yesu lɛ kɛya ŋwɛi lɛ eshɛ eta lɛ, eŋmɛ eyiŋ kpo akɛ eeeya Yerusalem. Ni etsu bɔfoi kɛtsɔ ehiɛ, ni amɛtee amɛyabote Samariabii amaŋ ko mli, koni amɛsaa he ko amɛto lɛ. Shi amɛhereee lɛ, ejaakɛ eeya Yerusalem. Ni beni Yakobo kɛ Yohane, ekaselɔi lɛ, na enɛ lɛ, amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, oosumɔ akɛ wɔkɛɛ ni la ajɛ ŋwɛi aba abashã amɛ? Shi etsɔ ehe ni ebɔ amɛ kɔkɔ ni ekɛɛ, Ani nyɛleee nɔ mumɔ ni nyɛhiɛ lɛ lo? Gbɔmɔ Bi lɛ baaa gbɔmɛi asusumai ahiɛkpatamɔ, shi moŋ amɛyiwalaheremɔ eba. Ni amɛtee maŋ kroko mli. Mɛi ni taoɔ Yesu sɛɛ anyiɛ. Beni amɛnyiɛ gbɛ lɛ nɔ kɛyaa lɛ, mɔ ko bakɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, manyiɛ osɛɛ kɛaatee he fɛɛ he ni oyaa. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Osɔi yɛ bui, ni ŋwɛi loofɔji hu yɛ tsui. Shi gbɔmɔ bi lɛ bɛ he ni ekɛ eyitso ŋmɛɔ. Ni ekɛɛ mɔ kroko akɛ, Nyiɛmɔ misɛɛ. Shi lɛ lɛ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, ŋmɛɛ mi gbɛ ni maya mayafu mitsɛ dã. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Hani gbohii afu amɛgbohii. Shi bo lɛ, yaa ni oyashiɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ. Ni mɔ kroko hu kɛɛ, Manyiɛ osɛɛ, Nuŋtsɔ, shi ŋmɛɛ mi gbɛ ni maya mayashɛ mɛi ni yɔɔ miwe lɛ dã. Shi Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Mɔ ni kɛ enine yamɔɔ tsinakwɛi mli ni ekuɔ ekuɛ ekwɛɔ esɛɛ lɛ, esaaa Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ. Yitso 10. Yesu tsu mɛi 70. Enɛ sɛɛ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ famɔ mɛi krokomɛi 70 hu, ni etsu amɛ enyɔnyɔɔnyɔ kɛtsɔ ehiɛ kɛtee maŋ fɛɛ maŋ nɔ kɛ he fɛɛ he ni lɛ diɛŋtsɛ ebaaya lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nikpamɔ lɛ fa, shi nitsulɔi lɛ faaa. No hewɔ lɛ, nyɛkpaa nikpamɔ nuŋtsɔ lɛ fai, koni etsu nitsulɔi kɛba enikpamɔ lɛ mli. Nyɛyaa, naa, miitsu nyɛ tamɔ toobii yɛ klaji ateŋ. Nyɛkahia fotro loo kotoku loo tokotai, ni nyɛkaŋaa mɔ ko yɛ gbɛ lɛ nɔ. Ni shia fɛɛ shia ni nyɛaabote lɛ, klɛŋklɛŋ lɛ nyɛkɛa akɛ, Hejɔlɛ aba shia nɛɛ. Ni kɛji hejɔlɛ biko yɛ jɛi lɛ, nyɛhejɔlɛ lɛ aaahi enɔ. Shi kɛ jeee nakai lɛ, eeeku esɛɛ eba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ. Ni nyɛhia nakai shia lɛ mli nɔŋŋ, ni nyɛye ni nyɛnu nii ni amɛaaha nyɛ lɛ. Ejaakɛ nitsulɔ lɛ enyɔmɔwoo sa lɛ. Nyɛkajea shia kɛyaa shia. Ni maŋ fɛɛ maŋ ni nyɛaabote ni amɛaahere nyɛ lɛ, nyɛyea nɔ ni akɛaama nyɛhiɛ lɛ, ni nyɛtsaa helatsɛmɛi ni yɔɔ mli lɛ, ni nyɛkɛa amɛ akɛ, Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ ebɛŋkɛ nyɛ. Shi maŋ fɛɛ maŋ mli ni nyɛaabote ni amɛhereee nyɛ lɛ, nyɛjea jɛi nyɛyaa eblohui lɛ amli, ni nyɛkɛa akɛ, Nyɛmaŋ nɛɛ mlu tete ni yɔɔ wɔnajiaŋ he lɛ wɔkpalaa wɔshwieɔ nyɛnɔ nɛɛ. Shi kɛlɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ ebɛŋkɛ nyɛ. Miikɛɛ nyɛ akɛ, nakai gbi lɛ nɔ lɛ aaafaŋ Sodom fe nakai maŋ lɛ. Maji ni tsakeee amɛtsui lɛ. Kpoo ha o Korazin! Kpoo ha o Betsaida! Ejaakɛ hewalɛ nitsumɔi ni atsu yɛ nyɛmli lɛ, Tiro kɛ Sidon atsu yɛ, shi kulɛ amɛtara kpekpe kɛ lamulu mli amɛtsake amɛtsui jeeŋmɔ. Shi kojomɔ gbi lɛ nɔ lɛ aaafaŋ Tiro kɛ Sidon fe nyɛ. Ni bo Kapernaum, ani aaawo onɔ kɛaashɛ ŋwɛi? Gbohiiaje tɔ̃ɔ aaaba oshi kɛaatee. Mɔ ni boɔ nyɛ toi lɛ, mi toi eboɔ lɛ, ni mɔ ni kwaa nyɛ lɛ, mi ekwaa lɛ, ni mɔ ni kwaa mi lɛ, mɔ ni tsu mi lɛ ekwaa lɛ. Mɛi 70 lɛ asɛɛkuu. Ni mɛi 70 lɛ ku amɛsɛɛ amɛba kɛ miishɛɛ ni amɛbakɛɛ, Nuŋtsɔ, mumɔi fɔji tete baa amɛhe shi amɛhaa wɔ yɛ ogbɛi lɛ hewɔ. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Mina Satan jɛ ŋwɛi bagbee shi tamɔ srawa. Naa, miha nyɛ hegbɛ ni nyɛnaanaa onufui kɛ nyɔŋmɔŋ akrokroi kɛ henyɛlɔ lɛ hewalɛ lɛ fɛɛ nɔ, ni nɔ ko nɔ ko efeŋ nyɛ efɔŋ ko. Kɛlɛ, nyɛkanaa enɛ he miishɛɛ, akɛ mumɔi lɛ baa amɛhe shi amɛhaa nyɛ lɛ. Shi moŋ, nyɛnaa miishɛɛ akɛ aŋma nyɛgbɛi yɛ ŋwɛi. Yesu mlifli lɛ ni ejie Nyɔŋmɔ yi. Nakai ŋmlɛtswaa lɛ nɔ lɛ, Yesu mlifli lɛ yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli ni ekɛɛ, Miijie oyi, Ataa, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ Nuŋtsɔ, akɛ oŋɔ nii nɛɛ otee nilelɔi kɛ jwɛŋlɔi, ni ojie otsɔɔ abifabii. Hɛɛ, Ataa, ejaakɛ nakai sa ohiɛ. Mitsɛ etu nii fɛɛ ewo midɛŋ, ni mɔ ko leee mɔ ni ji Bi lɛ, ja Tsɛ lɛ, kɛ mɔ ni ji Tsɛ lɛ hu, ja Bi lɛ, kɛ mɔ ni Bi lɛ sumɔɔ akɛ ejie lɛ kpo etsɔɔ lɛ. Ni etsu ehe eha ekaselɔi, ni ekɛɛ amɛ krɔkrɔɔ akɛ, Ajɔɔ hiŋmɛii ni naa nibii ni nyɛnaa lɛ. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, gbalɔi kɛ maŋtsɛmɛi pii tao akɛ amɛna nii ni nyɛnaa nɛɛ, ni amɛyanaaa, ni asaŋ amɛnu nii ni nyɛnuɔ nɛɛ, ni amɛyanuuu. Kita wulu lɛ. Ni naa, mlatsɔɔlɔ ko te shi damɔ shi, ni eka lɛ ekɛɛ, Tsɔɔlɔ, mɛni mafee ni mana naanɔ wala? Yesu bi lɛ akɛ, Mɛni aŋma yɛ mla lɛ mli lɛ? Te okaneɔ tɛŋŋ? Ni eto he ekɛɛ: Suɔmɔ Nuŋtsɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛjɛ otsui fɛɛ, kɛ osusuma fɛɛ, kɛ onyɛmɔ fɛɛ, kɛ ojwɛŋmɔ fɛɛ mli, kɛ onaanyo hu tamɔ bɔ ni osumɔɔ bo diɛŋtsɛ ohe. Ekɛɛ lɛ akɛ: Bɔ ni oto he lɛ ja, feemɔ nakai ni oyi aaana wala. Shi lɛ lɛ, akɛni eetao ehe bem ebu hewɔ lɛ, ebi Yesu akɛ: Ni namɔ ji minaanyo? Samarianyo mɔbɔnalɔ lɛ. Ni Yesu here nɔ ni ekɛɛ: Nuu ko yiŋ kɛjɛ Yerusalem kɛmiiya Yeriko, ni eyagbee ojutswalɔi ateŋ, ni amɛkpɔlɔ ehe atade, ni amɛtswia lɛ nii, ni amɛyiŋ amɛtee, ni amɛshi lɛ ni egbo fã kɛ fã. Shi eba mli akɛ osɔfo ko batsɔ nakai gbɛ lɛ nɔ, shi beni ena lɛ lɛ, egba afã kɛho. Ni nakai nɔŋŋ Levinyo ko hu gba afã kɛho beni eshɛ jɛi ni ena lɛ lɛ. Shi Samarianyo ko ni nyiɛ gbɛ lɛ nɔ bashɛ he ni eyɔɔ lɛ, ni beni ena lɛ lɛ, emusuŋ tsɔ lɛ yɛ ehe. Ni etee eŋɔɔ, ni eyafɔse mu kɛ wein eshwie epilamɔi lɛ anɔ, ni efimɔ nɔ, ni esaa ewo lɛ eta lɛ diɛŋtsɛ ekoloo lɛ nɔ, ni ekɛ lɛ tee gbɔiatoohe ni ayakwɛ lɛ. Ni enɔ jetsɛremɔ beni eyaa lɛ, ejie denarioi enyɔ eha gbɔiatoohetsɛ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kwɛmɔ lɛ jogbaŋŋ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni ooosaa ofite lɛ, kɛ miku misɛɛ miba lɛ, mawo bo nyɔmɔ. Agbɛnɛ, mɛi etɛ nɛɛ ateŋ namɔ osusuɔ akɛ etsɔ mɔ ni gbee ojutswalɔi ateŋ lɛ naanyo? Ni ekɛɛ: Mɔ ni na lɛ mɔbɔ lɛ ni. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ: Bo hu yaa ni oyafee nakai nɔŋŋ. Marta kɛ Maria. Beni Yesu kɛ ekaselɔi lɛ nyiɛ gbɛ kɛyaa lɛ, eyabote akrowa ko mli. Ni yoo ko ni atsɛɔ lɛ Marta lɛ kpee lɛ kɛtee ewe. Eyɛ enyɛmi yoo ko ni atsɛɔ lɛ Maria. Enyɛmi yoo nɛɛ bata Yesu najiaŋ naa, ni ebo ewiemɔ toi. Shi Marta gba ehe naa tuutu yɛ sɔɔmɔ pii he, ni eba Yesu ŋɔɔ ebakɛɛ: Nuŋtsɔ, ni minyɛmi lɛ eshi mi ni mi, mikome misɔmɔɔ nɛɛ, jeee ohe sane ko ni lo? No hewɔ lɛ kɛɛmɔ lɛ ni ebafata mihe. Shi Yesu to he ekɛɛ lɛ akɛ: Marta, Marta, ogbaa ohe naa, ni ohaa ohe yɛ nibii pii ahe. Nɔ kome ehia. Nɔ ni hi lɛ, no Maria ekɔ lɛ, ni no lɛ ashɔŋ yɛ edɛŋ. Yitso 11. Nuŋtsɔ lɛ sɔlemɔ lɛ. Gbi ko lɛ, Yesu miisɔle yɛ he ko, ni beni egbe naa lɛ, ekaselɔi lɛ ateŋ mɔ kome kɛɛ lɛ akɛ: Nuŋtsɔ, tsɔɔmɔ wɔ sɔlemɔ, tamɔ bɔ ni Yohane hu tsɔɔ ekaselɔi lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ: Kɛ nyɛmiisɔle lɛ, nyɛkɛa akɛ: Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, ogbɛi lɛ he atse, omaŋtsɛyeli lɛ aba, afee nɔ ni osumɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hu, tamɔ bɔ ni afeɔ yɛ ŋwɛi lɛ. Ha wɔ wɔ daa ŋmaa daa gbi. Ni okɛ wɔhe eshai lɛ afa wɔ, ejaakɛ wɔ hu wɔkɛfaa mɔ fɛɛ mɔ ni tɔɔ wɔnɔ. Ni okɛ wɔ akaya kaa mli. Nyɛkaa he nyɛbia kɛyashi aaaha nyɛ. Ni ebi amɛ akɛ: Nyɛteŋ namɔ ni yɔɔ shieŋtsɛ, ni eeetee eŋɔɔ nyɔɔŋteŋ, ni eyakɛɛ lɛ akɛ: Shieŋtsɛ, faa mi aboloi etɛ, ejaakɛ mishieŋtsɛ ko ejɛ gbɛ ebato mi, ni mibɛ nɔ ko ni mikɛbaama ehiɛ. Ni mɔ ni yɔɔ tsuŋ lɛ hereŋ nɔ akɛ: Kaagba minaa, aŋa shinaa lɛ momo, ni mikɛ mibii kamɔ saa nɔ, minyɛŋ shi mate ni maha o. Miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛka eshieŋtsɛ ni ji lɛ hewɔ ŋku lɛ, eteŋ shi ni eha lɛ. Shi enaagbamɔ lɛ hewɔ lɛ, eeete shi kɛ̃, ni eeeha lɛ bɔ fɛɛ bɔ ni etaoɔ. Ni mi hu miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛbia, ni aaaha nyɛ; nyɛtaoa, ni nyɛaana; nyɛshia, ni aaagbele nyɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni biɔ lɛ, enine shɛɔ nɔ, ni mɔ ni taoɔ lɛ, enaa, ni mɔ ni shiɔ lɛ, aaagbele lɛ. Shi mɛɛ tsɛ yɔɔ nyɛteŋ ni kɛji ebi bi lɛ aboloo ni eeeha lɛ tɛ? Aloo kɛji ebi lɛ loo lɛ ni eeeŋɔ onufu eha lɛ yɛ loo najiaŋ? Aloo kɛji ebi wɔwulɔ lɛ, eeeha lɛ nyɔŋmɔŋkaakro? Belɛ kɛji nyɛ, ni nyɛji mɛi fɔji lɛ, nyɛle bɔ ni nyɛfeɔ ni nyɛkɛ nikeenii kpakpai keɔ nyɛbii lɛ, enyiɛ nɔŋŋ nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ eŋɔŋ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ehaŋ mɛi ni biɔ lɛ lɛ? Yesu kɛ Beelzebul. Be ko lɛ, Yesu miifa mumɔ fɔŋ ko ni ji mumui, ni eba mli akɛ, beni mumɔ fɔŋ lɛ je kpo lɛ, mumui lɛ wie, ni asafoi lɛ anaa kpa amɛhe. Shi amɛteŋ mɛi komɛi kɛɛ, Beelzebul, mumɔi fɔji alumɔ lɛ hewalɛ naa efaa mumɔi fɔji lɛ. Ni mɛi komɛi hu ka lɛ amɛmiitao ŋwɛi okadi ko yɛ edɛŋ. Shi akɛni ele amɛjwɛŋmɔi lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Maŋtsɛyeli fɛɛ maŋtsɛyeli ni gbaa woɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe lɛ ejwaaa, ni tsu kumɔɔ shwieɔ tsu nɔ. Ni kɛji Satan hu gbawo lɛ diɛŋtsɛ ehe lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni emaŋtsɛyeli lɛ aaadamɔ shi hu? Akɛni nyɛkɛɛ akɛ Beelzebul hewalɛ mikɛfaa mumɔi fɔji lɛ. Shi kɛji mi lɛ Beelzebul hewalɛ mikɛfaa mumɔi fɔji lɛ, namɔ nyɛbii lɛ kɛfaa amɛ? No hewɔ lɛ, amɛ amɛaakojo nyɛ. Shi kɛji Nyɔŋmɔ wao mikɛfaa mumɔi fɔji lɛ, no lɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ eshɛ nyɛŋɔɔ. Kɛ hewalɔ emia agbaja ni eebu emɔɔ he lɛ, enibii yɛ shweshweeshwe. Shi kɛji mɔ ni he wa fe lɛ batua lɛ ni eye nɔ kunim lɛ, eshɔ̃ɔ etawuu nii ni eŋɔ ehiɛ efɔɔ nɔ lɛ fɛɛ yɛ edɛŋ, ni ejaa enom ŋɔɔ nii lɛ. Mɔ ni bɛ migbɛfaŋ lɛ, ekɛ mi ena, ni mɔ ni kɛ mi buaaa naa lɛ, eegbɛ eeshwã. Mumɔ fɔŋ sɛɛkuu kɛ gbɔmɔ mlibotemɔ. Kɛ mumɔ fɔŋ lɛ je gbɔmɔ mli lɛ, eyanyiɛɔ hei ni nu bɛ, etaoɔ hejɔɔmɔ, ni kɛ enaaa eko lɛ, ekɛɔ akɛ, Maku misɛɛ matee miwe he ni mijɛ lɛ. Ni kɛ eba lɛ, ebanaa akɛ abɛɛ mli ni awula mli. Kɛkɛ lɛ eyaa ni eyaŋɔ mumɔi krokomɛi kpawo ni ji mumɔi fɔji fe lɛ efataa ehe, ni amɛyaboteɔ gbɔmɔ lɛ mli, ni amɛhiɔ jɛi. Ni nakai gbɔmɔ lɛ sɛɛkpee shihilɛ lɛ tsɔɔ efɔŋ fe tsutsu nɔ lɛ. Anɔkwa jɔɔmɔ. Ni eba mli akɛ, beni Yesu wieɔ nii nɛɛ lɛ, yoo ko ni yɔɔ asafo lɛ mli lɛ wo egbee nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ajɔɔ musu ni hiɛ o kɛ fufɔ ni oye lɛ. Shi ehere nɔ akɛ, Ajɔɔ mɛi ni nuɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ ni amɛyeɔ nɔ lɛ moŋ. Farisifoi lɛ bi Yesu okadi. Shi beni asafoi lɛ ebabua amɛhe naa pii lɛ, Yesu bɔi kɛɛmɔ akɛ, Yinɔbii nɛɛ, yinɔbii fɔji ni. Amɛmiitao okadi, ni ahaaa amɛ okadi ko akɛ ja gbalɔ Yona okadi lɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yona tsɔ okadi ha Ninevebii lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ Gbɔmɔ Bi lɛ aaatsɔ aha nɛkɛ yinɔbii nɛɛ. Wuoyigbɛ maŋnyɛ lɛ kɛ yinɔbii nɛɛ aaate shi yɛ kojomɔ lɛ mli, ni eeebu amɛ fɔ. Ejaakɛ ejɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he ni ebabo Solomon nilee toi. Ni naa, nɔ ko ni fe Solomon nilee lɛ yɛ biɛ. Nineve hii lɛ kɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ aaate shi yɛ kojomɔ lɛ mli, ni amɛaabu amɛ fɔ. Ejaakɛ amɛtsake amɛtsui yɛ Yona shiɛmɔ lɛ naa, ni naa, nɔ ko ni fe Yona shiɛmɔ lɛ yɛ biɛ. Gbɔmɔtso lɛ kane. Mɔ ko esuuu kane emaaa kpokplobiaŋ loo tsese shishi, shi moŋ kanetso nɔ ekɛmaa, koni mɛi ni baa shia lɛ ana ekpɛmɔ lɛ. Ogbɔmɔtso lɛ kane ji ohiŋmɛi lɛ. Kɛji ohiŋmɛi nɔ tse lɛ, ogbɔmɔtso muu lɛ hu mli tseɔ. Shi kɛji ohiŋmɛi ehiii lɛ, ogbɔmɔtso lɛ hu woɔ duŋ. No hewɔ lɛ, kwɛ ni ahi koni la ni yɔɔ omli lɛ akatsɔ duŋ. Kɛji ogbɔmɔtso muu lɛ mli tse ni he ko he ko woko duŋ lɛ, tsɛ nɔŋŋ emuu lɛ fɛɛ mli aaatse, tamɔ bɔ ni kane kɛ ekpɛmɔ tsoɔ haa o lɛ. Yesu wie shi Farisifoi kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ. Ni beni Yesu wieɔ lɛ, Farisifonyo ko bakpee lɛ akɛ eba ni ekɛ lɛ abaye nii. Ni etee shia lɛŋ ni eyata niyenii lɛ ahe. Shi beni Farisifonyo lɛ na akɛ efɔfɔlɔko ehe dani ebaaye nii lɛ, ehiɛ fee lɛ yaa. Ni Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Nyɛ Farisifoi lɛ, nyɛtsumɔɔ kpulu he kɛ kã sɛɛ, shi nyɛmli eyi obɔ kɛ juu kɛ fɔ. Kwashiai! Ani mɔ ni fee sɛɛ lɛ, jeee lɛ nɔŋŋ efee emli lɛ hu? Moŋ nyɛŋɔa nibii ni yɔɔ mli lɛ nyɛfea ejurɔ, ni nibii fɛɛ he aaatse aha nyɛ. Shi kpoo ha nyɛ, Farisifoi, akɛ nyɛhaa kowɛ kɛ shwiei kɛ bai srɔtoi fɛɛ mlijaa nyɔŋma nyɔŋma, ni nyɛshiɔ jalɛ saneyeli kɛ suɔmɔ ni akɛsumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Kulɛ esa akɛ nyɛfeɔ enɛɛmɛi hu nyɛkɛshiɔ ekrokomɛi lɛ anɔ. Kpoo ha nyɛ Farisifoi, akɛ nyɛsumɔɔ onukpai ashitaramɔhei yɛ kpeehei lɛ, kɛ ŋamɔi yɛ jaji anɔ. Kpoo ha nyɛ, akɛ nyɛtamɔ sai ni ejeee shi, ni mɛi ni nyiɛɔ nɔ lɛ leee. Ni mlatsɔɔlɔi lɛ ateŋ mɔ kome here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, kɛ owie enɛɛmɛi lɛ, okɛ miibɔ wɔ hu ahora. Shi Yesu kɛɛ, Nyɛ mlatsɔɔlɔi lɛ hu, kpoo ha nyɛ, akɛ nyɛkɛ jatsui niteremɔ jara tereɔ mɛi, ni nyɛ diɛŋtsɛ lɛ, nyɛkɛ nyɛwao kome tete etaaa he. Kpoo ha nyɛ akɛ nyɛfeɔ sai nyɛmamɔɔ gbalɔi lɛ anɔ, gbalɔi ni nyɛtsɛmɛi lɛ gbe lɛ. Belɛ nyɛmiiye nyɛtsɛmɛi lɛ anitsumɔi lɛ ahe odase ni eŋɔɔ nyɛnaa. Ejaakɛ amɛ amɛgbe amɛ, shi nyɛ, nyɛfeɔ sai nyɛmamɔɔ amɛnɔ. Enɛ hewɔ nɔŋŋ ni Nyɔŋmɔ nilee lɛ kɛɛ: Mibaatsu gbalɔi kɛ bɔfoi kɛya amɛŋɔɔ, ni amɛaagbe amɛteŋ mɛi komɛi, ni amɛaawa mɛi komɛi ayi, koni gbalɔi lɛ fɛɛ ala ni afɔse ashwie shi kɛjɛ jeŋ shishijee mli lɛ abi shi yɛ yinɔbii nɛɛ adɛŋ, kɛjɛ Habel la lɛ nɔ kɛyashi Zakaria, mɔ ni agbe lɛ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ kɛ sɔlemɔtsu lɛ teŋ lɛ mli lɛ la lɛ nɔ. Hɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, aaabi shi yɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ adɛŋ. Kpoo ha nyɛ mlatsɔɔlɔi, ejaakɛ nyɛkɔ nilee naa samfle. Nyɛ diɛŋtsɛ lɛ, nyɛboteee mli, ni mɛi ni taoɔ mli abote lɛ hu, nyɛtsi amɛ gbɛ. Ni beni eje kpo kɛjɛ shia lɛ, mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ jie amɛhiɛ amɛka lɛ, ni amɛbɔi enaa saji belɛmɔ babaoo, kɛmiitsɔ lɛ koni amɛmɔ enaa enyɔŋ. Yitso 12. Osatɔ he kɔkɔbɔɔ. No mli nɔŋŋ beni mɛi akpei akpei abɔ ebabua amɛhe naa, ni mɛi naanaa mɛi anɔ lɛ, ebɔi ekaselɔi lɛ kɛɛmɔ akɛ, Klɛŋklɛŋ lɛ, nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ yɛ Farisifoi lɛ amasha ni ji osatofeemɔ lɛ he. Shi nɔ ko bɛ ni atsimɔ nɔ ni ajieŋ lɛ kpo, aloo ni akɛtee ni aleŋ. No hewɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛwie yɛ duŋ mli lɛ, aaanu yɛ la hiɛ, ni nɔ ni nyɛwie ablɛbi yɛ pei amli lɛ, aaashiɛ yɛ tsui ayiteaŋ. Mɔ gbeyei ni sa akɛ ashe. Nyɛ, misheŋtsɛmɛi lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkashea mɛi ni gbeɔ gbɔmɔtso lɛ, ni no sɛɛ lɛ amɛbɛ nɔ ko ni amɛaanyɛ amɛfee dɔŋŋ lɛ. Shi matsɔɔ nyɛ mɔ gbeyei ni nyɛshe. Nyɛshea mɔ ni kɛ egbe sɛɛ ni eyɔɔ hegbɛ akɛ etsɛɔ efɔ̃ abonsami aje lɛ. Hɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, lɛ gbeyei nyɛshea. Ani jeee pɛsɛwai enyɔ ahɔɔ aflimatai enumɔ aheɔ? Shi Nyɔŋmɔ hiɛ kpaaa amɛteŋ ekome folo nɔ. Shi nyɛyiteŋ tsɔi tete akane fɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkashea gbeyei, nyɛjara wa fe aflimatai babaoo. Kristo he odaseyeli yɛ gbɔmɛi ahiɛ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni gbaa mli tsiɔ mi ta yɛ gbɔmɛi ahiɛ lɛ, Gbɔmɔ Bi lɛ hu aaagba mli atsi eta yɛ Nyɔŋmɔ bɔfoi lɛ ahiɛ. Shi mɔ ni kwaa mi yɛ gbɔmɛi ahiɛ lɛ, aaakwa lɛ yɛ Nyɔŋmɔ bɔfoi lɛ ahiɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaawie wiemɔ ko ashi Gbɔmɔ Bi lɛ, akɛaafa lɛ. Shi Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, mɔ ni aaawie musubɔɔ wiemɔi ashi lɛ lɛ, akɛfaŋ lɛ. Shi kɛ amɛkpala nyɛ kɛtee kpeehei lɛ kɛ lumɛi kɛ ɔgai ahiɛ lɛ, nyɛkahaoa yɛ bɔ ni nyɛaajie nyɛnaa nyɛha aloo nɔ ni nyɛaakɛɛ he. Ejaakɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ aaatsɔɔ nyɛ yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔ ni sa akɛ nyɛkɛɛ. Niiatsɛ kwashia lɛ he abɛ lɛ. Ni mɔ ko jɛ asafo lɛ mli kɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, kɛɛmɔ minyɛmi lɛ ni ekɛ mi aja egboshinii lɛ. Shi ekɛɛ lɛ akɛ, Naanyo, namɔ wo mi kojolɔ loo nijalɔ yɛ nyɛnɔ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkwɛa jogbaŋŋ ni nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ yɛ hiɛjoomɔi srɔtoi fɛɛ he. Ejaakɛ jeee gbɔmɔ nii ni ena ni eteke nɔ lɛ mli ewala yɔɔ. Ni ebu amɛ abɛ ekɛɛ, Nuu niiatsɛ ko shikpɔŋ ba nii babaoo. Ni esusu he ni ekɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, Te mafee tɛŋŋ, akɛni mibɛ he ni mikɛ minibaanii lɛ baato nɛɛ? Ni ekɛɛ, Nɔ ni mafee nɛ: Mibaakumɔ miboŋoi lɛ mashwie shi, ni mamamɔ ewuji, ni mato minibaanii kɛ minii lɛ fɛɛ yɛ jɛi. Ni makɛɛ misusuma akɛ, Susuma, oyɛ nii kpakpai babaoo ni akɛto aha o afii pii. Jɔɔmɔ he, ye ni onu, ni ona tsuijurɔ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Kwashia, Nyɔɔŋ nɛɛŋ nɔŋŋ lɛ, abaabi osusuma shi yɛ odɛŋ. Ni nibii ni osaa oto lɛ, namɔ nɔ aaatsɔ? Nakai mɔ ni bɔɔ jwetri ehaa lɛ diɛŋtsɛ ehe, shi ejeee niiatsɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ yɔɔ. Henaagbamɔ kɛ yeyeeyefeemɔ. Ni Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, No hewɔ lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkahaoa yɛ nyɛwala he, yɛ nɔ ni nyɛaaye hewɔ, aloo yɛ nyɛgbɔmɔtso lɛ he, yɛ nɔ ni nyɛaawo hewɔ. Ejaakɛ susuma lɛ fe ŋmaa, ni gbɔmɔtso lɛ hu fe atade. Nyɛjwɛŋa kwaakwaalabitei lɛ ahe, ejaakɛ amɛduuu nii, asaŋ amɛkpaaa nii, ni amɛbɛ nitoohe loo aboŋo po. Shi Nyɔŋmɔ lɛɔ amɛ. Nyɛkwɛa bɔ ni nyɛjara waa hu fe loofɔji. Shi nyɛteŋ namɔ kɛ yeyeeyefeemɔ aaanyɛ atsa ekɛlɛ naa ninetalɔ kome? Shi kɛji nyɛnyɛɛɛ nɔ ni ji bibioo fe fɛɛ nyɛfee lɛ, mɛɛba nyɛgbaa nyɛhe naa yɛ nii ni eshwɛ lɛ ahe mɔ? Nyɛjwɛŋa afɔfɔi lɛ ahe. Amɛtsɛɛɛ kpaa, asaŋ amɛlooo mama. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, Solomon kɛ enunyam lɛ fɛɛ tete ewulaaa tamɔ enɛɛmɛi ateŋ ekome. Agbɛnɛ, kɛji jwɛi ni ŋmɛnɛ lɛ eyɛ ŋa nɔ, ni wɔ lɛ akɛwo flɔnɔɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ wulaa nɛkɛ lɛ, ani ewulaŋ nyɛ aahu fe amɛ, nyɛ ni nyɛhemɔkɛyeli faaa? Shi nyɛ lɛ, nyɛkadia nɔ ni nyɛaaye aloo nɔ ni nyɛaanu sɛɛ, ni asaŋ nyɛkafea yeyeeye. Ejaakɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ jeŋmajiaŋbii lɛ diɔ. Shi nyɛ-Tsɛ lɛ le akɛ nii nɛɛ ahe miihia nyɛ. Moŋ nyɛtaoa Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ sɛɛgbɛ, ni aaaŋɔ nibii nɛɛ fɛɛ afata he aha nyɛ. Kaashe gbeyei kuu bibioo, ejaakɛ nyɛ-Tsɛ lɛ yɛ he tsuijurɔ akɛ eeeŋɔ maŋtsɛyeli lɛ eha nyɛ. Nyɛhɔ̃ɔa nii ni nyɛyɔɔ lɛ, ni nyɛkɛfea ejurɔ. Nyɛfea fotroi ni tsɔmɔɔɔ ememeji nyɛhaa nyɛhe. Nyɛtoa jwetri ni etaaa yɛ ŋwɛi, he ni julɔ ko bɛŋkɛɛɛ, ni omlɛgɛ kpeee nii yɛ lɛ. Ejaakɛ he ni nyɛjwetri lɛ yɔɔ lɛ, jɛi nyɛtsui hu aaahi. Tsuji anɔkwafoi. Nyɛfea klalo, ni nyɛhaa nyɛkanei lɛ atsɔa, ni nyɛfea tamɔ mɛi ni kwɛɔ amɛnuŋtsɔ gbɛ, be mli ni eejɛ yookpeemɔ lɛ eba, koni kɛ eba ni eba shi, ni amɛgbele lɛ oya. Ajɔɔ nakai tsuji lɛ ni be ni nuŋtsɔ lɛ aaaba lɛ eeebanina amɛ akɛ amɛmiishi kpe lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ eeemia, ni eeeha amɛtara niyenii ahe, ni eeeba ebasɔmɔ amɛ. Ni kɛji eba yɛ buu be ni ji enyɔ aloo nɔ ni ji etɛ lɛ mli, ni ebanina amɛ nakai lɛ, ajɔɔ nakai tsuji lɛ. Shi nyɛnaa nyɛlea enɛ akɛ, kɛji shiatsɛ le nɔ ŋmlɛtswaa nɔ ni julɔ lɛ baa lɛ, kulɛ eeebu ni eeeŋmɛŋ gbɛ ni agbo eshia lɛ awoŋ. No hewɔ lɛ, nyɛ hu nyɛsaa nyɛhe nyɛtoa, ejaakɛ ŋmlɛtswaa ni nyɛhiɛ kaaa nɔ lɛ nɔ gbɔmɔ Bi lɛ baaba. Shi Petro kɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, wɔ kɛkɛ obuɔ nɛkɛ abɛ nɛɛ, aloo mɛi lɛ fɛɛ? Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, Shi namɔ mɔ ji tsulɔ kpakpa anɔkwafo kɛ nilelɔ ni nuŋtsɔ lɛ aaawo lɛ onukpa yɛ ewebii anɔ, koni eha amɛ amɛniyenii yɛ be ni sa lɛ mli lɛ? Ajɔɔ nakai tsulɔ lɛ, mɔ ni kɛ enuŋtsɔ lɛ ba ni eeebanina lɛ akɛ eefee nakai lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, eeewo lɛ onukpa yɛ enibii fɛɛ nɔ. Shi kɛji nakai tsulɔ lɛ kɛɛ yɛ etsui mli akɛ shi, minuŋtsɔ lɛ miiha ebaa be lɛ miigbala shi, ni eeebɔi wehii kɛ weyii lɛ yii kɛ niyeli kɛ nuu kɛ dãatɔɔ lɛ, nakai tsulɔ lɛ nuŋtsɔ lɛ aaaba yɛ gbi nɔ ni ekwɛɛɛ lɛ gbɛ kɛ ŋmlɛtswaa nɔ ni eleee, ni eeefo emli enyɔ, ni eeeha lɛ egbɛfaŋnɔ yɛ mɛi ni heee yeee lɛ ateŋ. Shi nakai tsulɔ lɛ ni le enuŋtsɔ suɔmɔnaanii, ni esaaa ehe etooo, ni esaa efeee esuɔmɔnaanii lɛ, aaayi lɛ kpãi pii. Shi mɔ ni leee ni eyafee yinii lɛ, aaayi lɛ fioo. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aŋɔ pii aha lɛ, pii aaatao yɛ edɛŋ, ni mɔ ni atu pii awo edɛŋ lɛ, aaabi nɔ ni teke nɔ shi yɛ edɛŋ. Jeee hejɔlɛ, shi mligbalamɔ. Lawoo miba yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mina ni kulɛ ehere momo. Shi miyɛ baptismɔ ko ni akɛbaabaptisi mi, ni kwɛ bɔ ni mihe hiaa mi kɛyashi beyinɔ ni aaagbe naa. Ani nyɛsusuɔ akɛ hejɔlɛ hamɔ miba yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ? Miikɛɛ nyɛ akɛ dabida, shi mligbalamɔ moŋ. Ejaakɛ Kɛjɛ be nɛɛ kɛyaa nɛɛ, mɛi enumɔ aaagba yɛ shia kome, mɛi etɛ aaate shi awo mɛi enyɔ, ni mɛi enyɔ hu aaate shi awo mɛi etɛ. Mligbalamɔ aaaba tsɛ kɛ ebinuu, kɛ binuu hu kɛ etsɛ teŋ, nyɛ kɛ biyoo, kɛ biyoo hu kɛ nyɛ teŋ, shaayoo kɛ shaayoo ebi ŋa lɛ teŋ, kɛ lɛ hu kɛ shaayoo ewunyɛ lɛ teŋ. Bei lɛ ahe nilee. Ni ekɛɛ asafoi lɛ hu akɛ, Kɛ nyɛna akɛ atatu miiwo yɛ anai lɛ, amrɔ lɛ nyɛkɛɔ akɛ, Nyɔŋmɔ baa nɛ, ni ebaa mli nakai. Ni kɛ wuoyi kɔɔyɔɔ miitswa lɛ, nyɛkɛɔ akɛ, Latsa baaba, ni ebaa mli nakai. Osatofoi, nyɛle atatuiaŋ kɛ shikpɔŋ nibii ashishitsɔɔmɔ, shi te feɔ tɛŋŋ ni nyɛleee yinɔ nɛɛ shishitsɔɔmɔ hu? Okɛ obelɔ lɛ atsa. Ni mɛɛ hewɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkojoɔ nɔ ni ja gbɛ nyɛhaaa nyɛhe lɛ? Shi kɛ okɛ obelɔ miiya lumɔhiɛ lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ lɛ asaa yɛ gbɛ lɛ nɔ, koni ekashata o eyaha kojolɔ lɛ, ni kojolɔ lɛ hu ŋɔ o eha apabɔlɔ lɛ hu, ni apabɔlɔ lɛ wo o tsuŋ. Miikɛɛ bo akɛ, ojeŋ jɛi gbi ko gbi ko ja owo onaagbee pɛsua lɛ dã. Yitso 13. Nyɛtsakea nyɛtsui ni nyɛhiɛ akakpata. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, mɛi komɛi yɛ jɛi ni gbalɛ Galileabii ni Pilato kɛ amɛ lá futu amɛfɔlei lɛ amli lɛ ahe sane. Ni Yesu here nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛsusuɔ akɛ nɛkɛ Galileabii nɛɛ eshafeelɔi ji amɛ fe Galileabii krokomɛi lɛ fɛɛ hewɔ ni amɛna nɛkɛ amanehulu nɛɛ? Miikɛɛ nyɛ akɛ, ebɛ mli nakai. Shi moŋ, kɛ nyɛtsakeee nyɛtsui lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛhiɛ baakpata nakai nɔŋŋ. Aloo nyɛsusuɔ akɛ mɛi 18 lɛ ni Siloam mɔɔ lɛ ku shwie amɛnɔ ni egbe amɛ lɛ, amɛji nɔtɔlɔi fe gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ Yerusalem? Miikɛɛ nyɛ akɛ, ebɛ mli nakai. Shi moŋ, kɛ nyɛtsakeee nyɛtsui lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛhiɛ baakpata nakai nɔŋŋ. Agbãmitso lɛ he abɛ lɛ. Ni ebu amɛ nɛkɛ abɛ nɛɛ akɛ, Mɔ ko tɛo agbãmitso yɛ ewein trom mli ni eba nɔ yibii taomɔ lɛ, enaaa eko. Kɛkɛ ni ekɛɛ tromsaalɔ lɛ akɛ, Naa, afii etɛ nɛɛ fɛɛ lɛ, mibaa mibataoɔ yibii yɛ agbãmitso nɛɛ nɔ, shi minaaa eko. Toomɔ ofɔ shi. Mɛɛba hu ni egbeɔ shikpɔŋ lɛ? Shi tromsaalɔ lɛ here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ha ni ehi shi afi nɛɛ hu, kɛyashi beyinɔ ni matsa ehewɔ kɛkpe, ni mawo eshishi tumo, akɛ aleenɔ eeewo yibii afi nɛɛ lo. Shi kɛ jeee nakai lɛ, dani otoo lɛ ofɔ shi. Yoo ni edɔ kɔmɔɔ lɛ tsamɔ. Hejɔɔmɔ gbi lɛ eko nɔ lɛ, etsɔɔ nii yɛ kpeehei lɛ eko. Yoo ko yɛ jɛi ni mumɔ ni haa mɔ gbɔjɔɔ ehi emli afii 18, ni edɔ kɔmɔɔ, ni enyɛɛɛ emli ekpã kwraa po. Beni Yesu na lɛ lɛ, etsɛ lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yoo, afɛne o kɛjɛ ohela lɛ mli. Ni ekɛ eniji shwie enɔ, ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ yoo lɛ jaje trɔmɔɔ, ni ewo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Shi kpeehe onukpa lɛ mli wo la akɛ Yesu tsa mɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, ni ekɛɛ asafo lɛ akɛ, Gbii ekpaa yɔɔ ni sa akɛ atsuɔ nii yɛ mli. No hewɔ lɛ, nyɛbaa yɛ nomɛi amli koni atsa nyɛ, shi jeee hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ lɛ here lɛ nɔ ni ekɛɛ, Osatofoi, ani hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ fɛneee etsina loo eteji yɛ niyenii anɔ he ekpalaa lɛ eyahaaa lɛ nu lo? Shi nɛkɛ yoo nɛɛ ni ji Abraham biyoo, ni Satan efi lɛ nɛkɛ afii 18 nɛɛ lɛ, ani ejaaa akɛ afɛneɔ lɛ yɛ nɛkɛ kpaa nɛɛ mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lo? Ni beni ewie nɛkɛ lɛ, ehenyɛlɔi lɛ fɛɛ ahiɛ gboi, ni asafo lɛ fɛɛ na miishɛɛ yɛ anunyam nibii ni efee lɛ fɛɛ hewɔ. Sinapi wu kɛ masha lɛ. Agbɛnɛ ekɛɛ, Mɛni Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ tamɔ, ni mɛni he mikɛaato? Etamɔ sinapi wu kuli ni nuu ko kɔ ni eyadu yɛ etrom mli, ni ekwɛ̃, ni efee tso kpele, ni ŋwɛi loofɔji baa bafee tsui yɛ eniji ateŋ. Ni ekɛɛ ekoŋŋ akɛ, Mɛni he mikɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ aaato? Etamɔ masha ni yoo ko kɔ ni ekɛhɔ matsese etɛ mli kɛyashi beyinɔ ni fɛɛ sha. Agbo fintɔɔŋ lɛ. Ni eyakpa maji kɛ akrowai amli etsɔɔ nii, ni etse mli kɛmiiya Yerusalem. Ni mɔ ko bi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ani mɛi fioo kɛkɛ yiwala abaahere? Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛpelea agbo fintɔŋ lɛ mli botemɔ he. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, mɛi pii aaatao mli abote, shi amɛnyɛŋ. Be mli ni shiatsɛ lɛ ete shi eya eyaŋa shinaa lɛ, ni nyɛaabɔi sɛɛdamɔ kɛ shinaa lɛ shimɔ, ni nyɛaakɛɛ akɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, gbelemɔ wɔ lɛ, eeehere nɔ ekɛɛ nyɛ akɛ, Mileee he ni nyɛjɛ. Ni no lɛ, nyɛbaabɔi kɛɛmɔ akɛ, Wɔye nii ni wɔnu nii yɛ ohiɛ, ni otsɔɔ nii yɛ wɔblohui amli. Ni eeekɛɛ akɛ, Miikɛɛ nyɛ akɛ, mileee he ni nyɛjɛ. Nyɛjea minɔ nyɛyaa, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛtsuɔ nii ni ejaaa gbɛ lɛ. Jɛi yaafo kɛ nyɔnyɔji ashishikpemɔ aaahi, beni nyɛaana Abraham kɛ Isak kɛ Yakob kɛ gbalɔi lɛ fɛɛ yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli, ni nyɛ diɛŋtsɛ lɛ ashwie nyɛ kɛje kpo lɛ. Niimɛi aaajɛ bokã kɛ anai kɛ kooyi kɛ wuoyi gbɛ aaaba, ni amɛbaatara okplɔ̃ he yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ni naa, sɛɛkpeebii yɛ ni baatsɔmɔ klɛŋklɛŋ bii, ni klɛŋklɛŋ bii hu yɛ ni baatsɔmɔ sɛɛkpeebii. Yesu fo shwie Yerusalem nɔ. Nakai ŋmlɛtswaa lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Farisifoi lɛ ekomɛi ba eŋɔɔ bakɛɛ lɛ akɛ, Jee biɛ ni oya, ejaakɛ Herode miitao bo agbe. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyakɛɛa nakai osɔ lɛ akɛ, Naa, miifamɔ mumɔi fɔji, ni miitsa mɛi ŋmɛnɛ kɛ wɔ, ni gbi ni ji etɛ lɛ magbe naa. Shi kɛlɛ, ja minyiɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔ kɛ wɔsɛɛ, ejaakɛ ebaŋ mli akɛ aaagbe gbalɔ ko yɛ he ko akɛ ja Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem, bo mɔ ni ogbeɔ gbalɔi lɛ, ni otswiaa mɛi ni atsuɔ amɛ oŋɔɔ lɛ atɛi. Shi enyiɛ mitao akɛ mibua obii anaa, tamɔ bɔ ni wuo buaa ebii anaa ewoɔ efiji ashishi lɛ, ni nyɛkpɛlɛɛɛ. Naa, ashi nyɛwe lɛ amaŋfɔ aha nyɛ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛnaŋ mi dɔŋŋ kɛyashi beyinɔ ni nyɛaakɛɛ akɛ, Ajɔɔ mɔ ni baa yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli lɛ. Yitso 14. Yesu tsa nuu ko ni yeɔ fuumɔ hela. Beni Yesu tee niyeli yɛ Farisifoi lɛ anukpai lɛ ateŋ mɔ kome we yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛwɔɔ lɛ. Nuu ko yɛ ehiɛ ni eeye fuumɔ hela. Yesu bi mlatsalɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ akɛ, Ani eja gbɛ akɛ atsaa mɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, aloo ejaaa gbɛ? Shi amɛhaaa lɛ hetoo. Kɛkɛ ni emɔ helatsɛ lɛ mli, ni etsa lɛ, ni ejie lɛ gbɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛteŋ namɔ kɛji eteji loo etsina yagbee nubu mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, ni eyajieŋ lɛ amrɔ lɛ nɔŋŋ? Ni amɛnyɛɛɛ lɛ enɛɛmɛi ahetoo amɛha. Ohiafoi ejurɔfeemɔ kɛ heshibaa he nitsɔɔmɔ. Ni beni eyoo bɔ ni amɛhalaa onukpai ataramɔhei lɛ, ebu mɛi ni akpee lɛ abɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Kɛ mɔ ko bakpee bo kɛtee yoo kpeemɔ okplɔ̃ he lɛ, kaayata yitso gbɛ. Ekolɛ aleee nɔ ekpee mɔ ko ni hiɛ yɔɔ nyam fe bo. Ni mɔ ni bakpee bo kɛ lɛ fɛɛ lɛ akaba, ni ebakɛɛ bo akɛ, Ha mɔ nɛɛ gbɛ. No lɛ okɛ hiɛgbele aaayata shishi gbɛ. Shi moŋ, kɛji akpee bo lɛ, yaa ni oyata shishi gbɛ, koni kɛ mɔ ni bakpee bo lɛ ba lɛ, ebakɛɛ bo akɛ, Shieŋtsɛ, ba yitso gbɛ. No lɛ ohiɛ aaaba nyam yɛ mɛi ni okɛtara shi lɛ fɛɛ ahiɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ ehe nɔ lɛ, aaaba lɛ shi, ni mɔ ni baa ehe shi lɛ, aaawo enɔ. Shi ekɛɛ mɔ ni kpee lɛ hu akɛ, Kɛ oŋmɛ shwane loo ogbɛke okplɔ̃ lɛ, kaatsɛ oshieŋtsɛmɛi loo onyɛmimɛi loo owekumɛi loo okutso niiatsɛmɛi ni aleee nɔ amɛ hu amɛkpee bo eko amɛto najiaŋ. Shi kɛ oŋmɛ okplɔ̃ lɛ, kpeemɔ ohiafoi kɛ kpajelɔi kɛ akpakɛtsɛmɛi kɛ shwilafoi moŋ, ni aaajɔɔ bo akɛni amɛi lɛ amɛbɛ nɔ ko ni amɛkɛaato bo najiaŋ lɛ. Ejaakɛ aaato bo najiaŋ yɛ jalɔi ashitee lɛ mli. Okplɔ̃ŋmɛɛ kpeteŋkple lɛ. Ni beni mɛi ni kɛ lɛ tara niyenii ashi lɛ ateŋ mɔ kome nu nii nɛɛ lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, Ajɔɔ mɔ ni yeɔ aboloo yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Nuu ko ŋmɛ okplɔ̃ kpeteŋkple, ni ekpee mɛi pii. Ni beni shɛ niyeli be lɛ, etsu etsulɔ akɛ eyakɛɛ mɛi ni akpee lɛ akɛ, Nyɛbaa, ejaakɛ agbe nibii lɛ fɛɛ naa. Ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ bɔi enaajiemɔ. Klɛŋklɛŋ mɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mihe shikpɔŋ ko ni ehia akɛ maya ni mayakwɛ. miikpa bo fai ni ona oha mi. Ni mɔ kroko kɛɛ, mihe tsinai enumɔ, ni miiya mayaka amɛ makwɛ. Miikpa bo fai ni ona oha mi. Ni mɔ kroko hu kɛɛ, mikpee yoo, ni no hewɔ lɛ minyɛŋ maba. Ni tsulɔ lɛ ba, ni ebagbɛ enuŋtsɔ lɛ nii nɛɛ. Kɛkɛ ni shiatsɛ lɛ mli fu, ni ekɛɛ etsulɔ lɛ akɛ, jee kpo mramra kɛya maŋ lɛ mli blohui lɛ kɛ fɔji lɛ amli, ni oyakpe ohiafoi kɛ kpajelɔi kɛ shwilafoi kɛ akpaketsɛmɛi kɛba biɛ. Ni tsulɔ lɛ kɛɛ, Nuŋtsɔ, afee bɔ ni okɛɛ lɛ, shi kɛlɛ gbɛ yɛ lolo. Ni nuŋtsɔ lɛ kɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, jee kpo oya gbɛjegbɛi lɛ anɔ kɛ afabai lɛ ahe, ni oyanya amɛnɔ ni amɛba, koni miwe lɛ ayi tɔ. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛ mɛi ni akpee lɛ ateŋ mɔ ko sa miniyenii lɛ anaa fɛɛ. Yesu sɛɛnyiɛmɔ biɔ hekwamɔ. Be ko be ni mɛi pii kɛ lɛ nyiɛ lɛ, etsɔ ehe ni ekɛɛ amɛ akɛ, kɛji mɔ ko miiba miŋɔɔ, ni enyɛɛɛ etsɛ kɛ enyɛ kɛ eŋa kɛ ebii kɛ enyɛmimɛi hii kɛ enyɛmimɛi yei, kɛ lɛ diɛŋtsɛ esusuma hu tete lɛ, enyɛŋ etsɔ mikaselɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni tereee esɛŋmɔtso kɛnyiɛɛɛ misɛɛ lɛ, enyɛŋ mikaselɔ etsɔ. Ejaakɛ nyɛteŋ namɔ ni kɛji eetao mɔɔ ema lɛ, etaŋ shi ni ebu naa ekwɛ dã akɛ eyɛ nii bɔ ni ekɛaagbe naa lo? Koni ekaba akɛ be ni eje shishi ni eyanyɛ enaa egbe lɛ, mɛi fɛɛ ni naa lɛ baabɔi ehe fɛoyeli akɛ, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ bɔi mɔɔ maa, shi enyɛɛɛ naa egbe. Aloo mɛɛ maŋtsɛ ni kɛji ekɛ maŋtsɛ kroko yaa awu lɛ, etaŋ shi ni esusu he dã akɛ eeenyɛ ekɛ mɛi 10000 kɛ mɔ ni kɛ mɛi 20000 baa eŋɔɔ lɛ ayakpe lo? Kɛ jeee nakai lɛ, be ni mɔ kome lɛ nyiɛ shɔŋŋ kɛba lɛ, eeetsu bɔfoi kɛya eŋɔɔ eyakpa kpatamɔ he fai. Nakai nɔŋŋ kɛ̃ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ni kwaaa nibii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ, enyɛŋ mikaselɔ etsɔ. Ŋoo ni naanu egbo. Ŋoo hi, shi kɛji ŋoo naanu gbo lɛ, mɛni akɛaawo lɛ ŋoo dɔŋŋ? Esaaa shikpɔŋ loo tumu nɔ tete. Tsi atsiɔ ashwieɔ. Mɔ ni yɔɔ toi ni ekɛnuɔ nii lɛ, enu. Yitso 15. Too ni laaje lɛ he abɛ lɛ. Agbɛnɛ, toohelɔi kɛ eshafeelɔi lɛ fɛɛ bɔi tsimɔ kɛ lɛ bɛŋkɛmɔ ni amɛbabo lɛ toi. Shi Farisifoi kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ wie huhuuhu amɛkɛɛ, Nuu nɛɛ hereɔ eshafeelɔi atuu, ni ekɛ amɛ yeɔ nii. Ni ebu amɛ nɛkɛ abɛ nɛɛ ekɛɛ, Nyɛteŋ namɔ ni kɛji etooi 100 ni amɛteŋ ekome laaje lɛ, eshiŋ 99 lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ, ni eyataooo nɔ ni elaaje lɛ kɛyashi beyinɔ ni eeena lɛ lɛ? Ni kɛ ena lɛ lɛ, ewoɔ lɛ etswaa ekɔŋ, ni enaa miishɛɛ. Ni kɛ eba shia lɛ, etsɛɔ eshieŋtsɛmɛi kɛ ekumbii kɛkpeɔ, ni ekɛɔ amɛ akɛ, Nyɛkɛ mi anaa miishɛɛ, ejaakɛ mina mitoo ni laaje lɛ. Miikɛɛ nyɛ akɛ, nakai nɔŋŋ miishɛɛ aaaba ŋwɛi yɛ eshafeelɔ kome ni tsakeɔ etsui lɛ hewɔ fe jwalɔi 99 ni tsuitsakemɔ he ehiaaa amɛ lɛ. Jwiɛtɛi kuku ni laaje lɛ he abɛ lɛ. Aloo mɛɛ yoo ni yɔɔ jwiɛtɛi kukuji 10, ni kɛji kuku kome laaje lɛ, ni esuŋ kane, ni ebɛɛɛ shia lɛ mli fitsofitso, ni etaooo kɛyashi beyinɔ ni eeena? Ni kɛ ena lɛ, etsɛɔ eshieŋtsɛmɛi kɛ ekumbii kɛkpeɔ, ni ekɛɔ amɛ akɛ, Nyɛkɛ mi anaa miishɛɛ, ejaakɛ mina mijwiɛtɛi kuku ni laaje lɛ. Nakai nɔŋŋ miikɛɛ nyɛ akɛ, Nyɔŋmɔ bɔfoi lɛ naa miishɛɛ yɛ eshafeelɔ kome ni tsakeɔ etsui lɛ hewɔ. Bi nyɛnyɛŋtswi lɛ. Yesu saa ekɛɛ, Nuu ko yɛ bihii enyɔ, ni amɛteŋ gbekɛ lɛ kɛɛ etsɛ lɛ akɛ, Ataa, ha mi onii lɛ amli nɔ ni ji migbɛfaŋnɔ. Ni eja nii lɛ amli eha amɛ. No sɛɛ lɛ, yeee gbi ko kɛkɛ ni gbekɛ lɛ bua fɛɛ naa, ni edoŋ etee maŋsɛɛ shɔŋŋ he ko, ni jɛi ekɛ nyɛnyɛŋtswibɔɔ yakpata enii lɛ ahiɛ yɛ. Shi be ni efite fɛɛ lɛ, hɔmɔ ni naa wa ko bate shi yɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, ni ebɔi lɛ fimɔ. Ni eyiŋ etee, ni ekɛ ehe yakpɛtɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ eko he, ni eha etee ebɔi lɛ amli, ni eyalɛ kplotoi. Ni eba etsine akɛ kulɛ ena yɔɔ ni kplotoi lɛ yeɔ lɛ eko eye ni etɔ, shi mɔ ko haaa lɛ. Shi be ni ehiɛ shɛrɛ lɛ lɛ, ekɛɛ, Apaafoi enyiɛ mitsɛ bɛ, ni minaa niyenii yeɔ ni eko shɛɔ, ni hɔmɔ gbeɔ mi yɛ biɛ nɛɛ? Mate shi matee mitsɛ ŋɔɔ ni mayakɛɛ lɛ akɛ, Ataa, mifee Nyɔŋmɔ shishi esha, ni mifee esha mishi bo, ni misaaa mɔ ni atsɛɔ mi obi dɔŋŋ. Ŋɔɔ mi ofee tamɔ opaafoi lɛ eko. Ni ete shi, ni eyi eba etsɛ ŋɔɔ. Shi be ni enyiɛ shɔŋŋ kɛba lɛ, etsɛ na lɛ, ni emusuŋ tsɔ lɛ, ni esha foi, ni eyafua lɛ atuu, ni eshwɔshwɔ enaa. Ni ebi lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ataa, mifee Nyɔŋmɔ shishi esha, ni mifee esha mishi o, ni misaaa mɔ ni atsɛɔ lɛ obi dɔŋŋ. Shi tsɛ lɛ kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Nyɛyajie atade ni yɔɔ fɛo fe fɛɛ lɛ kɛba mramra, ni nyɛkɛbawoa lɛ, ni nyɛwo enine kpotia kɛ enaji hu tokotai. Ni nyɛkɛ tsinabi ni ewo fɔ lɛ aba nyɛbagbea, ni nyɛhaa wɔyea nii ni wɔnaa tsuijurɔ. Ejaakɛ mibi nɛɛ gbo, ni ehiɛ etsɛ ekoŋŋ. Elaaje, ni ana lɛ. Ni amɛbɔi nyamɔ. Shi ebi nukpa lɛ ŋmɔ shi, ni be ni eba ni ebabɛŋkɛ shia lɛ, enu saŋkui kɛ joi ahe. Ni etsɛ tsuji lɛ eko kɛba, ni ebi lɛ akɛ, Mɛni afeɔ nɛɛ? Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Onyɛmi lɛ eba, ni otsɛ egbe tsinabi ni ewo fɔ lɛ, ejaakɛ eshɛ edɛŋ kpintiŋ. Ni binukpa lɛ mli fu, ni ekpɛlɛɛɛ shia lɛ yaa. No hewɔ lɛ, etsɛ je kpo ni ebakpa lɛ fai. Shi ehere nɔ ni ekɛɛ etsɛ lɛ akɛ, Kwɛ, afii abɔ sɔŋŋ ni misɔmɔ bo, ni mitɔko okitã ko nɔ dã, ni mi lɛ, ohako mi too abotiabi po dã, koni mikɛ mishieŋtsɛmɛi ana tsuijurɔ. Shi ŋmɛnɛ ni nɛkɛ obi nɛɛ ni kɛ ajwamaŋi eyaye onii lɛ ba lɛ, ogbe tsinabi ni ewo fɔ lɛ oha lɛ. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mibi, bo lɛ okɛ mi yɔɔ daa nɛɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni miyɔɔ lɛ onɔŋ. Shi esa akɛ wɔnya ni wɔmii ashɛ wɔhe, ejaakɛ onyɛmi nɛɛ gbo, ni ehiɛ etsɛ ekoŋŋ, elaaje, ni ana lɛ. Yitso 16. Tsulɔ nukpa kutumpɔfo lɛ he abɛ lɛ. Yesu saa kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Niiatsɛ ko ni yɔɔ, ni eyɛ tsulɔ nukpa, ni abafolɔ enaa aha lɛ akɛ eekpata enii ahiɛ. Ni etsɛ lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni minuɔ yɛ ohe nɛɛ? Baabu onukpayeli lɛ he akɔntaa, ejaakɛ onyɛŋ onukpa lɛ oye dɔŋŋ. Ni tsulɔ nukpa lɛ kɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, Akɛɛ minuŋtsɔ shɔŋ onukpayeli lɛ yɛ midɛŋ nɛɛ, te mafee tɛŋŋ? Minyɛŋ shi matsa, ni sisamɔ hu miifee mi hiɛgbele. Mile nɔ ni mafee ni kɛ akpa mi onukpayeli lɛ, ni mɛi ahere mi yɛ amɛshia. Ni etsɛ enuŋtsɔ nyɔjiatsɛmɛi lɛ fɛɛ kɛba ekomekome, ni ebi klɛŋklɛŋ mɔ lɛ akɛ, Nyɔmɔ enyiɛ ohiɛ minuŋtsɔ lɛ? Ni ekɛɛ, Mutɔi 100. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Hemɔ owolo lɛ ni ota shi mramra ni oŋma 50. No sɛɛ lɛ ebi mɔ kroko hu akɛ, Shi bo hu enyiɛ ohiɛ? Ni ekɛɛ, Ŋmaa flɔtɔi 100. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Hemɔ owolo lɛ ni oŋma 80. Ni nuŋtsɔ lɛ jie tsulɔ nukpa kutumpɔfo lɛ yi akɛ eye sane lɛ ŋaa mli. Ejaakɛ je nɛɛŋ bii lɛ kɛ amɛyinɔbii lɛ yeɔ yɛ ŋaa mli fe la bii lɛ. Ni mi hu miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛŋɔa kutumpɔɔ ninamɔ lɛ nyɛkɛfea shieŋtsɛmɛi nyɛhaa nyɛhe, koni be ni nyɛbɛ nɔ ko dɔŋŋ lɛ, amɛhere nyɛ yɛ naanɔ bui lɛ amli. Mɔ ni yeɔ nɔ ko bibioo mli anɔkwa lɛ, eyeɔ babaoo hu mli anɔkwa. Ni mɔ ni yeee nɔ ko bibioo mli anɔkwa lɛ, eyeee babaoo hu mli anɔkwa. No hewɔ lɛ, kɛ nyɛyeko kutumpɔɔ ninamɔ lɛ po mli anɔkwa lɛ, nɔ ni ji anɔkwa ninamɔ lɛ, namɔ aaatu no awo nyɛdɛŋ? Ni kɛ nyɛyeko mɔ kroko nɔ mli anɔkwa lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnɔ lɛ, namɔ kɛaahã nyɛ? Wenuu ko nyɛŋ nuŋtsɔmɛi enyɔ asɔmɔ, ejaakɛ no lɛ eeenyɛ mɔ kome, ni eeesumɔ mɔ kome lɛ, aloo eeekpɛtɛ mɔ kome he, ni eeegbe mɔ kome lɛ he guɔ. Nyɛnyɛŋ Nyɔŋmɔ kɛ ninamɔ nyɛsɔmɔ. Yesu kã Farisifoi lɛ ahiɛ. Farisifoi lɛ hu ni ji shikasuɔlɔi lɛ nu nii nɛɛ fɛɛ, ni amɛye lɛ ahi. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ ji mɛi ni nyɛbuɔ nyɛhe bem yɛ gbɔmɛi ahiɛ, shi Nyɔŋmɔ lɛ ele nyɛtsuiiaŋ. Ejaakɛ nɔ ni ji gojoo yɛ gbɔmɛi ateŋ lɛ, yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, nihii nii ni. Mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ yɔɔ nɔ kɛbashi Yohane nɔ. Kɛjɛ nakai be lɛ nɔ nɛɛ, Aashiɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ boteɔ mli ekaa naa. Shi ejiraaa akɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ aaaho aya fe nɔ ni mla lɛ mli kuli kome aaaje mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni shwieɔ eŋa ni eyaŋɔɔ mɔ kroko lɛ, efite gbala. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni ŋɔɔ mɔ ni ewu eshwie lɛ lɛ, lɛ hu efite gbala. Niiatsɛ lɛ kɛ Lazaro. Nuu niiatsɛ ko ni yɔɔ, ni ewo atade tsuru kɛ atade yɛŋ fɛɛfɛo, ni ekɛ ŋɔɔmɔ nii kpakpai ayeli naa tsuijurɔ daa gbi. Ni ohiafo ko hu yɛ ni atsɛɔ lɛ Lazaro, ni akɛ lɛ ebaŋmɛ agbo lɛ naa kɛ ehe faji obɔ. Ni ebaa etsɛne akɛ ena ŋmaa fufuji lɛ ni jeɔ niiatsɛ lɛ okplɔ̃ lɛ nɔ shwieɔ shi lɛ eye. Shi gbei tete baaba lɛmɔɔ efaji lɛ anɔ. Ni ohiafo lɛ bagbo, ni ŋwɛi bɔfoi bawo lɛ kɛtee Abraham miishi. Ni niiatsɛ lɛ hu bagbo, ni afu lɛ. Ni be ni eyɔɔ hejaramɔ mli yɛ gbohiiaje ni eyawo ehiɛ nɔ lɛ, ena Abraham yɛ shɔŋŋ, kɛ Lazaro ni hɔ emiishi. Ni ebo ekɛɛ: Ataa Abraham, naa mi mɔbɔ ni otsu Lazaro ni ekɛ ewao naa ayatsɔ nu mli, ni ekabajɔɔ mililɛi he, ejaakɛ miina nɔ yɛ lalilɛi nɛɛ amli. Shi Abraham kɛɛ: Mibi, kaimɔ akɛ bo lɛ, oye ejurɔ lɛ owala be mli, shi Lazaro na nɔ. Shi agbɛnɛ aashɛje emii yɛ biɛ, ni bo lɛ aapiŋ o. Ni enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ hu lɛ, jɔɔ kpeteŋkple ko ka wɔ kɛ nyɛ teŋ, koni mɛi ni taoɔ akɛ ajɛ biɛ aya nyɛŋɔɔ lɛ akanyɛ, ni mɛi hu ni taoɔ akɛ afo kɛba wɔŋɔɔ lɛ akanyɛ. Shi niiatsɛ lɛ kɛɛ: Belɛ miikpa bo fai moŋ ataa, ni otsu lɛ mitsɛ we lɛ, ejaakɛ miyɛ nyɛmimɛi enumɔ, bɔ ni afee ni eyaye odase kɛbɔ amɛ kɔkɔ koni amɛ hu amɛkaba piŋmɔ he nɛɛ. Ni Abraham kɛɛ lɛ akɛ: Amɛyɛ Mose kɛ gbalɔi lɛ yɛ jɛi, amɛbo amɛ toi. Shi lɛ lɛ ekɛɛ: Dabi, ataa Abraham, shi kɛji mɔ ko jɛ gbohii ateŋ tee amɛŋɔɔ lɛ, no amɛaatsake amɛtsui. Shi Abraham kɛɛ lɛ akɛ: Kɛ amɛbooo Mose kɛ gbalɔi lɛ atoi lɛ, no lɛ kɛji mɔ ko te shi kɛjɛ gbohii ateŋ tete lɛ, amɛyiŋ tsɔŋ. Yitso 17. Nanetɔtɔmɔ. Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ: Be fɛɛ be ni fee lɛ, nibii ni haa nanetɔtɔ baaba. Shi kpoo ha mɔ ni etsɔɔ enɔ kɛbaa lɛ. Aaawa aha lɛ fe nɔ ni akɛ teji wiɛ ŋmɔɔ ekuɛ ni atsɛ lɛ afɔ̃ ŋshɔŋ, kɛji mɔ ko tɔtɔ bibii nɛɛ ateŋ mɔ kome nane lɛ. Mɔ kɛ enyɛmi ni etɔ enɔ teŋ saamɔ. Nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia. Kɛji onyɛmi tɔ̃ onɔ lɛ, kã ehiɛ, ni kɛji eshwɛ ehe lɛ, kɛfa lɛ. Ni kɛji etɔ̃ onɔ shii kpawo gbi kome, ni shii kpawo hu gbi kome esaa eku esɛɛ kɛba oŋɔɔ ni ekɛɛ, mishwa mihe lɛ, kɛfa lɛ. Hemɔkɛyeli. Ni bɔfoi lɛ kɛɛ Nuŋtsɔ lɛ akɛ, fatamɔ wɔhemɔkɛyeli he oha wɔ. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, kɛji nyɛyɛ hemɔkɛyeli tamɔ sinapi wu kuli lɛ, kulɛ nyɛaakɛɛ odũu nɛɛ akɛ, fã kɛ oshishi fai ni oyama ŋshɔŋ, ni eeebo nyɛ toi. Tsulɔ gbɛnaa nitsumɔ. Shi nyɛteŋ namɔ yɔɔ tsulɔ ni ekɛ tsina kwɛɔ mli hu, aloo eekwɛ kooloi, ni kɛji ejɛ ŋmɔshi eba pɛ lɛ, eeekɛɛ lɛ akɛ, baata shi mramra ni oye nii? Shi ekɛŋ lɛ moŋ akɛ, too nii oha mi, ni omia, koni osɔmɔ mi kɛyashi maye nii, ni manu nɔ ko, no sɛɛ koni bo hu oye nii ni onu nɔ ko lo? Ani eeeda nakai tsulɔ lɛ shi akɛ efee nɔ ni afã lɛ lɛ? Mikpaaa shi. Nakai nɔŋŋ nyɛ hu, kɛ nyɛfee nibii fɛɛ ni afã nyɛ lɛ, nyɛkɛa akɛ, tsuji ni he bɛ sɛɛnamɔ ko ji wɔ. Nɔ ni ji wɔgbɛnaa akɛ wɔtsuɔ lɛ, no pɛ wɔtsu nɛɛ. Kpitiyelɔi 10 lɛ atsamɔ. Ni eba mli akɛ, beni enyiɛ gbɛ kɛya Yerusalem lɛ, eyatsɔ Samaria kɛ Galilea teŋ. Ni beni eyabote maŋ ko mli lɛ, hii kpitiyelɔi 10 kɛ lɛ kpe, ni amɛdamɔ sɛɛ flɛŋŋ, ni amɛwo amɛgbee nɔ amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ Yesu, naa wɔ mɔbɔ. Ni beni ena amɛ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛyaa nyɛkɛ nyɛhe ayatsɔɔ osɔfoi lɛ. Ni eba mli akɛ, beni amɛyaa lɛ, amɛhe tã. Shi amɛteŋ mɔ kome lɛ, beni ena akɛ atsa lɛ lɛ, eku esɛɛ kɛba, ni ekɛ gbee ni wa bawo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Ni ekɛ ehiɛ babu shi yɛ Yesu najiaŋ naa ni eda lɛ shi. Shi mɔ nɛɛ lɛ Samarianyo ni. Ni Yesu here nɔ ekɛɛ, Ani jeee mɛi 10 he ta lɛ? Shi mɛi nɛɛ hu lɛ, nɛgbɛ amɛyɔɔ? Aso anaaa amɛteŋ mɔ ko ni ku esɛɛ ekɛ anunyam baha Nyɔŋmɔ, akɛ ja maŋsɛɛnyo nɛɛ? Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tee shi ni oya, ohemɔkɛyeli etsa o. Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ eyɛ nyɛteŋ. Ni Farisifoi lɛ bi lɛ akɛ, te be ni Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ baaba lɛ? Eto he eha amɛ akɛ, Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ baaa tamɔ nɔ ko ni anaa, ni asaŋ amɛkɛŋ akɛ, naa, eyɛ biɛ, loo biɛ. Ejaakɛ naa, Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ eyɛ nyɛteŋ. Gbɔmɔ Bi lɛ gbi lɛ. Ni Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Gbii aaaba ni nyɛaashwe ni nyɛna Gbɔmɔ Bi lɛ gbii lɛ ekome, ni nyɛnaŋ. Ni amɛaakɛɛ nyɛ akɛ, naa, eyɛ biɛ loo eyɛ jɛi. Nyɛkayaa ni nyɛkanyiɛa sɛɛ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni kɛ srawa gba ni ekpɛɔ nyram kɛjɛɔ ŋwɛi afã kome kɛyaa afã kroko lɛ, nakai nɔŋŋ Gbɔmɔ Bi lɛ baatamɔ yɛ egbi lɛ nɔ. Shi klɛŋklɛŋ lɛ, ja ena amanehulu babaoo ni nɛkɛ yinɔbii nɛɛ kwa lɛ. Ni bɔ ni eba yɛ Noa gbii lɛ amli lɛ, nakai nɔŋŋ ebaaba yɛ Gbɔmɔ Bi lɛ gbi lɛ amli hu. Amɛmiiyeye nii, amɛminunui dãa, amɛmiiŋɔŋɔi yei, ni akɛ yei mli haha egbala, kɛyashi gbi nɔ ni Noa bote adeka lɛ mli, ni nu afua lɛ ba, ni ebakpata amɛ fɛɛ kwa amɛhiɛ lɛ. Etamɔ bɔ ni eba yɛ Lot gbii lɛ amli hu lɛ. Amɛmiiyeye nii, amɛminunui dãa, amɛmiihehe nii, amɛmiihɔ̃ɔhɔ̃ɔ nii, amɛmiitɛo tsei, ni amɛmiimamɔmamɔi tsui. Shi gbi ni Lot je Sodom lɛ, la kɛ suɔ nɛ kɛjɛ ŋwɛi, ni ebakpata amɛ fɛɛ kwa amɛhiɛ. Nakai nɔŋŋ kɛ̃ ebaaba gbi ni aaajie Gbɔmɔ Bi lɛ kpo lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mɔ ni yɔɔ tsu yiteŋ ni enii yɔɔ shĩa lɛ, ekakpeleke shi ebakɔlɔ. Ni mɔ ni yɔɔ ŋmɔ shi hu akaku esɛɛ kɛmiiba. Nyɛkaia Lot ŋa lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ akɛ ebaa ewala yi lɛ, eeelaaje lɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaalaaje lɛ lɛ, eeehere eyiwala. Miikɛɛ nyɛ akɛ, nakai nyɔɔŋ lɛ mli lɛ, mɛi enyɔ aakamɔ saa kome nɔ, aaaŋɔ mɔ kome, ni aaashi mɔ kome. Yei enyɔ aaawie yɛ he kome, aaaŋɔ mɔ kome, ni aaashi mɔ kome. Mɛi enyɔ aaahi ŋmɔ shi, aaaŋɔ mɔ kome, ni aaashi mɔ kome. Ni amɛhere nɔ amɛkɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, nɛgbɛ? Shi ekɛɛ amɛ akɛ, He ni gbonyo ka lɛ, jɛi akpaŋai buaa amɛhe naa yɛ. Yitso 18. Yoo kulafo lɛ kɛ kojolɔ lɛ he abɛ lɛ. Yesu bu ekaselɔi lɛ abɛ ko ekɛtsɔɔ amɛ akɛ esa akɛ amɛsɔleɔ daa ni ekaje amɛtsine. Ekɛɛ, Kojolɔ ko yɛ maŋ ko nɔ, ni esheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni asaŋ ebuuu gbɔmɔ ko. Ni yoo kulafo ko yɛ nakai maŋ lɛ mli, ni eba eŋɔɔ shii abɔ ebakɛɛ, Fã mihe kɛjɛ mihenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Ni ekpɛlɛɛɛ aahu. Shi fee sɛɛ lɛ ekɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, Yɛ ŋaa akɛ misheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni mibuuu gbɔmɔ hu moŋ nɛ. Shi akɛni yoo kulafo nɛɛ miigba minaa hewɔ lɛ, mafã ehe, koni be ni yi aaawula shi lɛ, ekaba ni ebashwie mihiɛ ma. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, Nyɛnu nɔ ni kojolɔ kutumpɔfo lɛ kɛɛ. Ni kɛ Nyɔŋmɔ aaatsɛ aahu tete kɛ ehalamɔbii ni kpɔlɔ tsɛɔ lɛ nyɔɔŋ kɛ shwane lɛ ayelikɛbuamɔ lɛ, aso ebaafaŋ amɛhe? Miikɛɛ nyɛ akɛ eeefã amɛhe oya. Shi be ni Gbɔmɔ Bi lɛ aaaba lɛ, ani eeebana hemɔkɛyeli yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ? Farisifonyo lɛ kɛ toohelɔ lɛ. Asaŋ ebu mɛi komɛi ni ŋɔɔ amɛhiɛ amɛfɔɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe nɔ akɛ jalɔi ji amɛ, ni amɛgbeɔ mɛi krokomɛi ahe guɔ lɛ hu abɛ nɛɛ. Mɛi enyɔ yiŋ tee sɔlemɔwe lɛ ni amɛyasɔle. Mɔ kome lɛ, Farisifonyo ji lɛ, ni mɔ kome hu lɛ, toohelɔ ni. Farisifonyo lɛ yadamɔ shi ni esɔle nɛkɛ: Nyɔŋmɔ, miida bo shi akɛ mitamɔɔɔ mɛi krokomɛi lɛ, ojotswalɔi, kutumpɔfoi, gbalafitelɔi, loo tamɔ nɛkɛ toohelɔ nɛɛ po. Mihiɔ ŋmaa shii enyɔ yɛ otsi mli, miŋɔɔ nibii fɛɛ ni minaa lɛ mlijaa 10 mihaa. Shi toohelɔ lɛ damɔ sɛɛ shɔŋŋ, ni emiii nii ewoɔ ehe lɛ nɔ kɛyaa ŋwɛi tete. Shi moŋ eshimɔ etsitsi ni ekɛɛ: Nyɔŋmɔ, okɛ mi ni ji eshafeelɔ lɛ akpata. Miikɛɛ nyɛ akɛ, nɛkɛ nuu nɛɛ yiŋ etee ewe ni abu lɛ bem fe mɔ kome lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ ehe nɔ lɛ, aaaba lɛ shi. shi mɔ ni baa ehe shi lɛ, aaawo enɔ. Yesu jɔɔ gbekɛbii bibii. Ni akɛ abifabii hu ba eŋɔɔ koni etara amɛhe. Shi be ni ekaselɔi lɛ na lɛ, amɛnya fi amɛ. Shi Yesu tsɛ amɛ kɛba eŋɔɔ ni ekɛɛ: Nyɛhaa gbekɛbii lɛ abaa miŋɔɔ, ni nyɛkatsĩa amɛ gbɛ. Ejaakɛ mɛi ni tamɔ mɛnɛɛmɛi anɔ ji Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni eŋɔɔɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ tamɔ gbekɛ ko lɛ, eboteŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli kwraa. Maŋ onukpa niiatsɛ lɛ. Ni onukpa ko ba bi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ kpakpa, mɛni mafee koni mana naanɔ wala? Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Mɛni hewɔ otsɛɔ mi mɔ kpakpa? Mɔ kpakpa ko bɛ akɛ ja Nyɔŋmɔ kome kɛkɛ. Ole kitai lɛ akɛ, Kaafite gbala, kaagbe gbɔmɔ, kaaju, kaaye amale odase, wo otsɛ kɛ onyɛ. Shi ekɛɛ, Miye enɛɛmɛi fɛɛ nɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi. Ni be ni Yesu nu enɛ lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, Eshwɛ o nɔ kome lolo. Yaahɔɔ nibii fɛɛ ni oyɔɔ lɛ, ni okɛ shika lɛ aja ohiafoi, ni oona jwetri yɛ ŋwɛi. Ni oba ni obanyiɛ misɛɛ. Shi be ni enu enɛ lɛ, ewerɛ ho ehe naakpa, ejaakɛ eyɛ nii babaoo. Agbɛnɛ, be ni Yesu na akɛ ewerɛ eho ehe lɛ, ekɛɛ, Kwɛ bɔ ni ewa ha mɛi ni yɔɔ nii akɛ amɛaabote Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ejaakɛ ejaraa ehaa yoma akɛ eeetsɔ abui hiŋmɛi mli, tamɔ bɔ ni ejaraa ehaa niiatsɛ akɛ eeebote Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi mɛi ni nu lɛ kɛɛ, Belɛ namɔ yiwala aaanyɛ ahere mɔ? Shi ekɛɛ, Nibii ni gbɔmɛi nyɛɛɛ afee lɛ, Nyɔŋmɔ lɛ enyɛɔ efeɔ. Ni Petro kɛɛ, Naa, wɔ lɛ wɔshi wɔnii ni wɔbanyiɛ osɛɛ. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mɔ ko bɛ ni eshi shia loo ŋa loo nyɛmimɛi loo fɔlɔi loo bii yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ hewɔ ni enaŋ najiaŋtoo shii abɔ yɛ be nɛɛ mli, ni je ni baa lɛ mli hu enaŋ naanɔ wala. Yesu wie gbele kɛ eshitee he nɔ ni ji shii etɛ. Agbɛnɛ, etsɛ mɛi 12 lɛ kɛba emasɛi ni ekɛɛ amɛ akɛ, Naa, wɔmiiya Yerusalem, ni aaagbe nibii fɛɛ ni gbalɔi lɛ eŋma yɛ Gbɔmɔ Bi lɛ he lɛ naa. Ejaakɛ abaajie lɛ awo jeŋmajiaŋbii lɛ adɛŋ, ni aaaye ehe fɛo, ni aaafee lɛ niseniianii, ni aaafɛ̃ lajɔ ashwie ehe, ni amɛkɛ kplebii aaayi lɛ, ni amɛaagbe lɛ, ni gbi ni ji etɛ lɛ eeete shi ekoŋŋ. Shi amɛ lɛ, amɛnaaa nii nɛɛ ateŋ ekome folo shishi, ni akɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ etee amɛ, ni amɛyooo wiemɔi ni ewie lɛ asɛɛ. Yesu tsa shwilafo ko. Ni eba mli akɛ, be ni ebɛŋkɛ Yeriko lɛ, shwilafo ko ta gbɛ lɛ toi eebla nii. Ni be ni shwilafo lɛ nu akɛ mɛi pii miiho lɛ, ebi nɔ ni ji, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Yesu, Nazaretnyo lɛ miiho. Ni ebo ekɛɛ, Yesu, David bi, naa mi mɔbɔ. Ni mɛi ni nyiɛ hiɛ lɛ famɔ eyi akɛ emu enaa, shi ebolɔ babaoo moŋ fe tsutsu lɛ akɛ, David bi, naa mi mɔbɔ. Ni Yesu wa damɔ shi, ni efã akɛ akɛ lɛ aba. Ni be ni ebɛŋkɛ lɛ, Yesu bi lɛ akɛ, Mɛni otaoɔ akɛ mifee miha bo? Ni ekɛɛ, Nuŋtsɔ, akɛ mana nii ekoŋŋ. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Naa nii, ohemɔkɛyeli etsa o. Ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ ena nii, ni enyiɛ esɛɛ, ni ewo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Ni be ni asafo lɛ fɛɛ na lɛ, amɛjie Nyɔŋmɔ yi. Yitso 19. Yesu kɛ Zakeo. Yesu yabote Yeriko ni eefo. Ni nuu ko yɛ jɛi ni atsɛɔ lɛ Zakeo, ni toohelɔ nukpa ji lɛ, ni ena nii hu. Ni etaoɔ Yesu ena ni ele lɛ, shi mɛi pii lɛ ahewɔ lɛ enyɛɛɛ, ejaakɛ gbɔmɔ kpitioo ji lɛ. Ni esha foi kɛtsɔ hiɛ, ni eyaku agbamitso koni ena lɛ, ejaakɛ jɛi gbɛ ebaatsɔ. Ni be ni Yesu shɛ jɛi lɛ, ewo ehiɛ nɔ ni ena lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Zakeo, ohe afee oya ni okpeleke shi, ejaakɛ owe lɛ sa akɛ mato ŋmɛnɛ. Ni ehe fee oya, ni ekpeleke shi, ni ehere lɛ atuu. Ni be ni mɛi na lɛ, amɛ fɛɛ amɛwie huhuuhu amɛkɛɛ, Eyato nuu eshafeelɔ ŋɔɔ. Shi Zakeo ho damɔ shi ni ekɛɛ Nuŋtsɔ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, naa, miiŋɔ minii fã makɛ ohiafoi, ni kɛji mikɛ yaka naafolɔmɔ eshɔ mɔ ko nɔ yɛ edɛŋ lɛ, miiku mabɔ he toi ejwɛ maha lɛ. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Ŋmɛnɛ yiwalaheremɔ eba shia nɛɛ, akɛni lɛ hu Abraham bi ji lɛ lɛ. Ejaakɛ gbɔmɔ Bi lɛ ba nɔ ni elaaje lɛ taomɔ kɛ eyiwalaheremɔ. Mɛɛnai 10 lɛ he abɛ lɛ. Shi be ni amɛboɔ nii nɛɛ atoi lɛ, ebu abɛ ko eshi nɔ, ejaakɛ ebɛŋkɛ Yerusalem, ni amɛsusuɔ akɛ amrɔ lɛ nɔŋŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ baapue. No hewɔ lɛ ekɛɛ, Ablade ko dɔŋ etee maŋsɛɛ shɔŋŋ, ni eyaŋɔ emaŋtsɛyeli ni eku esɛɛ eba. Ni etsɛ etsuji 10, ni ejie mɛɛnai 10 eha amɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtsɔmɔa he kɛyashi maba. Shi emaŋbii lɛ nyɛ lɛ, ni amɛtsu bɔfoi kɛnyiɛ esɛɛ, ni amɛyakɛɛ akɛ, Wɔsumɔɔɔ ni mɔ nɛɛ abaye wɔnɔ maŋtsɛ. Ni eba mli akɛ, be ni enine eshɛ maŋtsɛyeli lɛ nɔ, ni eku esɛɛ eba lɛ, efã akɛ atsɛ tsuji lɛ ni ekɛ shika lɛ ha lɛ kɛba, koni ena nɔ ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ena yɛ hetsɔɔmɔ lɛ mli. Klɛŋklɛŋ mɔ lɛ ba ni ebakɛɛ, Nuŋtsɔ, omɛɛna lɛ efɔ mɛɛnai 10 ewo. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ayekoo, otsulɔ kpakpa, akɛni oye anɔkwa yɛ nɔ ko bibioo mli hewɔ lɛ, ye maji 10 anɔ. Ni mɔ ni ji enyɔ lɛ ba ebakɛɛ, Nuŋtsɔ, omɛɛna lɛ efɔ mɛɛnai enumɔ ewo. Ni lɛ hu ekɛɛ lɛ akɛ, Bo hu ye maji enumɔ nɔ. Ni mɔ kroko hu ba ebakɛɛ, Nuŋtsɔ, naa, omɛɛna lɛ ni mifi miwo mama naa kɛto lɛ nɛ. Miyashe bo gbeyei, ejaakɛ yiwalɔ ji o. Okɔɔ nɔ ni okɛfɔko shi, ni okpaa nɔ ni oduko. Shi ablade lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Tsulɔ fɔŋ, bo diɛŋtsɛ odaaŋ wiemɔ mikɛaakojo bo. Ni ole akɛ yiwalɔ ji mi, ni mikɔɔ nɔ ni mikɛfɔko shi, ni mikpaa nɔ ni miduko lɛ, mɛɛ hewɔ moŋ ni okɛ mishika lɛ eyawo oshikatoohe lɛ, koni kɛ miba lɛ, ni mibahe minii kɛ hekpaa? Ni ekɛɛ mɛi ni damɔ emasɛi lɛ akɛ, Nyɛshwaa mɛɛna lɛ yɛ edɛŋ, ni nyɛkɛhaa mɔ ni yɔɔ mɛɛnai 10 lɛ. Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, eyɛ mɛɛnai 10. Eyɛ mli nakai, shi miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, lɛ nɔŋŋ aaaha. Shi mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, nɔ ni eyɔɔ lɛ tete aaashɔ yɛ edɛŋ. Shi nakai mihenyɛlɔi lɛ ni sumɔɔɔ akɛ miye amɛnɔ maŋtsɛ lɛ, nyɛkɛ amɛ aba biɛ, ni nyɛbagbe amɛ yɛ mihiɛ nɛɛ. Yesu Yerusalem botemɔ. Beni ewie nɛkɛ lɛ, eho eyi hiɛ kɛmiiya Yerusalem. Beni ebɛŋkɛ Betfage kɛ Betania yɛ gɔŋ ni atsɛɔ lɛ Mu Gɔŋ lɛ he lɛ, etsu ekaselɔi lɛ ateŋ mɛi enyɔ ekɛɛ, Nyɛyaa akrowa ni tua nyɛhiɛ lɛ mli, ni kɛ nyɛbote mli lɛ, nyɛaana tejibi ni mɔ ko tako enɔ pɛŋ ŋmɔ shi yɛ jɛi. Nyɛfɛnea lɛ, ni nyɛkɛ lɛ abaa. Ni kɛji mɔ ko bi nyɛ akɛ, mɛɛba nyɛfɛneɔ lɛ lɛ? Nyɛkɛa lɛ akɛ, ehe miihia Nuŋtsɔ lɛ. Ni mɛi ni atsu lɛ yi amɛtee, ni amɛyana tamɔ bɔ ni ekɛɛ amɛ lɛ. Shi be ni amɛfɛneɔ tejibi lɛ, mɛi anɔ ni ji lɛ bi amɛ akɛ, mɛɛba nyɛfɛneɔ tejibi lɛ? Ni amɛkɛɛ, ehe miihia Nuŋtsɔ lɛ. Ni amɛkɛ lɛ ba Yesu ŋɔɔ, ni amɛkɛ amɛtadei shwie tejibi lɛ nɔ, ni amɛwo Yesu amɛta nɔ. Ni beni eyaa lɛ, amɛkɛ amɛtadei ha gbɛ lɛ nɔ. Ni beni ebɛŋkɛ he ni akpelekeɔ Mu Gɔŋ lɛ yɛ lɛ, ekaselɔi asafo muu lɛ fɛɛ bɔi nyamɔ, ni amɛkɛ gbee ni wa jie Nyɔŋmɔ yi yɛ hewalɛ nitsumɔi fɛɛ ni amɛna lɛ hewɔ amɛkɛɛ: Ajɔɔ maŋtsɛ ni baa yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli lɛ. Hejɔlɛ yɛ ŋwɛi, ni anunyam yɛ ŋwɛi flooflo. Ni Farisifoi lɛ ateŋ mɛi komɛi jɛ asafo lɛ mli kɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, kã okaselɔi lɛ. Ni ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛji mɛnɛɛmɛi aaamɔ amɛnaa lɛ, no lɛ tɛi aaabolɔ. Ni beni eshɛ eta ni ena maŋ lɛ, efo eshwie enɔ, ni ekɛɛ, Eji yɛ ogbi nɛɛ nɔ lɛ, ona ole nii ni hi ha ohejɔlɛ lɛ kulɛ. Shi agbɛnɛ akɛtee o. Shi gbii miiba, ni ohenyɛlɔi lɛ aaatsa bu awo ohe, ni amɛaabɔle o kpula, ni amɛaasa oyi yɛ he fɛɛ he, ni amɛaaŋɔ o amɛtswa shi kɛ obii ni yɔɔ omli lɛ, ni amɛshiŋ tɛ kome yɛ ekroko nɔ yɛ omli, ejaakɛ oyooo odromɔ saramɔ be lɛ. Yesu tsuu sɔlemɔwe lɛ he. Ni Yesu tee sɔlemɔwe lɛ, ni ebɔi mɛi ni hɔɔ nii kɛ mɛi ni heɔ nii yɛ jɛi lɛ shwiemɔ. Ekɛɛ amɛ akɛ, Aŋma akɛ, Miwe lɛ sɔlemɔwe ni, shi nyɛ lɛ nyɛkɛfee ojotswalɔi abuu. Ni etsɔɔ nii daa nɛɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Shi osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ maŋ lɛ mli hiɛnanɔbii lɛ miitao ehiɛ amɛkpata. Shi amɛnaaa bɔ ni amɛaafee, ejaakɛ maŋ muu lɛ fɛɛ kpɛtɛ lɛ, ni amɛboɔ lɛ toi. Yitso 20. Hegbɛ ni Yesu yɔɔ. Gbi lɛ eko, beni Yesu tsɔɔ maŋ lɛ nii yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni ejajeɔ sanekpakpa lɛ, osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ onukpai lɛ ba, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔmɔ wɔ nɔ hegbɛ ni oyɔɔ hewɔ ni ofeɔ nii nɛɛ, ni namɔ ji mɔ ni ha o nɛkɛ hegbɛ nɛɛ? Ni eto he ekɛɛ amɛ akɛ, Mi hu mibaabi nyɛ sane ko, ni nyɛhaa mi hetoo. Yohane baptisimɔ lɛ, ani ŋwɛi ejɛ, aloo gbɔmɛi adɛŋ? Shi amɛhala mli yɛ amɛteŋ akɛ, Kɛji wɔkɛɛ akɛ ŋwɛi lɛ, eeekɛɛ, mɛɛba ni nyɛheee lɛ nyɛyeee emɔ? Ni asaŋ kɛji wɔkɛɛ akɛ ejɛ gbɔmɛi adɛŋ lɛ, maŋ lɛ fɛɛ aaatswa wɔ tɛi, ejaakɛ amɛyɛ nɔmimaa akɛ Yohane lɛ gbalɔ ji lɛ. Ni amɛto he akɛ, amɛleee he ni ejɛ. Ni Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Belɛ mi hu mitsɔɔŋ nyɛ nɔ hegbɛ ni miyɔɔ ni mifeɔ nii nɛɛ mɔ. Wein trom mli apaafoi fɔji lɛ. Ni ebɔi maŋ lɛ nɛkɛ abɛ nɛɛ buu akɛ, Nuu ko fee wein trom, ni ekɛha okwaafoi apaayeli, ni etee maŋsɛɛ ni eyatsa aahu. Ni beni be shɛ lɛ, etsu tsulɔ ko kɛtee okwaafoi lɛ aŋɔɔ, koni amɛha lɛ wein trom lɛ mli yibii lɛ eko. Shi okwaafoi lɛ yi lɛ, ni amɛshwie lɛ kɛ edɛŋ folo. Ni esaa etsu tsulɔ kroko hu, shi amɛyi lɛ hu, ni amɛshwie ehiɛ shi, ni amɛshwie lɛ kɛ edɛŋ folo. Ni esaa etsu mɔ ni ji etɛ, shi lɛ hu amɛpila lɛ, ni amɛtsɛrɛ eyisɛɛ kɛje kpo. Ni wein tromtsɛ lɛ kɛɛ, Mɛni sa akɛ mafee? Matsu mibi ni misumɔɔ lɛ, ekolɛ lɛ lɛ kɛ amɛna lɛ lɛ, amɛhiɛ aaasɔle. Shi beni okwaafoi lɛ na lɛ lɛ, amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Niyelɔ lɛ nɛ, nyɛhaa wɔgbea lɛ, koni gboshinii lɛ atsɔ wɔnɔ. Ni amɛtsɛrɛ eyisɛɛ kɛje wein trom lɛ mli, ni amɛyagbe lɛ. No hewɔ lɛ, mɛni wein tromtsɛ lɛ aaafee amɛ? Eeeba ebakpata nɛkɛ okwaafoi nɛɛ ahiɛ, ni ekɛ wein trom lɛ aaaha mɛi krokomɛi. Shi beni amɛnu lɛ, amɛkɛɛ, Enɛ akagbale wɔ fɔŋfɔŋ. Shi ekwɛ amɛ kɛkpe ni ekɛɛ, Mɛni nɔ ni aŋma nɛɛ tsɔɔ mɔ akɛ, Tɛ lɛ ni tsutswalɔi lɛ tsɛ fɔŋ lɛ, no nɔŋŋ etsɔ koŋtɛ lɛ? Mɔ fɛɛ mɔ ni aaagbee tɛ nɛɛ nɔ lɛ, emli aaatserɛ. Shi mɔ nɔ ni eeegbee lɛ, eeegbɛlɛ lɛ mɔnyɔmɔnyɔ. Ni osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ miitao lɛ amɔ yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Ejaakɛ amɛyeɔ akɛ amɛ hewɔ ebu nɛkɛ abɛ nɛɛ. Shi amɛmiishe maŋ lɛ gbeyei. Onia tsumɔ kɛ Kaisare hamɔ. Ni amɛsra lɛ, ni amɛtsu sralɔi, mɛi ni fee amɛhe tamɔ jalɔi, koni amɛmɔ enaa enyɔ, bɔ ni afee ni amɛŋɔ lɛ amɛha amralo lɛ hewalɛ kɛ hegbɛ lɛ. Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, wɔle akɛ owieɔ ni otsɔɔ nii jalɛ naa, ni asaŋ okwɛɛɛ gbɔmɛi ahiɛaŋ, shi moŋ anɔkwale mli otsɔɔ Nyɔŋmɔ gbɛ lɛ yɛ. Kɛɛmɔ wɔ, ani eja gbɛ akɛ wɔyeɔ too wɔhaa Kaisare, aloo ejaaa? Shi be ni ekpa amɛŋaa lɛ shi lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛ denario atsɔɔ mi. Namɔ mfoniri nɛ? Ni namɔ he sane aŋma yɛ nɔ lɛ? Ni amɛto he amɛkɛɛ, Kaisare nɔŋŋ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Belɛ, nyɛkɛ Kaisare nii ahaa Kaisare, shi Nyɔŋmɔ nii lɛ nyɛkɛhaa Nyɔŋmɔ. Ni amɛnyɛɛɛ enaa enyɔŋ ko amɛmɔ yɛ maŋ lɛ hiɛ, ni ehetoo lɛ fee amɛ naakpɛɛ, ni amɛbua amɛnaa. Gbohiiashitee he sanebimɔ. Ni Sadukifoi lɛ hu ni tsɔɔ akɛ gbohiiashitee ko bɛ lɛ ateŋ mɛi komɛi ba eŋɔɔ, ni amɛbabi lɛ sane ko amɛkɛɛ, Tsɔɔlɔ, Mose ŋma ha wɔ akɛ, kɛji mɔ ko nyɛmi ni yɔɔ ŋa gbo ni eshiii bi lɛ, enyɛmi aŋɔ eŋa lɛ koni ewo shwiei eha enyɛmi lɛ. Agbɛnɛ, nyɛmimɛi kpawo hi shi, ni amɛteŋ onukpa lɛ ŋɔ yoo, ni egbo ni eshiii bi. Ni esɛɛhoo lɛ ŋɔ lɛ, ni lɛ hu egbo ni eshiii bi. Ni mɔ ni ji etɛ lɛ hu ŋɔ lɛ, ni nakai nɔŋŋ amɛyi kpawo lɛ fɛɛ amɛfee. Ni amɛshiii bii ni amɛgboi. Ni fɛɛ sɛɛ lɛ, yoo lɛ hu bagbo. Belɛ gbohiiashitee lɛ mli lɛ, amɛteŋ namɔ ŋa eeetsɔ? ejaakɛ mɛi kpawo lɛ fɛɛ ŋɔ lɛ. Ni Yesu to he ekɛɛ amɛ akɛ, Je nɛɛŋ bii ŋɔɔ yei ni amɛkɛ yei haa gbala. Shi mɛi ni aaasa je ni baa lɛ kɛ gbohiiashitee lɛ namɔ lɛ, amɛŋɔɔɔ yei, asaŋ amɛkɛ yei haaa gbala, ni asaŋ amɛnyɛŋ amɛgboi dɔŋŋ, ejaakɛ amɛtamɔ ŋwɛi bɔfoi, ni Nyɔŋmɔ bii ji amɛ, ejaakɛ shitee lɛ bii ji amɛ. Shi akɛ gbohii baate shi ekoŋŋ lɛ, Mose diɛŋtsɛ tsɔɔ yɛ koowiei lɛ sane lɛ mli, be ni etsɛ Nuŋtsɔ lɛ akɛ Abraham Nyɔŋmɔ kɛ Isak Nyɔŋmɔ kɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ. Shi Nyɔŋmɔ lɛ jeee gbohii a-Nyɔŋmɔ ni, shi moŋ hiɛkãalɔi a-Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ ehiɛ lɛ mɛi fɛɛ hiɛ kamɔ. Shi mlatsɔɔlɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi here nɔ amɛkɛɛ, Tsɔɔlɔ, owie jogbaŋŋ. Ni amɛkwaaa lɛ sane ko bimɔ dɔŋŋ. David bi ni ji David Nuŋtsɔ lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ akɛɔ akɛ Kristo lɛ David bi ni lɛ? Ejaakɛ David diɛŋtsɛ kɛɛ yɛ Lalai Awolo lɛ mli akɛ, Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ minuŋtsɔ lɛ akɛ, Ta mininejurɔ nɔ kɛyashi beyinɔ ni maŋɔ ohenyɛlɔi lɛ mafee onajiashi maŋoo. Kɛ David tsɛ lɛ Nuŋtsɔ lɛ, belɛ te efeɔ tɛŋŋ mɔ ni efeɔ ebii? Yesu wie shi mlatsɔɔlɔi lɛ. Shi maŋ lɛ fɛɛ toi aahu ekɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ yɛ mlatsɔɔlɔi lɛ ahewɔ, ni amɛsumɔɔ jaanɔŋamɔi kɛ onukpai ashitaramɔhei yɛ kpeehei lɛ, kɛ yitsotamɔ kɛ atsɛɔ okpɔlɔ lɛ. Amɛyeɔ okulafoi agboshinii yɛ amɛdɛŋ, belɛ amɛkwa amɛmli sɔlesɔlemɔi kakadaji. Amɛfɔbuu lɛ aaafe nine. Yitso 21. Yoo okulafo lɛ onia lɛ. Yesu wo ehiɛ nɔ ni ena niiatsɛmɛi ni amɛkɛ amɛnikeenii miiwo onia adeka lɛ mli. Shi ena yoo okulafo ohiafo ko hu ba, ni ekɛ pɛsɛwai enyɔ bawo mli. Ni ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nɛkɛ yoo okulafo nɛɛ, ekɛ pii ewo mli fe mɛi lɛ fɛɛ. Ejaakɛ mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ, nɔ ni amɛna ni eteke nɔ lɛ eko amɛkɛbawo nikeenii lɛ amli nɛɛ. Shi mɔ nɛɛ lɛ, ehiamli nii ni ekɛkwɛɔ ehe nɔ lɛ fɛɛ ekɛbawo mli nɛɛ. Sɔlemɔwe lɛ fitemɔ he gbalɛ. Ni be ni mɛi komɛi wieɔ sɔlemɔwe lɛ he, bɔ ni akɛ tɛi fɛɛfɛji kɛ keenii ewula lɛ lɛ, ekɛɛ, Enɛɛmɛi fɛɛ ni nyɛnaa nɛɛ, gbii aaaba ni ashiŋ emli tɛ kome yɛ ekroko nɔ ni atsiŋ atswaŋ shi. Amanehului ashishijee. Ni amɛbi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, no hewɔ lɛ, mɛɛ be nii nɛɛ aaaba mli? Ni mɛɛ okadi abaana kɛ eshɛ be ni ebaaba mli lɛ? Ni ekɛɛ, Nyɛkwɛa jogbaŋŋ, koni akalaka nyɛ. Ejaakɛ mɛi pii aaaba yɛ migbɛi mli, ni amɛaakɛɛ, Mi ni, kɛ, Be lɛ eshɛ eta. Shi nyɛkanyiɛ amɛsɛɛ. Ni kɛ nyɛnu tai kɛ atuatsemɔi ahe lɛ, nyɛtsui akafã, ejaakɛ ja nɛkɛ nii nɛɛ ba mli dã. Shi kɛlɛ, naagbee lɛ shɛko bianɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Maŋ baate shi awo maŋ, ni maŋtsɛyeli hu aaate shi awo maŋtsɛyeli. Ni shikpɔŋ hosomɔi ni naa wa aaaba hei srɔtoi fɛɛ, kɛ hɔji kɛ gbele helai. Ni gbeyei nibii kɛ okadii wuji aaajɛ ŋwɛi aba. Shi dani enɛɛmɛi fɛɛ aaaba lɛ, amɛaamɔmɔ nyɛ, ni amɛaawa nyɛyi, ni amɛkɛ nyɛ aaha ni akojo nyɛ yɛ kpeehei lɛ, ni awo nyɛ tsuŋ. Ni amɛaakpala nyɛ kɛaatee maŋtsɛmɛi kɛ lumɛi ahiɛ yɛ migbɛi lɛ hewɔ. Ni no aaaha nyɛhe gbɛ ni nyɛye odase. No hewɔ lɛ, nyɛhiɛ ahia nɔ, ni nyɛkasusu nɔ ni nyɛkaajie nyɛnaa he nyɛto. Ejaakɛ maha nyɛnaabu kɛ nilee ni nyɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ nyɛŋ naa adamɔ, ni amɛnyɛŋ naa amɛku hu. Shi fɔlɔi tete kɛ nyɛmimɛi kɛ wekumɛi kɛ shieŋtsɛmɛi aaaŋɔ nyɛ aha, ni amɛaaha agbe nyɛteŋ mɛi komɛi, ni mɛi fɛɛ aaanyɛ nyɛ yɛ migbɛi lɛ hewɔ. Shi nyɛyiteŋtswɛi kome nɛkɛ elaajeŋ. Hiɛmiamɔ nyɛkɛaahere nyɛsusumai lɛ. Yesu gba Yerusalem fitemɔ eto. Shi kɛ nyɛna akɛ tai ebɔle Yerusalem lɛ, belɛ nyɛnaa nyɛlea akɛ efitemɔ lɛ eshɛ. No mli lɛ, mɛi ni yɔɔ Yudea lɛ ajo foi aya gɔji lɛ anɔ, ni mɛi ni yɔɔ maŋ lɛ mli lɛ aje kpo. ni mɛi ni yɔɔ akrowai akaba mli. Ejaakɛ owele tɔɔ gbi lɛ nɛ, koni nibii fɛɛ ni aŋma lɛ aba mli. Shi miiha yei ni hiɛ musu kɛ yei ni haa fufɔ yɛ nakai be lɛ amli lɛ kpoo. Ejaakɛ fimɔ babaoo baaba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mlifu hu baaba nɛkɛ maŋ nɛɛ nɔ. Ni amɛaanyɔnyɔi yɛ klante naa, ni aaaŋɔ amɛ nom kɛaatee jeŋmaji fɛɛ mli. Ni jeŋmaji lɛ aaanaana Yerusalem nɔ kɛyashi beyinɔ ni jeŋmaji abe lɛ aaashɛ. Gbɔmɔ Bi lɛ baa. Ni okadii aaaba hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii amli, ni jeŋmaji lɛ ahe aaajara amɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛaafee yeyeeye yɛ ŋshɔ gbɛɛmɔ kɛ ŋshɔkei akuɔmɔ hewɔ. Ni nɔ aaanyɔnyɔi gbɔmɛi anɔ yɛ gbeyei kɛ nibii ni baa je lɛ nɔ lɛ agbɛkwɛmɔ hewɔ. Ejaakɛ aaahoso ŋwɛi hewalɛi lɛ. Kɛkɛ lɛ amɛaana Gbɔmɔ Bi lɛ ni eeba yɛ atatu kɛ hewalɛ kɛ anunyam babaoo. Shi beni nibii nɛɛ aaatsɔ naa shi lɛ, no lɛ nyɛjajea nyɛhe nyɛdamɔa shi, ni nyɛholea nyɛyitsɛi anɔ, ejaakɛ nyɛkpɔmɔ lɛ miibɛŋkɛ. Agbamitso lɛ he nikasemɔ. Ni ebu amɛ abɛ ekɛɛ, Nyɛkwɛa agbamitso kɛ tsei fɛɛ. Be mli beebe ni amɛfuɔ baa lɛ, kɛ nyɛna lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle akɛ latsa be eshɛ eta. Nakai nɔŋŋ hu, beni nyɛaana akɛ nibii nɛɛ etsɔ naa shi lɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ eshɛ shi eta. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nɛkɛ yinɔ nɛɛ hoŋ kɛyashi beyinɔ ni nibii nɛɛ fɛɛ aaaba mli. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ aaaho aya, shi miwiemɔi lɛ hoŋ eyaŋ. Nyɛsaraa. Shi nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ, koni fuufeemɔ kɛ daatɔɔ kɛ yeyeeyefeemɔ yɛ wala nɛɛ mli nibii ahe akahe nyɛtsui, ni nakai gbi lɛ miibati nyɛ shi trukaa. Ejaakɛ ebaaba mɛi fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ anɔ tamɔ tsɔne. No hewɔ lɛ, nyɛsaraa, ni nyɛsɔlea be fɛɛ be, koni nyɛnyɛ nii ni baaba nɛɛ fɛɛ mli nyɛje, ni nyɛnyɛ Gbɔmɔ Bi lɛ hiɛ nyɛdamɔ. Shi kɛ je tsɛre lɛ, Yesu tsɔɔ nii yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni kɛ je na lɛ, eyaa gɔŋ ni atsɛɔ lɛ Mu Gɔŋ lɛ nɔ eyawɔɔ. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ teɔ shi leebi maŋkpa kɛbaa eŋɔɔ amɛbaboɔ lɛ toi yɛ sɔlemɔwe lɛ. Yitso 22. Atee Yesu yinɔ apam ni agbe lɛ. Agbɛnɛ, akpiti gbijurɔ ni atsɛɔ lɛ Hehoo lɛ miishɛ. Ni osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ tao bɔ ni amɛaafee ni amɛgbe lɛ. Shi amɛmiishe maŋ lɛ gbeyei. Shi Satan yabote Yuda, mɔ ni atsɛɔ lɛ Iskariot, ni ji mɛi 12 lɛ ateŋ mɔ kome lɛ mli. Ni eyiŋ etee, ni ekɛ osɔfonukpai lɛ kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ yawie bɔ ni eeefee ni ejie lɛ eha amɛ. Ni amɛnya, ni amɛwo lɛ shi akɛ amɛaaha lɛ shika, ni ekpɛlɛ, ni etao be ni sa ni ekɛaajie lɛ eha amɛ, ni mɛi bɛ jɛi. Yesu to gbɛjianɔha Hehoo lɛ yeli. Agbɛnɛ akpiti gbijurɔ ni sa akɛ agbeɔ Hehoo toobi lɛ yɛ nɔ lɛ bashɛ. Ni etsu Petro kɛ Yohane ni ekɛɛ: Nyɛyaa ni nyɛyasaa Hehoo niyenii lɛ nyɛtoa wɔ koni wɔbaye. Ni amɛbi lɛ akɛ: Nɛgbɛ osumɔɔ akɛ wɔyasaa wɔto yɛ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ: Kɛji nyɛbote maŋ lɛ mli lɛ, naa, nuu ko kɛ nyɛ aaakpe ni ehiɛ nu kɛ kpulu. Nyɛnyiɛa esɛɛ kɛyaa shia he ni eeeyabote lɛ, ni nyɛyakɛɛa shiatsɛ lɛ akɛ: Tsɔɔlɔ lɛ kɛɛ wɔbakɛɛ bo akɛ: Nɛgbɛ gboe atoohe lɛ ni mi kɛ mikaselɔi lɛ baaye Hehoo niyenii lɛ yɛ mli lɛ yɔɔ? Ni eeetsɔɔ nyɛ ŋwɛi asa kpele ko ni awula mli. Nyɛsaa Hehoo niyenii lɛ nyɛtoa yɛ jɛi. Ni amɛyiŋ amɛtee, ni amɛyana tamɔ bɔ ni ekɛɛ amɛ lɛ, ni amɛsaa Hehoo niyenii lɛ amɛto. Nuŋtsɔ niyenii lɛ shishitoo. Ni be ni ŋmlɛtswaa lɛ shɛ lɛ, eho eta niyenii lɛ ahe, ni bɔfoi lɛ fata ehe. Ni ekɛɛ amɛ akɛ: Taomɔ pam mitao akɛ mikɛ nyɛ aye nɛkɛ Hehoo nɛɛ dani mana amanehulu lɛ. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, miyeŋ eko dɔŋŋ kɛyashi beyinɔ ni etsɔɔ lɛ aaaba mli yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ni ewo kpulu lɛ, ni eda shi, ni ekɛɛ: Nyɛhea, ni nyɛjaa. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, minuŋ weintso yibii nɛɛ eko dɔŋŋ kɛyashi beyinɔ ni Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ aaaba. Ni ekɔ aboloo, ni eda shi, ni ekumɔ mli, ni ekɛha amɛ, ni ekɛɛ: Enɛ ji migbɔmɔtso ni akɛha yɛ nyɛhewɔ lɛ. Nyɛfea enɛ ni nyɛkɛkaia mi. Ni nakai nɔŋŋ ewo kpulu lɛ hu yɛ niyenii lɛ asɛɛ, ni ekɛɛ: Nɛkɛ kpulu nɛɛ ji kpaŋmɔ hee lɛ yɛ mila ni akɛshwie shi aha nyɛ lɛ mli. Shi naa, mɔ ni baatsɔɔ misɛɛgbɛ lɛ nine kɛ minine yɛ okplɔ̃ lɛ nɔ, ni Gbɔmɔ Bi lɛ miiya tamɔ bɔ ni akpɛ mli ato lɛ moŋ, shi kpoo ha mɔ ni tsɔɔ esɛɛgbɛ lɛ. Ni amɛbɔi amɛhe bimɔ akɛ, amɛteŋ namɔ po baafee enɛ? Namɔ ji agbo fe fɛɛ? Shi naataamɔ hu bate shi yɛ amɛteŋ akɛ amɛteŋ namɔ sa akɛ abu lɛ agbo fe fɛɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Jeŋmaji lɛ anɔ maŋtsɛmɛi lɛ yeɔ amɛnɔ akɛ nuŋtsɔmɛi, ni mɛi ni yɔɔ amɛnɔ hewalɛ lɛ, atsɛɔ amɛ ejurɔfeelɔi. Shi nyɛ lɛ, ebɛ nyɛ nakai. Shi moŋ, mɔ ni ji agbo yɛ nyɛteŋ lɛ, etsɔ tamɔ gbekɛ, ni mɔ ni ji onukpa hu tamɔ mɔ ni sɔmɔɔ. Ejaakɛ te mɔ ni fe mɔ hu, mɔ ni taa okplɔ̃ he lɛ, aloo mɔ ni sɔmɔɔ lɛ? Ani jeee mɔ ni taa okplɔ̃ he lɛ? Shi mi lɛ, miyɛ nyɛteŋ akɛ mɔ ni sɔmɔɔ. Shi nyɛ ji mɛi ni kɛ mi ehi shi yɛ mikai lɛ amli. Ni mi hu miito maŋtsɛyeli maha nyɛ, tamɔ bɔ ni mitsɛ eto eha mi lɛ, koni nyɛye nii ni nyɛnu yɛ mikplɔ̃ lɛ he yɛ mimaŋtsɛyeli lɛ mli, ni nyɛaatara sɛi anɔ ni nyɛkojo Israel akutsei 12 lɛ. Yesu gba bɔ ni Petro baakwa lɛ eto. Shi Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ, Simon, Simon, naa, Satan ena hegbɛ koni esha nyɛ mli tamɔ ŋmaa. Shi mi lɛ miikpa fai miiha o, koni ohemɔkɛyeli akata. Ni bo hu, kɛ okpale lɛ, wo onyɛmimɛi lɛ hewalɛ. Shi ekɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, misaa mihe mito, ni kɛ tsuŋ oo, gbele mli oo, mikɛ bo aaaya. Ekɛɛ, Petro, miikɛɛ bo akɛ, ŋmɛnɛ wuɔ naŋ agbɛɛ ni ootso shii etɛ akɛ oleee mi. Fotro, kotoku kɛ klante. Ni ebi amɛ akɛ, Be ni mitsu nyɛ ni nyɛhiɛɛɛ fotro kɛ kotoku kɛ tokotai lɛ, ani nɔ ko he hia nyɛ? Ni amɛkɛɛ, Nɔ ko nɔ ko he ehiaaa wɔ. Kɛkɛ lɛ ekɛɛ amɛ akɛ, Shi agbɛnɛ lɛ, mɔ ni yɔɔ fotro lɛ, ekɔ. Nakai nɔŋŋ mɔ ni yɔɔ kotoku hu akɔ. Ni mɔ ni bɛ klante lɛ, ehɔ̃ɔ etade ni ekɛhe eko. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nɔ ni aŋma nɛɛ hu ja eba mli yɛ mihe akɛ, ni abu lɛ ashi mlatɔlɔi anɔ. Ejaakɛ nibii ni aŋmala yɛ mihe lɛ miiba mli. Ni amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, naa, klante enyɔ nɛ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Efa. Yesu yasɔle yɛ mu gɔŋ lɛ nɔ. Ni eje kpo, ni tamɔ bɔ ni efɔɔ feemɔ lɛ, eyiŋ kɛtee mu gɔŋ lɛ nɔ, ni ekaselɔi lɛ hu nyiɛ esɛɛ. Ni be ni eshɛ jɛi lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛsɔlea koni nyɛkabote kaa mli. Ni egbala ehe shi kɛjɛ amɛŋɔɔ aaafee tɛfɔɔ jɛkɛmɔ, ni eho ekula shi, ni esɔle ekɛɛ, Ataa, kɛji osumɔ lɛ, jiemɔ kpulu nɛɛ kɛjɛ minɔ. Shi kɛlɛ, jeee bɔ ni mi misumɔɔ, shi moŋ bɔ ni bo osumɔɔ. Ni bɔfo ko jɛ ŋwɛi bajie ehe kpo etsɔɔ lɛ, ni ebawo lɛ hewalɛ. Ni be ni ehe jara lɛ lɛ, eha esɔlemɔ lɛ mli wa, ni ehe latsa tsɔ tamɔ lakulubii ni tsireɔ shwieɔ shi. Ni be ni esɔle egbe naa ni ete shi kɛba ekaselɔi lɛ aŋɔɔ lɛ, ebana amɛ akɛ amɛmiiwɔ, ejaakɛ amɛwerɛ eho amɛhe. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛwɔɔ? Nyɛtea shi ni nyɛsɔlea, koni nyɛkabote kaa mli. Yesu sɛɛgbɛtsɔɔmɔ. Be ni ewieɔ lolo lɛ, naa asafoku ni mɛi 12 lɛ ateŋ mɔ kome ni atsɛɔ lɛ Yuda lɛ nyiɛ amɛhiɛ. Ni etsi ebɛŋkɛ Yesu, koni eshwa enaa. Shi Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Yuda, okɛ naashwɔmɔ miitsɔɔ Gbɔmɔ Bi lɛ sɛɛgbɛ? Ni be ni mɛi ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ na nɔ ni baaba lɛ, amɛbi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, wɔbamɔ klante lo? Ni amɛteŋ mɔ kome ba osɔfonukpa lɛ tsulɔ lɛ klante, ni efo eninejurɔ toi. Ni Yesu kɛɛ, Awa biɛ. Ni eta etoi lɛ he, ni etsa lɛ. Shi Yesu kɛɛ osɔfonukpai lɛ kɛ sɔlemɔwe lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ ni ba enɔ lɛ akɛ, Mi minɔ nyɛje kpo kɛba kɛ klante kɛ kpotii tamɔ abaawuiyelɔ nɔ nɛɛ? Daa ni mikɛ nyɛ yɔɔ sɔlemɔwe lɛ, nyɛtaaa mihe. Shi nyɛŋmlɛtswaa lɛ kɛ duŋ hewalɛ lɛ nɛ. Petro kwa Yesu. Ni amɛmɔ lɛ, ni amɛkpala lɛ kɛto osɔfonukpa lɛ we lɛ. Shi Petro nyiɛ sɛɛ shɔŋŋ. Ni be ni amɛshɛre la yɛ mɔɔ te lɛ mli ni amɛho amɛtara he lɛ, Petro hu yata amɛteŋ. Ni tsulɔ yoo fioo ko na lɛ, ni eta la lɛ he, ni ekwɛ lɛ totooto ni ekɛɛ, Muu nɛɛ hu kɛ lɛ yɔɔ. Shi etso ekɛɛ, Awo, mileee lɛ. No sɛɛ etsɛɛɛ lɛ, mɔ kroko hu na lɛ ni ekɛɛ, Bo hu, amɛteŋ mɔ kome ji o. Shi Petro kɛɛ, Ataa, jeee amɛteŋ mɔ ko ji mi. No sɛɛ aaafee ŋmlɛtswaa kome lɛ, mɔ kroko hu ma nɔ mi veveeve akɛ, Aso anɔkwa, nuu nɛɛ hu kɛ lɛ yɔɔ. Ejaakɛ Galileanyo hu ni. Shi Petro kɛɛ, Ataa, mileee nɔ ni okɛɔ nɛɛ. Ni amrɔ lɛ nɔŋŋ, be ni ekã he ewieɔ lolo lɛ, wuɔ gbɛɛ. Ni Nuŋtsɔ lɛ tsɔ ehe, ni ekwɛ Petro. Ni Petro kai Nuŋtsɔ lɛ wiemɔ lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ŋmɛnɛ wuɔ naŋ agbɛɛ ni ookpa yɛ misɛɛ shii etɛ lɛ. Ni Petro je kpo ni eyafo kɛ dɔlɛ. Aye Yesu hefɛo ni ayi lɛ. Shi hii ni hiɛ Yesu lɛ ye ehe fɛo ni amɛyi lɛ. Ni amɛha ehiɛ ni amɛbibii lɛ akɛ, Gbaa, namɔ ji mɔ ni gba oma lɛ? Ni amɛwie nibii krokomɛi pii amɛkɛbɔ musu amɛshi lɛ. Yesu yɛ akwashɔŋ lɛ hiɛ. Ni be ni je tsɛre lɛ, maŋ onukpai lɛ kɛ osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ anaa bakpe shi. Ni amɛkpala lɛ kɛtee amɛkwashɔŋ lɛ hiɛ, ni amɛkɛɛ, Kɛji bo ji Kristo lɛ, kɛɛmɔ wɔ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Kɛji mikɛɛ nyɛ lɛ, nyɛheŋ nyɛyeŋ. Ni kɛ sane ko mibi hu, nyɛhaŋ mi hetoo. Shi kɛjɛ be nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ, Gbɔmɔ Bi lɛ aaata Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ ninejurɔ nɔ. Kɛkɛ lɛ amɛ fɛɛ amɛkɛɛ, Belɛ bo ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛɛ, ejaakɛ mi ni. Kɛkɛ ni amɛkɛɛ, Mɛni wɔsaa wɔtaoɔ odase wɔfee dɔŋŋ? Ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnu yɛ enaa. Yitso 23. Akɛ Yesu tee Pilato hiɛ. Ni amɛsafo muu lɛ fɛɛ te shi, ni amɛkpala Yesu kɛtee Pilato ŋɔɔ. Ni amɛbɔi enaa folɔmɔ amɛkɛɛ, Wɔna nuu nɛɛ ni eewo wɔmaŋ lɛ yiŋ, ni eeguɔ nii atsumɔ kɛ Kaisare hamɔ, ni ekɛɔ akɛ lɛ ji Kristo, maŋtsɛ lɛ. Ni Pilato bi lɛ akɛ, Ani bo ji Yudafoi lɛ amaŋtsɛ lɛ? Ni eto he eha lɛ akɛ, Okɛɛ. Ni Pilato kɛɛ osɔfonukpai lɛ kɛ asafoi lɛ akɛ, Minaaa fɔbuu sane ko yɛ nuu nɛɛ he. Shi amɛka nɔ, ni amɛkɛɛ, Ewoɔ maŋ lɛ hirihiri kɛ enii ni etsɔɔ yɛ Yuda fɛɛ, ni ebɔi kɛjɛ Galilea kɛbashi biɛ nɛɛ. Yesu yɛ Herode hiɛ. Shi be ni Pilato nu Galilea gbɛi lɛ, ebi akɛ nuu lɛ Galileanyo ni lo. Ni be ni ena ele akɛ ejɛ Herode nɔyeli lɛ, eha akɛ lɛ tee Herode, mɔ hu ni eba Yerusalem yɛ nakai gbii lɛ amli lɛ ŋɔɔ. Shi be ni Herode na Yesu lɛ, ena miishɛɛ babaoo, ejaakɛ jeeŋmɔ beebe ejɛ etao lɛ ena. Ejaakɛ enu ehe saji pii, ni ehiɛ ka nɔ akɛ eeefee okadi ko ni ena. Ni ebibii lɛ saji pii, shi ehaaa lɛ ekome folo hetoo. Ni osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ badamɔ shi, ni amɛfolɔ enaa naakpa. Ni be ni Herode kɛ esraafoi lɛ ebɔ lɛ ahora ni amɛye ehe fɛo ni amɛwo lɛ atade kaŋkaŋ lɛ, aha akɛ lɛ tee Pilato ŋɔɔ ekoŋŋ. Shi nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ Pilato kɛ Herode bɔ naanyo. Shi kulɛ sa lɛ amɛkɛ amɛhe yeee. Abu Yesu gbele fɔ. Ni Pilato tsɛ osɔfonukpai lɛ kɛ onukpai lɛ kɛ maŋ lɛ kɛkpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛ nɛkɛ nuu nɛɛ baha mi akɛ eewo maŋ lɛ yiŋ. Ni naa, mitao esane lɛ mli yɛ nyɛhiɛ nɛɛ, minaaa fɔbuu sane ko yɛ ehe yɛ saji ni nyɛkɛbafolɔ enaa lɛ eko eko mli. Ni Herode hu enaaa eko, ejaakɛ ekpale lɛ kɛbaha wɔ. Ni naa, efeko nɔ ko ni sa gbele. No hewɔ lɛ, mibayi lɛ ni maŋmɛɛ ehe. Shi ehia akɛ gbijurɔ lɛ nɔ lɛ, aŋmɛɛ mɔ kome he aha amɛ. Shi amɛ fɛɛ amɛbolɔ, shi kome amɛkɛɛ, Okɛ mɛi nɛɛ aya, ni oŋmɛɛ Baraba he oha wɔ. Baraba nɛɛ ji nuu ko ni atua ko ni atse yɛ maŋ lɛŋ kɛ awui ko ni aye hewɔ lɛ, awo lɛ tsuŋ. Shi akɛni Pilato miitao akɛ eŋmɛɛ Yesu he hewɔ lɛ, ekɛ amɛ wie ekoŋŋ. Shi amɛbolɔ amɛkɛɛ, Sɛŋmɔ lɛ, sɛŋmɔ lɛ! Ni ekɛɛ amɛ nɔ ni ji shii etɛ akɛ, Shi mɔ nɛɛ lɛ, mɛɛ efɔŋ efee? Minako nɔ ko ni sa gbele yɛ ehe, no hewɔ lɛ, mibayi lɛ, ni maŋmɛɛ ehe. Shi amɛkã nɔ kɛ gbee ni wa, ni amɛmiitao akɛ asɛŋ lɛ. Ni amɛgbee kɛ osɔfonukpai lɛ anɔ lɛ ye nɔ. Kɛkɛ ni Pilato gbe sane lɛ naa akɛ afee bɔ ni amɛtaoɔ lɛ. Ni aŋmɛɛ mɔ ni atuatsemɔ kɛ awuiyeli hewɔ ni awo lɛ tsuŋ ni amɛtaoɔ lɛ lɛ he. Shi Yesu lɛ, ekɛ lɛ ha yɛ amɛtaomɔ lɛ naa. Yesu sɛŋmɔ kɛ egbele. Ni be ni amɛkpala lɛ kɛyaa lɛ, amɛmɔ Simon, Kirenenyo ko ni jɛ ko sɛɛ baa lɛ, ni amɛwo Yesu sɛŋmɔtso lɛ amɛtere lɛ, ni ekɛnyiɛ esɛɛ. Ni maŋ lɛ mli bii pii kɛ yei hu ni yeɔ ŋkɔmɔ ni amɛfoɔ yɛ ehewɔ lɛ nyiɛ esɛɛ. Shi Yesu tsɔ ehiɛ eha amɛ ni ekɛɛ, Yerusalem biyei, nyɛkafoa yɛ mihewɔ, shi moŋ nyɛfoa yɛ nyɛ diɛŋtsɛ kɛ nyɛbii ahewɔ. Ejaakɛ naa, gbii miiba, no mli ni amɛaakɛɛ, Ajɔɔ kenei kɛ musui ni fɔko dã kɛ fufɔi ni ayeko dã. No mli lɛ, amɛaabɔi gɔji lɛ akɛɛmɔ akɛ, Nyɛbagbea wɔnɔ, kɛ gɔŋkpɔi lɛ hu akɛ, Nyɛbahaa wɔnɔ. Ejaakɛ kɛ tso ŋmɔŋ afeɔ enɛ lɛ, tso gbiŋ lɛ te aaafee lɛ tɛŋŋ? Ni akpala mɛi krokomɛi enyɔ hu ni ji efɔŋfeelɔi afata ehe kɛtee ni ayagbe amɛ. Ni be ni amɛshɛ he ni atsɛɔ jɛi akɛ Yitso Ŋoŋo lɛ, amɛsɛŋ lɛ kɛ efɔŋfeelɔi lɛ yɛ jɛi, mɔ kome yɛ eninejurɔ gbɛ, ni mɔ kome hu yɛ abɛku gbɛ. Shi Yesu kɛɛ, Ataa, kɛfa amɛ, shi amɛleee nɔ ni amɛfeɔ lɛ. Ni amɛfɔ̃ oshiki amɛkɛje etadei lɛ, ni maŋbii lɛ damɔ shi amɛmiikwɛ. Ni maŋ onukpai lɛ hu ye lɛ ahi amɛkɛɛ, Ehereɔ mɛi krokomɛi ayiwala. Kɛ lɛ ji Kristo, mɔ ni Nyɔŋmɔ ehala lɛ, ehere lɛ diɛŋtsɛ eyiwala. Ni asraafoi lɛ hu ye ehe fɛo, ni amɛba eŋɔɔ ni amɛbaha lɛ ashiŋ, ni amɛkɛɛ, Kɛ bo ji Yudafoi lɛ amaŋtsɛ lɛ, heremɔ bo diɛŋtsɛ oyiwala. Shi aŋmaŋma lɛ ko hu yɛ eyiteŋ akɛ, Yudafoi lɛ amaŋtsɛ lɛ nɛ. Ni efɔŋfeelɔi ni asɛŋ lɛ ateŋ mɔ kome wie musubɔɔ wiemɔ eshi lɛ ekɛɛ, Jeee bo ji Kristo lɛ? Jiemɔ bo diɛŋtsɛ ohe kɛ wɔ hu. Shi mɔ kome lɛ here nɔ ni ekɛ̃ ehiɛ ekɛɛ, Ani bo hu ni oyɔɔ fɔbuu kome lɛ nɔŋŋ mli nɛɛ, osheee Nyɔŋmɔ gbeyei? Ni wɔnɔ lɛ sa wɔ, ejaakɛ wɔnifeemɔnii ahe nyɔmɔwoo wɔna nɛɛ. Shi mɔ nɛɛ lɛ efeko nɔ ko ni esaaa. Ni ekɛɛ Yesu akɛ, Nuŋtsɔ, kaimɔ mi be ni oooba yɛ omaŋtsɛyeli lɛ mli lɛ. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Miikɛɛ bo anɔkwale mli akɛ, ŋmɛnɛ okɛ mi aaahi Paradaiso. Agbɛnɛ, aaafee shwane ŋmlɛ 12 mli lɛ, duŋ wo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ kɛyashi gbɛkɛ ŋmɛji 3. Ni hulu wo duŋ, ni sɔlemɔtsu lɛ mli muhɔɔ lɛ mli gba kɛyi shi yɛ teŋ tuuntu. Ni Yesu bo kɛ gbee ni wa ekɛɛ, Ataa, odɛ̃ŋ mitoɔ mimumɔ miwoɔ nɛɛ. Ni be ni ekɛɛ nɛkɛ lɛ, ebu enaa. Shi be ni asraafo ohaiatsɛ lɛ na nɔ ni efee lɛ, ewo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam ni ekɛɛ, Eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ nɛkɛ nuu nɛɛ jalɔ ni. Be ni mɛi fɛɛ ni ebabua amɛhe naa ni amɛkwɛɔ nii nɛɛ na nibii ni ba lɛ, amɛshimɔ amɛtsitsi, ni amɛku amɛsɛɛ amɛtee shia. Shi mɛi ni le lɛ fɛɛ kɛ yei ni nyiɛ esɛɛ kɛjɛ Galilea lɛ hu damɔ sɛɛ flɛŋŋ amɛmiikwɛ nii nɛɛ. Yesu fuu. Ni naa, nuu ko yɛ ni atsɛɔ lɛ Yosef, ni ji akwashɔŋnyo. Eji gbɔmɔ kpakpa kɛ jalɔ. Ni ejɛ Arimatea, Yudafoi lɛ amaji lɛ eko nɔ. Lɛ lɛ ekpɛlɛɛɛ amɛyiŋtoo kɛ amɛnifeemɔ nii lɛ nɔ, ni eekwɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ gbɛ. Lɛ eyiŋ etee Pilato ŋɔɔ ni eyakpa lɛ fai ni eŋɔ Yesu gbonyo lɛ eha lɛ. Ni ejie lɛ kɛkpeleke shi, ni eŋɔ klala ebla ehe, ni eyato lɛ yɛ gbonyobu ni akpɛ yɛ tɛsaa mli, ni atoko mɔ ko yɛ mli dã lɛ mli. Ni nakai gbi lɛ, hesaamɔ kɛ too gbi ni, ni hejɔɔmɔ gbi lɛ miishɛ. Ni yei lɛ ni kɛ Yesu jɛ Galilea ba lɛ nyiɛ sɛɛ, amɛbakwɛ toohe lɛ kɛ bɔ ni ato egbonyo lɛ aha. Ni amɛku amɛsɛɛ, ni amɛyasaa tsofa kɛ ŋmai, ni hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛfee kpoo yɛ kita lɛ naa. Yitso 24. Yesu shitee. Shi otsi lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ leebi maŋkpa lɛ, amɛbabu lɛ he, ni amɛhiɛ tsofa kɛ ŋma ni amɛsaa amɛto lɛ lɛ kɛba. Amɛna akɛ akokloo tɛ lɛ kɛjɛ bu lɛ naa, ni be ni amɛbote mli lɛ, amɛnaaa Nuŋtsɔ Yesu gbonyo lɛ. Be ni amɛfee yaa yɛ enɛ hewɔ lɛ, naa, hii enyɔ badamɔ amɛmasɛi, ni amɛwo atadei kaŋkaŋi. Shi be ni amɛsheɔ gbeyei ni amɛma amɛhiɛ shi lɛ, hii lɛ kɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛtaoɔ hiɛkãalɔ lɛ yɛ gbohii ateŋ? Ebɛ biɛ, ete shi. Nyɛkaia bɔ ni ekɛɛ nyɛ be ni eyɔɔ Galilea lolo lɛ akɛ, ja aŋɔ Gbɔmɔ Bi lɛ awo eshafeelɔi adɛŋ, ni asɛŋ lɛ, ni gbi ni ji etɛ lɛ ete shi ekoŋŋ. Ni amɛkai ewiemɔi lɛ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛjɛ bu lɛ naa, ni amɛyagba mɛi 11 lɛ kɛ mɛi ni eshwɛ lɛ nii nɛɛ fɛɛ. Maria Magdalena kɛ Yohana kɛ Yakobo nyɛ Maria kɛ yei ni eshwɛ ni fata amɛhe lɛ ji mɛi ni bagba bɔfoi lɛ nii nɛɛ. Ni nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fee tamɔ kwashiai asane yɛ amɛhiɛ, ni amɛheee amɛyeee. Shi Petro te shi, ni esha foi kɛtee bu lɛ he, ni be ni ekoto shi ekwɛ mli lɛ, enaaa nɔ ko nɔ ko akɛ ja klala lɛ kɛkɛ. Ni eje jɛi etee ewe, ni enaa kpɛ ehe yɛ nɔ ni eba lɛ hewɔ. Shishramɔ kɛ Emau yaa. Ni nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, amɛteŋ mɛi enyɔ yiŋ kɛmiiya akrowa ko ni kɛ Yerusalem jɛkɛmɔ aaafee shitoi 7 ni atsɛɔ lɛ Emau lɛ. Ni amɛmiigbagbaa nibii ni eba nɛɛ fɛɛ he sane yɛ amɛteŋ. Ni be ni amɛgbagbaa saji lɛ ni amɛtaoɔ mli lɛ, Yesu diɛŋtsɛ babɛŋkɛ amɛ, ni ekɛ amɛ nyiɛ, shi aŋamɔ amɛhiŋmɛii ni amɛkayoo lɛ. Ni ebi amɛ akɛ, Mɛɛ saji nyɛgbaa yɛ gbɛ lɛ nɔ lɛ? Ni amɛwa amɛdamɔ shi kɛ amɛhiɛ mɔbɔmɔbɔ. Ni amɛteŋ mɔ kome ni atsɛɔ lɛ Kleopa lɛ to he ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ani okome pɛ ji gbɔ yɛ Yerusalem ni leee saji ni eba yɛ jɛi yɛ bei nɛɛ amli lɛ? Ni ebi amɛ akɛ, Mɛɛ saji ni? Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Yesu, Nazarenyo lɛ, ni ji gbalɔ ni yɔɔ hewalɛ yɛ nitsumɔ kɛ wiemɔ mli yɛ Nyɔŋmɔ kɛ maŋ lɛ fɛɛ hiɛ lɛ he saji lɛ. Kɛ bɔ ni wɔsɔfonukpai lɛ kɛ wɔmaŋ onukpai lɛ kɛ lɛ ha ni abu lɛ gbele fɔ ni amɛsɛŋ lɛ lɛ. Shi wɔ lɛ, wɔhiɛ ka nɔ akɛ kulɛ lɛ ji mɔ ni baakpɔ̃ Israel lɛ. Ni enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, ŋmɛnɛ gbii etɛ ni afee nii nɛɛ. Shi asaŋ wɔteŋ yei komɛi hu ha wɔnaa kpɛ wɔhe, ejaakɛ amɛtee bu lɛ he mra mli, ni be ni amɛnaaa egbonyo lɛ, amɛba ni amɛbakɛɛ akɛ bɔfoi komɛi hu jie amɛhe kpo amɛtsɔɔ amɛ, ni amɛkɛɛ akɛ ehiɛ ka. Ni mɛi ni kɛ wɔ yɔɔ lɛ ateŋ mɛi komɛi tee bu lɛ he, ni amɛyana tamɔ bɔ ni yei lɛ kɛɛ amɛ lɛ nɔŋŋ, shi lɛ ni amɛnaaa. Kɛkɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Oo, kwashiai ni nyɛyɔɔ shɔŋŋ yɛ nyɛtsui mli kɛ nii fɛɛ ni gbalɔi lɛ gba lɛ hemɔkɛyeli! Ani jeee esa esa akɛ Kristo lɛ ana nɛkɛ amanehului nɛɛ ni ebote enunyam lɛ mli? Ni ebɔi kɛjɛ Mose kɛ gbalɔi lɛ fɛɛ nɔ, ni etsɔɔ amɛ nibii ni yɔɔ ŋmalɛ lɛ fɛɛ mli yɛ he lɛ ashishi. Ni amɛbɛŋkɛ akrowa ni amɛyaa mli lɛ, ni efee tamɔ nɔ ni eeya ehiɛ gbɛ. Ni amɛnyiɛ enɔ amɛkɛɛ, Okɛ wɔ ahi shi, ejaakɛ je miina ni eshɛ hiɛ bule eta. Ni etee mli ni ekɛ amɛ yahi shi. Ni eba mli akɛ, be ni ekɛ amɛ tara niyenii ahe lɛ, ekɔ aboloo lɛ ni ejɔɔ nɔ, ni ekumɔ mli ni ekɛha amɛ. Kɛkɛ ni amɛhiŋmɛi gbele ni amɛyoo lɛ, ni elaaje yɛ amɛhiɛ. Ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Ani nɔ ko etaaa wɔmli beni ekɛ wɔ wieɔ yɛ gbɛ lɛ nɔ ni etsɔɔ wɔ Ŋmalɛi lɛ amli lɛ? Ni amɛte shi yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba Yerusalem, ni amɛbana mɛi 11 lɛ kɛ mɛi ni kɛ amɛ yɔɔ lɛ, ni amɛbua amɛhe naa. Amɛmiikɛɛ akɛ, Eyɛ mli akɛ Nuŋtsɔ lɛ ete shi, ni ejie ehe kpo etsɔɔ Simon. Ni amɛ hu amɛgba nɔ ni ba yɛ gbɛ lɛ nɔ lɛ, kɛ bɔ ni fee ni amɛyoo lɛ yɛ aboloo kuumɔ lɛ mli lɛ. Yesu jie ehe kpo etsɔɔ kaselɔi lɛ. Ni beni amɛwieɔ nii nɛɛ ahe lɛ, Yesu diɛŋtsɛ badamɔ amɛteŋ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Hejɔlɛ aha nyɛ. Ni amɛhɛle shi ni amɛshe gbeyei, amɛsusu akɛ mumɔ ko amɛnaa lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛjijaa, ni mɛɛ hewɔ hu ni ŋwanejee teɔ shi yɛ nyɛtsuii amli? Nyɛkwɛa miniji kɛ minaji, ni nyɛaana akɛ mi diɛŋtsɛ ni. Nyɛtaa mihe nyɛkwɛa, shi mumɔ bɛ heloo kɛ wui, tamɔ bɔ ni nyɛnaa akɛ miyɔɔ nɛɛ. Ni beni ewie nɛkɛ lɛ, ekɛ eniji kɛ enaji tsɔɔ amɛ. Shi beni amɛheee amɛyeee lolo yɛ miishɛɛ hewɔ, ni amɛhiɛ efee amɛ yaa lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyɛ nɔ ko ni ayeɔ yɛ biɛ lo? Ni amɛha lɛ loo kuklui ni ashi, ni ehe, ni eye yɛ amɛhiɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Enɛɛmɛi ji wiemɔi ni mikɛ nyɛ wie be mli ni mikɛ nyɛ yɔɔ lolo lɛ, akɛ, ja nibii nɛɛ fɛɛ ni aŋma yɛ Mose mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ lalai lɛ amli yɛ mihe lɛ naba mli. Kɛkɛ lɛ egbele amɛjwɛŋmɔ naa, koni amɛna Ŋmalɛi lɛ anaa. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nɛkɛ aŋma, nɛkɛ esa akɛ Kristo lɛ ana amanehunu, ni ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ yɛ gbi ni ji etɛ lɛ nɔ. Ni ashiɛ tsuitsakemɔ kɛ eshai faa yɛ egbɛi lɛ mli atsɔɔ maji fɛɛ, ni abɔi kɛjɛ Yerusalem. Ni nyɛ ji nɛkɛ nii nɛɛ ahe odasefoi. Ni naa, miiha mitsɛ shiwoo lɛ aba nyɛnɔ. Shi nyɛ lɛ, nyɛhia shi yɛ Yerusalem maŋ lɛŋ kɛyashi beyinɔ ni aaajɛ ŋwɛi awo nyɛ hewalɛ. Yesu ŋwɛi yaa. Ni eŋɔ amɛ kɛje kpo kɛtee Betania masɛi, ni ehole eniji anɔ ni ejɔɔ amɛ. Ni eba mli akɛ, beni ejɔɔ amɛ lɛ, ekɛ amɛ gbala mli, ni awo lɛ kɛtee ŋwɛi. Ni amɛja lɛ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛjɛ Yerusalem kɛ miishɛɛ pii. Ni amɛyɛ sɔlemɔwe lɛ daa nɛɛ, ni amɛhiɛ Nyɔŋmɔ yijiemɔ kɛ lɛ jɔɔmɔ. Luka Sanekpakpa lɛ, enaagbee nɛ.